Komið sælblessuð, velkomin að Rauða borðinu. Það nú óvinnu vel mannað hér í kynningunni. Við nú hvorki fleirinni færri en 4. Ég heiti Björn Þorláksson og með mér Laufey Lyngdal, tæknistjóri og dagskrárgerðarmaður. Vertu velkomin. Takk fyrir. Ásdís Olsen, vertu velkomin. Takk. Þú hefur nú verið hér núna nokkra vikna skeið. Og gaman að hafa þig hér í kynningunni, það gerist ekki hverjum degi. Og svo náttúrulega Gunnar Smári, hann óþarf að kynna þig. Hvernig stemningin hjá ykkur? Eru þið peppuð fyrir kosningunum á laugardaginn? Finnst ykkur að það sé svona margt að gerast? Ég get ekki sagt því að ég sé neitt sérstaklega peppuð. Nei. Bara lífið gengur sem vana gangi á þér. Það verið að hringja, stjórnmálaflokkarnir eru að hringja og mér finnst það svolítið gaman. Þá fyrir ég að spyrja út í eitthvað sem er hjartans mál fyrir mig. Já, það var einhver að væli yfir því að sami flokkurinn hefði 7 sinnum hringt í hann. Já. Og nú fannst það ekki gott skipulag, af því að það var einhverju 7 ólíkir sko sem hringdu. Já, við erum með sama listan. Þetta er eitthvað utanumhaldið. Það er til svona kerfi þar sem að allir hafa aðgangað því sama, hann er sett að merkja við að hvernig er búin að hringi. Við mælum eiginlega með því að flokkarnir fái þessu svoleiðis. Og sé einhver samhæfð utanumhald. Ég heyri ekki mikla stemmingu. Nei. Ég labba svolítið bæinn og svona og oft kemur fólk að ræða við mig heitu þetta. Já. Mér finnst kosningarnar ekki vera. Nei. Mér finnst það ekki. Nei. En ég er ekkert svona sennilega spenntur, mér finnst það svona, ég er svona ég held að þetta geti bara verið skemmtilegt. Já. Ég held að það sé framundar skemmtilega sveiflur í þessu. Já. Og ég geti komið eitthvað óvænt út, ég er bara einhvern veginn þannig þar. Ég er nefnilega sammálaður sko, ég held að sé afþreyingar element í óvissunni sem maður upplifir að sé kannski núna. Maður veit ekkert í hvað átt þetta fer. Og þið fjallið hérna eftir kappræðurnar í Tjarnarbíói. Já. Ég var að fara heima og eins og maður er svona, þegar maður er heima þá fer maður aðeins í þvottahúsið og var ekki með fulla athygli og það er nú orðið svona í nútímanu líka, þá getur maður verið á netin á sama tíma, það er orðið svona sérstök athygli sem að ég meina er alltaf öðruvíseldur var fyrir 10 ára. Já. Við viljum að fara? Já, því að þeir eru talað það og mér fannst gaman að horfa á það. Mér finnst það ágætlega gerðar hjá Aðalsteini. Við vorum með sammálum það. Já, þú ræður ekki mikið við hvert umræðan fer og hann var svona temmilega kærlaus eitthvað því. Og þetta var ekki þvingað, þetta var ekki leiðilegt. Og þá sá maður svolítið svona, þessu stundu tala svona holdningin, hverjir svona upplifa eru öruggir. Og það er ekki margir að nynni. Það er Hildur örugg og Sanna er örugg. Og mér finnst komir óvart hvað Ari var öruggur en aðrir voru bara ekki öruggir aðrir upplifa sig einhvern veginn í vörn og mér finnst það merkilegt og að vera sko í návígi við fólkið en vera ekki að horfa á það í sjónvarpi það er líka annað og við allt öðruvísi, það er eins og að horfa á fótbolta og við ætlum að ræða aðeins sko það sem gerist líka á bakvið tjöldin fyrir útsendingu og svona þannig að vonandi verður eitthvað í því fyrir hlustendur og áhorfendur það sem ég hugsaði, af því að núna meðan að þetta er sendt út sem við erum að tala núna að þá eru kappræður á Sýn og svo verða á föstudaginn á RÚV og Mokkanum og ég hugsaði sko, ég ætla ekki að horfa á það allt saman sko. Er það ekki? Nei, og ég sagði, er þetta ekki bara sniðugt fyrir heimildin að vera fyrstur og svona? Jú, það getur verið. Það er mjög góður leikur og mjög vel gert, sko, ég er alveg sammála. Svo sagði ég líka að 4 í röð, hver nefni þessu? Áfyrir tekur ekki eitt sér til og hefur þetta bara 10 dúr. En ertu vissum að þú kveikinu ekki allavega á hljóðinu og skekinu að þú myndir annars missa af einhverju? Ég er ekki eins og Sigur og bróðum minn, sko, ég horfði ekki Alþingisrásina eða eldurstaginn. Er hann eldur við Alþingisrásina? Hann kveikir Alþingisrásina, sko. Alþingisrásina, bara útsendingin frá einhverju tugkallar upp í pontu að kvarta yfir því að þjóðaratkvæði Evrópusambandið sé árás á fullveldi eða eitthvað. Þetta er ekki hugað. Mér heyrist þetta ekki eiga við þig og þitt heimili. Já, ég verð að viðurkenna það. Ég kannski svona meðvitað og markvisst forðast fréttir undanfarin ár. Er það? Já, ég er að leita svona hugarró og sátt
og gleði. Þú finnur ekki að ég fikk þekki með. Nei, einmitt. Jú, það er sá sem allavega. veit hvers vegna þolið hvað sem er hvernig. Þess að þetta vera inn í hlutunum til að þola álæg. Þú verður bara eins og tauga eins og rotta sem það bara rafströmm. Það mætast tveir mjög ólíkir skólar. Það er þá ekki fyrir en ég kem hingað. Sannleikurinn gerir þau frjáls. Það er spurning sko. Og það að þurfi ekki að hafa skoðanir er líka ákveðin léttir. Þú hefur farið leið sem mjög margir hafa farið undanfarið. Já, ég held það og ég nú kannski verið að boða þessa leið. Ég núvitundakennari þannig að mér finnst það allavega áhugaverð tilraun að en ég viðkenni alveg að það kemur á og til svona, mér finnst ég ekki alveg vera tilheyra eða ekki vera alveg með í samfélaginu. Maður með mönnum. Jú, ég hef aldrei áhyggjur af því að vita ekki eitthvað. Mér finnst það ekki skipta máli og ég bara spyr ég veit ekki eitthvað. En hitt sko að finnast ég kannski ekki alveg vera þáttakandi í samfélaginu. En það hafi ekki skoðanir. Ég hef til þess enga skoðanir. Nema ég sé bara sérstaklega spurður. Það er hvað gefur til mér og segir hvernig fannst þér myndin? Og þá segi ég það náttúrulega kurteislega. Jú, fyrst út spurður. Já, en gerir þú það ekki? Jú, ég ger alveg haft skoðanir sko og það er kannski ástæðan fyrir að ég er að prófa þetta. Að ég með, dóttir mér sagði einhvern tíma, mamma, hvernig nennir að hafa allar þessar skoðanir? Og þá fór ég að velta þessu fyrir mér. Ég hef enga skoðanir nema bara ég sé sérstaklega spurður. Og ég fagnaði í hver skipt sem ég hef ekki skoðun og hef ekki áhuga á einhverju. En það sem mér finnst svolítið gott við þig sem Við erum að fá hana í vikuskattur. Ég ætla að dreymt eitt svona sem segir, nei, það ég hef ekki En mér finnst svo gott að hafa þig hérna við Rauðaborð því að þú kemur aðeins úr annari átt og einhver fjölbreytni. Okay. Og ég heyri... Ég fram að ég kem ekki úr sömu áttabjörn. Nei, ég held að við komum bara öll úr sikur ættinni. Já, við komum nú reyndar úr sömu átt, báðir búnir að vera í blaðamennskunni síðan við vorum 10 ára sko. En mér skilst að þú efni kvöldsins, ef við víkjum þá sjónum að því í kvöld, að þú hafir tæknimaðurinn Pétur Fjellsteð, hann hvort sem að það vegna þess að þú kemur úr annari áttin en Gunnar Smári og ég eða Laufey, þá eitthvað leitið til þess að þú varst að taka, segir hann mér, eitthvað rosalegt viðtal. Já, það var áhrifaríkt og kom svona óvart og mér finnst það nú alltaf skemmtilegt að það kemur eitthvað fram sem að ég vissi ekki að væri eiginlega í umræðinni sko. Hvert er efni? En við vorum hann kvikmyndagerðarmaður og er að gera sjónvarpsþáttaseríu Geirfinnsmálið og er búinn að vera að grufla í þessu í áraraðir. Hver er þessi hann? Jón Ármann Stefánsson heitir hann. Já. Og svo kemur í ljós að hann er vinur Sævars þegar þeir eru saman í kaþólska skólanum. Síselski. Já, Sævar Síselski og hann er að segja frá misnotkun sem Sævar verður fyrir og ofbeldinu og hann kemst aftur og aftur við að segja þetta og þá hefur þetta og hann er þetta er svona verkefni sem að honum finnst hann þurfa að klára til þess að hreinsa nafn Sævars og þannig að þetta er svona hann er rekinn áfram af bæði virðist hann og segir að hann hafi sjálfur dæmt Sævar og hætt að tala við hann út af öllum þeim hann sagði, ég meina ég er ekki fara tala við eitthvað raðmorðingja, hann var náttúrulega bara dæmdur sem slíkur. Já, rosalega stimplun. Já, og svo þetta er nú kannski svona það sem var áhugavert og snerti okkur sem vorum að hlusta og eitthvað sem ég hafði ekki hugsað út í að Sævar var náttúrulega alltaf að reyna að fóta sig í heiminum en hann var allstaðar útskúfaður. Hann er í rauninni útlægi og hann er aftur og aftur er hann að taka sér einhver verkefni, hann var að leggja parkett og honum er bara hent út af því einhver átt að segja á því, heyrðu þú ert morðingi, farðu út, ég vil ekki hafa þig inn á mínu heimili, þannig að þetta er svo ljót saga. Já, þegar djöflegin útskúfar fólki þá er ekkert grín að búa í hana sko. Já.
En já, þetta er sláandi, það verður fróðlegt að fylgjast með þessu viðtali. Ég get deilt því með þér að ég komst bara sjálfur við í öðru viðtali sem verður sýnt í kvöld. Ég var að ræða við Margréti Valdimarsdóttur, afbrotafræðing sem oft hér við Rauðaborðið að greina til dæmis Trump og mikið talað við Gunnar Smára alþjóðamál og fleira. Og hún að lýsa reynslu hennar á því að eiga 16 ára einhverfan dreng og hún eiginlega að tala hvað Ísland hefur ekki verið búið góðum björgum til þess að gera vel við hann og hvernig hún talar samband þeirra tveggja og sem sagt brotalamir í kerfinu. Það bara kom mjög við strengi hjarta míns og þannig að við erum þá með að minnstakosti 2 svona vasaklúta viðtöl í kvöld. Má ég kannski bæta við hlakka til að sjá þetta viðtal líka en út af því að það er svolítið sérstakt sem að Jón Ármann gerir og ég kannski veit ekki þið sem eru svona meiri fréttakallar átti ykkur á því en hann segir mjög skýrt ég skora á Valtý sem að rannsakaði málið sem að hann lítur á þá sem vondakallin og vondikallin í seríunni náttúrulega að fara bara í málum með þeirra mál út af því mér langar svo að mæta honum og fá að leggja fram hann bara segir það alveg tvisar skýrt ég bara óska eindreið eftir því að þetta að Valtýr stígi fram og þá neyti þessum ásökunum þetta hugrakkur maður sem veit hvert hann að fara þetta alveg heitt mál í hans hjarta sé magnað. Fyrir Gunnar Smári, hvað þú búin að vera að gera í dag? Já, ég ætla að fá 3 gesti. Ég ætla að ræða við Kristínu Hebu Gísladóttur sem forstöðumaður Vörðu, rannsóknarseturs ASÍ og BCRB rannsókn sem þau voru að gera á kjörum launafólks. Og það kemur fram að ótrúlega stórir hópar búa við vondkjör. Og það ræður ýmsu sem að dregur niður kjör fólks, ekki bara launin, heldur einstæði foreldrar hafa það mjög slæmt. Og það er bara eitthvað að bresta í samfélaginu og kannski, ég held að við höfum staðið okkur betur. Ég veit ekki, þú varst nú formaður félags einstæðra foreldra. Ég veit kannski, allavega var það meiri, ég held að það hafi verið óhugsandi að það hafa verið borgarstjórnarkosningar. Kannski segjum 98 án þess að það hefur rætt stöðu einstæðra foreldra. Það er engin minnst á stöðu einstæðra foreldra. Samt kemur fram í Vörðu að þetta er það sem að dregur mest niður lífskjör fólks. Það er að vera einstæða foreldri. Því að þú getur minna unnið og það er bara meiri háttar mál að halda heimili á einum launum. Og þetta er náttúrulega börnin okkar. Við erum að ala börnin okkar upp við vondraðstöður. Ég held að því ég sagði 98, þá held ég að það hefði verið hægt að kasta svona inn í umræðu stjórnmálamanna að við sem samfélag bærum ábyrgð á því að koma styðja einstæða foreldra vegna þess að við eigum börnin líka, börnin eru framtíðin okkar líka. En þetta er bara dáið út. Já, og annar hópur eru innflytjendur. Og innflytjendur sem eiga börn í sérstaklega vondri stöðu og þá vantar hið óformlega tengslanett sem að kannski sumir einstæðu foreldrarnir hafa. Sumir búa við það að hitt foreldrið sinni barninu. Það er ekki allir sem eru þannig. Þannig að það er svolítið misjafnt kannski meðal innfæddu einstæður foreldra. En þegar þú komin yfir í innflytjendunum þá er engin afi og amma eða svona, ég vil þetta ekki. Þannig þá er þetta ennþá verða. Þannig að maður langar að ræða þetta meðal annars. Kemur á góðan tíma. Já, og svo er ég að það er verið að mögulega sækja að Keir Starmer í Bretlandi. Ég ætla að fá hann Guðmund Auðunsson sem er nú eiginlega fréttaritari okkar í London. Hann er í bænum, hann kemur inn í stúdíuð og hann ætlar að segja mér frá manninum sem ætlar að skora á hann. Þetta er heilbrigðisráðherrann. Nú man ég ekki hvað hann heitir Hann lítur svolítið út eins og þingflokksformaður Samfylkingarinnar. En ég get ekki muna hvað hann heitir. Hann heitir V. Stríting. Þá ætla ég að fá Guðmund til þess að útskýra fyrir mér. Ég reikna með að þessu fleiri sem veit ekki hver þetta er.
og svona hvaða líkur hann hefur á því. Og svo ætla ég að slá á þráðinn til Akureyrar, þar Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor sem nú fastagestur hér. Og við ætlum að fara yfir heimsmálin. Trump á leiðinni til Peking að hitta Xi í Kína. Og kannski ræðum við svolítið út frá því að margir vil halda því fram að Trump hafi eyðilagt stöðu Bandaríkjanna í svona heimspólitíkinni, það sem hann hefur verið að gera í Miðausturlöndum eiginlega snúið Miðausturlöndum gegn Bandaríkjunum, það getur ekki stólað á það, hann að fara út úr Evrópu og Evrópuþjóðnir átt að segja því það getur ekki stólað á það, þá hugsa náttúrulega Kórea og Japan býtur að stóla á þetta ríki og það bara breytist allt við þetta og ég ætla svona aðeins að ræða við Hilmar Þór þetta. Hilmar Þór segir að Ísraelar hafi att Bandaríkjamönnum út í Íransstríðið. Trump hafi verið að elta Ísraela og nú eru Ísraelar enn og aftur í fyrirsögnunum og ég sá nafnið þitt og andlitið á þér að það er Eurovision og sum okkar eru, ég sá þetta í fréttum, sum okkar hafa strengt þess heitað að hvað sem gerist á laugardagskvöldið þá ætlum við ekki að horfa á Eurovision. Eurovision er ekki á dagskrá RÚV, heldur RÚV 2. Er það RÚV 2? Ég tekkaði af því ég fekk allt í skoðun, ég var eitthvað þess er Eurovision, spurði ykkur og ég sá að það var Eurovision og ég sá að hvað er okkur að vera að syngja Eurovision, voru ekki að ganga út úr Eurovision af því að það veri engin gleði í kringum þetta og veri fáránlegt að vera að taka þátt í þessu að það veri engin gleði á menn Íslandsmenn er að inni svo sýnir ekki svo þetta. Ef þú værir útvarpsstjóri RÚV þá hefðir þú sleppt þessar útsendingar. Já, við bara verið guðslifandi fegin. Eru þið sömu skoðunar? Horfðu þú á Eurovision? Ég hef nú hort að tengdasonur minn keppti nú hann á sín tíma en Matthías Tryggvi í Höturum. Tengdasonur þeim? Já. Þannig að það var nú pólitísk þáttaka. Heldur betur. Mamma hans var æskuvinkona mín, þannig að við tengjumst og bett, Hann leyfði nú Ísraelum að finna fyrir því. Já. Þannig að það er alls konar ástæður fyrir því að horfa á Eurovision. Eða ekki. Ég held áfram að sniðganga þetta. Já, ég held að ég sé ekki delta þetta. En ég er sammála, ég held að væri búið að taka ákvörðun að sýna þetta ekki. Ég held það. Var það bara eitthvað djók eða hvað? Já, sko, ég held bara einhvern veginn að það væri innifalið í pakkanum. En það er okkur verið að sýna þetta ef við erum ekki þáttakendur. En svo verið bara þetta er svo að sýna bara landsleik, Azerbaijan og Túnis, eitthvað. Hver hefur áhuga þessu? Nei. En það er allavega mikil guðsblessun að losna við þetta garg og gól þetta árið því að stundum eða maður með börn á heimilunum sem vilja horfa á Ísland, framlag Íslands og verður maður að hafa allan pakkan í eyrunum og þetta er náttúrulega þannig. Þú var svo tónelsk börn, ekki hafa þau vilja horfa á þetta? Já, þegar þau voru yngri þá vildu þau horfa á þetta. Sóli vill ekki horfa á þetta. Þetta er nefnilega ekki fyrir tónelska. Þetta er svo léleg músík. Nei, sko, hún er svo lágkúruleg, hún er svo leiðileg og lágkúruleg þessi músík. Hún var frábær. Förum 3-4 áratugir aftur í tíman og þetta var bara samsafna flottum balluðum og tónsmiðum og bara yndislegum lögum. Þetta var eitthvað einu sinni, en það er löngu búið. Ég man ekki eftir því, en öll. Ég held ég að bara einu sinni horta á þetta með Sóli og það var svona, hún er fölsk. Slíkar athugasemdir. Við höfum allavega Boga og Óla Þotn og eitthvað fólk í sjónvarpinu á laugardagskvöldið sem að veitir Eurovision. Það hefur verið Eurovision og svo kosningavang á eftir. Því að Eurovision er að klára þannig að koma 10-litið. Ég var að reyna að rifja upp eitthvað. Það hefur verið, sko. En þannig að það er svona, ég veit ekki, þeir halda ekki ákvarðan að íta þessu yfir á RÚV 2. Einmitt. Herðu, en það er ekki allt upptalið í þætti kvöldsins. Ég fæ Runólf Ólafsson hjá FIB og hann ræðir málið sem gleymdist að ræða í aðdraganda borgarstjórnarkosningana eða sveitarstjórnarkosningana. Það er það að hans mati að ef sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu myndu sameinast, öll sveitarfélögin yrðu eitt sveitarfélag, þá yrði svo miklu hægara vik að koma á umhverfisvænum, samgöngum, ná sáttum borgarlínu, skipuleggja allt svæðið sem eina heild, miklu auðveldara að tala saman við ríkið. Og þegar hann nefnir þetta, og hann er að ræða þetta við mig í kvöld, þá rifjast það upp fyrir mér. Ætli það hafi ekki verið fyrir 8 árum
þá var einhver umræða þetta. Þetta er ekki hægt í allra kostninga vegna þess að garðbæingurinn getur ekki talað þetta, Seltirningurinn getur ekki talað þetta. Þú getur ekki verið í frambúð á Seltirnis og sagt að ég vil helst að við erum saminuð öllum og höfum bara 3% atkvæðavægi inni, það bara er ekki hægt. Þannig að þú verður að taka þessu umræðu eitthvað annar staðar. Eigum þú ekki bara að byrja að ræða þetta leiður búið að tellja upp úr kjörkossunum því að þetta einhvern veginn segir sér sjálf. Það vil svo til að ég fekk þessa skoðun bara í morgun. Að ég var að skoða Mokkan og þar á blaðsíðu 11 er myndað í hvernig Sjálfstæðisflokkurinn vill byggja á Geldinganesi og með sundunum, borgin við sundin og myndin endar í Skerjafirði. Og ég tók þessa mynd og setti hann inn á Facebook og sagði að ef við viljum borgina við sundin þá hefur við náttúrulega byggja þessu flugvöllurinn vera með brú eða göng yfir í Kársnes í Kópavogi og þaðan yfir í Álftanes. Þar er miklu betra byggingarland og þar er veðurselt. Því að við vitum það sem hefur búið kannski ef við hefum göttum að labba Skúlagötuna eða komið í nýja hverfið í Mosó sem er lengra heldur en afleggjarinn til Þingvalla inn í Dal eða Mosósdalinn sem er niður með ef að þið hafi hvað hét aftur það sem öskuhörnir eru Guðunes. Já, Guðunes. Þar niðri er nú mann ég ekki hvað það heitir það hefur verið svona ýmis konar stofnanir sem Ekkert var ég að skoða það vildi fara að selja það, þá var ég formaður S.A.A. Og fór þarna niður eftir. Það ekki nýsköpunarstöð þarna? Og ég get svarið að ég var með í svona sígarettuvasanum á svona jökkum, þá var ég með farsímann minn, svona Nokia farsímann. Hann fauk úr vasanum, það var svona mikið rokk. Það var þessi strengur sem minn ekki eftir í æsku þegar maður lappa Laugaveginn og svo lappa maður á það sem frakkastígur og vitastígur kemur, þá bara Þannig að ég myndi frekar heldur í Geldinganesi en það myndi ég vilja byggja í Viðey og Engey og svona það sem hefur verið byggð og það er bara hluti af sögu Reykjavíkur, heiðurum sögu Reykjavíkur með því að hafa byggði á þessu stöðum. Að þá myndi ég byrja á Vatnsmýrinni, ég búið í Skerjafirðinum, það er mikil veðursætt í Skerjafirðinum og fara svo yfir í Kársnesið og Álftanesið, þar held ég reyndar síðan svolítið strekkingustundum. Þú ert að segja að þú viljir Reykjavíkurflugvél burt. Ef þetta er hugmyndir að búa til svona borgina við sundin, þá er hann náttúrulega algjör út í hött. Hann ætti að fara fyrst. Já, en hann er búið lítið notað núna, það er flogið á Ísafjörð, Akureyri. Menn eru bara meira og minna hættir að fljúga þeir sem sjálfur borga ferðirnar og þetta er líka bara svo dýrt að það er bara þið opinbera sem að... Svo eru glataðar samgöngur hann í kring líka, þannig að það er eiginlega ekki hægt að nota almenningssamgöngur þegar maður kemur frá. En þeir munu senda mér hattuspósta fyrir norðan þegar þeir heyra mig segja þetta nú. Þá væri Suðurgatan myndi halda áfram út í Kópavog. Annarkvæmt í göngum eða brú og það er út í Álftanes og þá ertu komið með svona aðran legg út úr miðbænum og vesturhluta borgarinnar heldur en Miklubrautina. En það er mikil reynsla við borðið, þú varst einu sinni formaður S.A.A. og þú, hann er að segja að þú var einu sinni verið formaður félags einstæðra foreldra. Mikið rétt. Og Hér er engin fættur í gær, sko. Nei. Af því að mýið í saltan sjó. Af því að ég sá þig í Tjarnarbíó í gærkvöld og af því að við ætlum að ræða það í einu slottinu í kvöld. Fannst þér umræðan í gær svona taka mið af hópum í vanda eins og Gunnar Smári var að ræða á hann? Ekkert sérstaklega, sko. Það er náttúrulega þarna fólk með reynslu þekkingu, en það kannski kom ekkert rosalega skýrt fram hann í gær, sko. Nei. En náttúrulega Sanna er barn einstæðra móður og náttúrulega Guðmundur Ingi hefur setið í fangelsi. Silja Sóley hefur unnið á leikskóla, þannig að það var nú svona einhver fjölbreytileiki. Það ekki allir inn á leikskóla, ég hef unnið á leikskóla. Ég ekki. Hefur þú unnið á leikskóla? Hvenær? Ég ætli ekki verið svona rúmlega 20. Já, hvernig líka er það? Svona ágætlega, ég er ekki samt svona svona rúmlega, ég er rúmlega 20, ég er ekki besti leikskólastarfsmaður sem til er. Ég man að það var stundum svona maður þarf að hafa svona ríka þolinmæði að vera innan börn. En börn er náttúrulega skemmtilegustu vinnufélag sem þú getur fengið. Þeir með allri virðingu fyrir ykkur. Það verða bara þannig. Þannig að ég var bara fín og naut mín ágætlega. En ég bara segi það svona að
það var ekkert vitlaust hjá mér að fara frekar í blaðamennsku heldur en í kennslu. Þú unnið á leikskóla, Ásdís? Reyndar ekki, en ég er nú grunnskólakennari, sko. Þú ert Við unnum með börnum og já, byrjaði starfsvelin í skóla, Vesturbæjarskóla. Ég er að komast að ýmsu nýju hérna Já, bara við erum samstarfsfélaga mína. Við greinilega þekkjumst bara ekki neitt. Við erum að hittast oftar og tala meira saman. En hérna við höfum ekki alveg, kannski, við erum ekki alveg búin að ákvæða hvernig við röðum þættinum upp. Nei, það kemur í ljós. Það mun skýrast. Það er fljótur að því að það eru bara auglýsingar og svo byrja þáttur. Skýrast mjög bráðlega. Erum við ekki bara að tala um að þetta viðtal Ásdísar, hérna, vin Sævars? Mér heyrist það vera góður hérna, góð byrjun. Geirfinns málið og sá vinkill. Við hefjum leik á því. Já. Hvað segir þú um það, Gunnar Smári? Bara eins og þið viljið. Já. As you like it, eins og Shakespeare sagði. Einmitt. Og þið munið eftir því, hérna, kæru hlustendur og áhorfendur, að það er uppstilningardagur á morgun, þannig að það verður ekki rautt borð þá, en við verðum náttúrulega með öflugar endursýningar og tökum upp efni fyrir daginn og undan. Vikuskammtur á föstudaginn í beinni útsendingu að ég hyggi umsjón Gunnar Smára. Og það verður að við verðum með svona eiginlega kappræður hérna með fólkinu sem er í öðru seti. Ætlar að hafa kappræður í vikuskammtinu? Já. Það er frábært. Og ég ætla að vera með fólki sem er í öðru seti. Já. Reyndar kemur ekki sá sem er í öðru seti fyrir Sjálfstæðisflokkinn, heldur kemur Brynjar Níelsson sem er í þriðja seti. Þannig að það eru Heiða, borgarstjóri og Líf. Frábært. Ég held að vera miklu betri vikuskattur hér heldur en hérna. Mér líst mjög láta. Því að ég finna pældi í því að vera oddviti, þú veit að hitta sama fólki, þau eru ekki bara búin að vera í sjónvarpinu. Þau eru búin að vera hjá samtökum iðnaðarins og ASÍ og leigjendasamtökunum og guðum og þetta hvaðan þau eru að endurtaka sama þáttinn í kannski 18. skipti. Og ert að velja fulltrúa frá þeim frambúðan sem að njóta mest fylgis. Já, spennandi. Og svo er Helgi Spjall og ég veit ekki hvað og hvað. En hérna, kæra þakkir, Laufey, Ásdís, Gunnar Smári. Þátturinn hefst eftir andartak, fyrst nokkrar auglýsingar og ef þú hefur ekki komið í verk að gerast áskrifandi að samstöðinni, endilega styrt okkur í gegnum vefsíðuna samstöðin.is. Þar finnur þau hnapp sem ástendur áskrift og fyrir aðeins 2.750 krónur. Getur þú sagt að þú sért eigandi samstöðarinnar? Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði opnaði 1. mars. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgumatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Húnavellir.is. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færu þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Geirfinnsmálið verður í sjónvarpinu innan skams. Við erum að tala um sjónvarpsþáttaseríu Geirfinnsmálið og Jón Ármann Steinsson er hérna hjá mér sem er kvikmyndagerðarmaður og rithöfundur sem hefur verið að grufla í þessu máli áratugum saman. Og hann þekkir Sævar persónulega, var vitni að því þegar hann lenti í alls konar ofbeldi í kaþólska skólanum. Og við ætlum að heyra hvernig Geirfinnur var drepinn og hvað kom fyrir Sævar í þættinum í dag. Og Jón Ármann, velkomin til mín. Takk fyrir það. Þú ert nú með svona miklar upplýsingar sem að ég hef ekki heyrt áður Geirfinnsmálið og mér langar að byrja um að segja mér hvernig var Geirfinnur drepinn?
Geirfinnur fór út í sjoppu, að labba heim, pikkaður upp af fjölskylduvinni, kemur heim til sín, finnur konuna upp í rúmi með elskuga sínum. Geirfinnur verður það sem heitir á góður íslensku trítilóður, ræðst á elskugan. Maðurinn sem keyrir hann heim reynir að koma í milli þeirra. Það verður til þess að leikurinn berst út í innkeysluna, nágrannar heyra mikinn hávaða sem þeir síðan eftir á kalla drápsöskur af því að þetta var virkilega sárt fyrir Geirfinn og mikið gargað. Leikurinn berst úr innkeyslunni inn í bílskúr. Þetta er að kvöldi til 19. nóvember 1974 og það farið að rökkva dálítið og það kveikt ljósið inn í bílskúrnum og það strákur að leika sér fyrir utan bílskúrin og sér atburðin í gegnum gluggan. Hann sér það sem að þessi tveir menn að berjast. Hann þekkir Geirfinn, hann þekkir ekki hinn og leikurinn berst skúrin og þeir eru svona eins og strax ég sagði jafn sterkir. Þannig að einhverja mínútur inn í þetta þá kemur einhver í dyrnar sem að strákurinn sér ekki. Maðurinn sem að slást við Geirfinn grípur ég held að það hafi verið klaufhamar sem við minnum hafi sagt eða í þeim mesta hamar af vegnum. Það svona verkfæratabla og slær Geirfinn í höfuðið þangað til að Geirfinnur þagnar. Síðan hleypur strákurinn skelfingu lostinn heim til sín og þar segir foreldri eða afi eða amma við hann: hvað ertu að gera úti svona seint stráku, veist ekki að klukkan orðin 10. Þetta man hann. Þannig við höfum tímasetninguna. Geirfinnur sást aldrei eftir þetta kvöld og lögreglan í Keflavík bjó til sögu af því að atburðarásin sem ég að lýsa hér, framhjáhald eða hjúskaparbrot eins og fyrir fólk geti vill kalla þetta, voru mjög algengi í þessum hópi og það sem að gerðist raunverulega hefði orðið til þess að allt þetta máli í kringum Geirfinn og allt sem að þessir aðilar voru að gera meira sér lögreglan og fjölskylda Geirfinns, það hefði orðið til þess að menn hefði mist vinnuna sína, mannorðið og margt annað. Þess vegna bjó lögreglan í Keflavík til sögu. Hver hefði mist mannorðið? Fógetinn til dæmis. Akkur? Þá þarf ég að fara út í eitt sem að mjög persónlegt og Valtýr hefur neitað. Ég ætla að segja Valtýr segja sá fógeti sem ég er að tala og ég ætla að segja það bara hreint út, hann hefur fullan rétt á að neita því, við teljum að þetta hafi gerst öðruvísi heldur en hann segir, þannig að það eru tveir að deila það. Hann er opinber persóna og við erum að gera sagnfræðilega bók, þannig að þetta allt í lagi að eiga þetta samtal. Já. Og samtalið þannig að Valtýr hafi átt laun barn með konu sem var mjög náinn konu Geirfinns. Hann hafi orðið til þess að sá sem að drap Geirfinn 3 árum áður heldur en Geirfinnur deyr, gekk í málamyndahjónaband með þessari konu til þess að barnið yrði ekki kennt við Valtý og yrði sett inn í kerfið sem bara hjónabandsbarn. Síðan það þannig að þessi vanfæra barnsmóðir Valtýs 8 dögum áður en hún fæðir gengur hún ganga þau í hjónaband og skilja einhverjum mánuðum síðar, bjuggu aldrei saman, voru aldrei saman. Þetta eru staðreyndir. Hvar hjónabandi var framkvæmt vitum við ekki, okkur grunar að það hafi verið á bókitaskriðstofunni en Valtýr segir sjálfur að það hafi verið kirkjubrúðkaup og hann hafi komið það hvergi nærri. Ef að þetta hefur komist upp þá hefur Valtýr kvæntur maður, þá eins og hann sagði sjálfur að þeir Jón og Sigurður, það segi ég og höfundurinn að leitin að Geirfinni bókinni, ásakað mig hjúskaparbrot. Þetta hann segir orð og ég segi við erum að vissulega að gera það og við bara leggjum til að fólk fari bara í DNA til þess að sanna að það sé rámt. Þá fellur öll okkar það fellur bara helmingurinn skulle segja að málflutningi okkar að Valtýr hafi eitthvað haft með þetta að gera. En við skiljum samt ekki af hverju, ef það var ekki þetta, með launbarnið og allt það Hvernig tengist það þessu máli? Og þetta vinkona konunar hans Geirfinns. Þetta svo náið þetta fólk alls saman og það er svo vont ef ég fer að nefna fjölskyldutengsl. Þá vita allir hver er. Og því ég get það ekki. Það er svona þegar útskýringin hjá mér er þannig að þessi maður, hinn maður og vinur og þetta og þessi kerðan heim og allt þetta. Þá hljómar þetta aldrei losarlega
þangur til að til dæmis lögreglan bara myndi fara að rannsaka þetta. Hvað það dásalegt. Já, Þá myndi upplýsa gestum svona, ég get ekki gert það hér með því að segja, þessi gerir þetta og hinn gerir þitt. Þannig að þá ég farin að fara út fyrir mitt hlutverk sem útgefandi bókarinnar. En það sem að þú ert að segja, og náttúrulega að segja alveg fullt þarna, þú ert að lýsa í hvernig Geirfinnur var drepinn, það þarna vitni sem þessi ungi strákur. Og hver morðinginn? Já, ég veit hvað hann heitir, ég veit hvað hann býr og lögreglan veit það líka, það veit allir. Sævar vissi hver það var, hann fór á stað með þá kenningu og þá kemur Valtýr til hans og segir, nei, ég skal hjálpa þér og þá sjáum við það á næstu skjölum sem kom frá Sævari að þá þessi kenningum hver drap Geirfinn horfin og aftur farið tilbaka til spírakenningarinnar og klúburinn og leinifundurinn og allt þetta bull sem að Valtýr smíðaði á sínu tíma á sinni 11 daga rannsókn á þessu stærsta glæpamáli Íslandssögunar. Þá sem sagt voru búna til 10 skýrslu, þar að veru 7 falsaðar hvað gerðist. Er það hjámaðurinn? Og það sú saga sem hefur alltaf fyllt Geirfinnsmál út í gegnum réttarkerfi. Það það sem Valtýr smíðaði sjálfur og hefur aldrei fundist snevill af svokvöldum evidence eins og heitir á góður íslensku þegar þú horfur á leinulögutættina fyrir því að það hafi gerst. En þú ert náttúrulega alveg á bólakafi í þessu og ég er bara að reyna að ná í svona stóra þráðin. Þetta er teppi fyrir mér, þetta er ekki stór þráð. Já, ok, en Valtýr sem er þá vondikallinn. Já, vondikallinn í sögunni. Hann er að hilma yfir vegna þess að hún var eiginkona Geirfinns var að halda framhjá og það er sem sagt Vinkona eiginkonunnar er barnsmóðir Valdís, það er það sem við erum að segja. Nafn hennar var nefnt á einum stað í gömlu skýrslunni hjá Valtý og síðan þegar árið seinna þegar við farið að skoða þetta þá spurðum við bara hvað er þessi kona að gera hérna út um allt og Valtý segist aldrei að við hitt hana. Þetta er svona allt, þetta er allt í ykkur svona rugli og af hverju er þetta ekki skoðað? Það er vegna þess að íslenska lögreglan og enginn vill fara að opna þessu ormagreiðu og það kemur bara ljótt upp úr henni. Já, mig grunar það. En það sem þú veist er að það elskugi eiginkonunnar sem drepur Geirfinn? Nei, það er hann ekki. Hann er tengdur eiginkonunni sá sem drepur Geirfinn. Það er ástæði fyrir því að eiginkonan vill ekki segja hver þetta er. Hann er svo nátengdur henni. Þess vegna þetta er... Hvað var hann að gera þarna? Hann var að keyra Geirfinn heim af því að Geirfinn var að labba úr sjoppunni. Var í hafnabúðinni, keypti sér sígarettur, labbaði heim. Þegar hann komin að verslun sem heitir Járn og skip, eða að mér minnir, þar er hann pikkaður upp og gerður heim, kemur að elskóðanum með konunni, með eiginkonu Geirfinns og elskóðanum. Elskuginn og Geirfinnur slást, leikurinn best út í skúr, þar er Geirfinnur veginn og síðan er sem sagt morgun eftir þá er máli komið á borði hjá lögreglunni og fólk geta Geirfinnur er bara horfinn og konan er alveg miður sína þegar hún ekki komið heim nóttina og þau sprautu niður og það er allt svona rosalega dramatíst maðurinn kom ekki heim nóttina það lítur að hafa verið alvarlegt. En það var aldrei skoðað vegna þess að þessi saga sem var smíðið af lögreglunni, hún er það sem að allir dómar síðan gengu út á. Og krakkarnir voru fengnir til þess að játa þetta og það með pyntingum og það er mjög sjaldgæft í íslensku réttarkerfi og ég ætla ekki að fara að tala um það hér. En mér langar að tala um það kannski seinna, Sævar og það, en mér langar að fá skýrari mynd af þessu máli út af því að þú ert sannfærður að þú sett með þarna bara í rauninni réttu útfærsluna, réttu lýsinguna á þessu með vitni og allt. Þannig að hverju þurfti að drepa Geirfinn þó hann, væri þarna reiður út í elskhugan? Ég held að þetta hafi verið manndráp af gáleysi, ekki neitt, eins og það heitir, með vilja gert. Þetta var bara slagsmál og maðurinn er náttúrulega bara með brosti hjarta þegar hann sér þetta, kemur heim og sér konunni sinni upp í rúmi með einhverjum öðrum manni. Og hann hefur alls ekki búist við þessu og þetta er áfall fyrir hann og hann ætlaði að lúskra á viðkomandi elskhuga sem heitir Vilhjálmur Svanberg Helgason. Elskuginn, já. Er hann á lífi? Já, svo veit að sé, já. Ég held að sé allir á lífi nema Haukur Guðmundsson lögreglumaður sem dó núna fyrir ykkur 3 vikum síðan. En allavega þetta er ekki þannig eins og þetta sé morð planað og bara yfirvegað. Þetta gerðist í hita leiksins.
En hvað gerðu morðinginn? Var hann einn að reyna að fela líkið og tókst það svona rosalega vel að það hefur ekki ennþá fundist? Já, hann fekk, við vitum að hann fekk lánaðan bílinn hjá Elskuganum, Svanberg. Hann átti Vauxhall Vífu, gamla, 70 mótil cirka. Og það lítil sendibíl og Elskugin fekk ekki bílinn tilbaka fyrir en viku eða 8 dögum seinna og þá sem sagt var búið að þrífa honum innréttinguna og blóðið og það var reynt að selja annan bíl en út af því að vantaði innréttinguna þá var ekki hægt, þá seldist hann ekki fyrir 5 eða 7 ára síðar. Þetta svona, þegar maður að skoða svona, við getum kallað að ég og... Heldur Elskugin hafi tekið þátt í að fela líkið? Ég veit það ekki fyrir víst, en ég veit að þeir hittust þetta kvöld náttúrulega eftir miðnættið þegar Elskugin þurfti að finna sér stað til þess að sofa á. Og við teljum, en við getum náttúrulega ekki sannað, þannig að ég segi þetta með fullum fyrirvara, að Valtýr hafi verið að sofa hjá þessari vinkonu eiginkonunnar þetta kvöld og það var í sama húsi og eiginkonan og Elskugin hafðu verið að lúla saman fyrir daginn, miðjan daginn, þetta var greinilega mjög heitt og ástríkt samband og það sama hús og Valtýr síðan sefur í kvöldi, það íbúð á vegum Keflavíkurbæjar sem að þessi einstæða móðir hafði, hún vann í hafnabúðinni á dagvöktum, það nú ekki mikil laun þar, en hún leiði samt þessa fínu sérhæð og með síma og allt sem símið þarna þessum dögum var bara lúksus. Hvaðan hafði hún alla þessa peninga til þess að gera þetta, svona fátæk stelpa beint komin úr síld austan af Fáskursfirði, ég veit það ekki. Þú ert að gefa ýmislegt í skinn. Að Valtýr hafi verið kannski að halda uppi þarna hjá konu. Og hvernig vitið þið að... Ef það var svoleiðis ekki, þá er eina leiðin til þess að sanna það er að það sé gerð DNA-pröfu á þessu barni sem varð úr þessu. Þá fellur allt í niður. Og er það strákur að stelpa sem að kona með? Ekki spyrja um það. Ekki spyrja um það. Ég meina það sko, mér langar helst til þess að þurfa aldrei að tala með þetta vegna þess að lögreglan rannsakaði þetta og leysti þetta. En það þjóðin vill vita þetta. Ég bara heyri hvað þú vilt vita þetta. Ég er náttúrulega bara forvitin þess út af að þú ert svo staðráðin í því að það sé þarna komin eina rétta sagan. Ég skal segja rétt. Það besta sem geti gerst væri það að Valtýr hlustar á þetta prógram og fer í mál við mig fyrir að segja þetta sem ég er að segja og ég bara skora á hann að gera það. Vegna þess að þá hef ég rétt á að kalla vitni, þá hef ég rétt á að gera ýmislegt. Og þá verður þetta að blaðamáli, þá verður staðreyndirnar ljósar, segjum ekki blaðamáli í dag, við skulum segja bara fjölmiðlamáli. Þá verður staðreyndirnar ljósar og við getum tekið þetta mál af dagskrá. Þetta mál er eins og tyggjó undir skósóla þjóðar, en þetta fer ekki í burtu. Þetta er ár eftir ár alltaf að koma upp. Það er fullt af fólki, það skiptir tugum gott ef ekki hundruðum sem að þetta mál hefur eyðilagt líf þess, Geirs Finnsson Guðmundamálið. Já. Saklausir sátu í fangelsi, það var ekki hægt að taka þá sök af þeim með réttarkerfuna því réttarkerfi okkar var bara ekki nógu þroska til þess. En þetta er alveg stórt mál, eða þú veist að það er áskorun hérna. Það er áskorun hérna, já. Ég skal bara endur taka upp á nýtt. Valtýr Sigurðsson, fyrrum fógetafulltrúi í Keflavík, farð þú í mál við mig, meiðyrðamál, út af þessu sem ég er að segja hér í þessu prógrami og þá skulum við saman skoða þetta og ef ég hef rangt fyrir mér, þá borga ég fullt, bara selur mér nýrað þess vegna, það skiptir ekki máli, ég vil bara fá þetta á hreint og Valtýr ætti að vilja það líka, það er það skrýtna við það. En ef hann er sekur, hvað er það sem hann er sekur fyrir? Það er bara siðblinda held ég, ef eitthvað er, en að hilma yfir þessari... Ég get sagt, að búa til Geirfinnsmál sem var ekki til. Og það valda skaða á lífi þeirra sem voru ásakaðir. Já, ég skal segja hvernig þetta virkar. Lögreglan á þessum tíma og í dag líka er félagskapur manna sem hefur átrúna, þeir eru nánast eins og köld. Þeir fara ekki að ráðast í skýrslur, að ráðast á skýrslur sem hafa verið gerðar af öðrum lögreglumönnum. Það er vondast, þá kemur upp, hvað getur við kallað, ósætti í liðinu. Þess vegna fóru skýrslurna sem Valtýr skáldaði upp inn í sakadóm og var trúað. Og þar sem sagt var farið að smíða upp svo kallar spíramál og menni svo Magnús Leópoldsson og klúbbmenni svo kallar teknir og lokaðir inni
og þegar þeir eru lokaðir inni þá að fara að samhæfa þessa hópa 6 krakka sem hafa drepið hérna Geirfinn og þessar 4 klúbmanna og það kemur ljós að þetta aðalega þekktust ekki, hafði aldrei hist, hafði enga ástæðu til þess að vera að flækjast þér í Keflavík eða hvert sem að drepa einhvern mann út af einhverju spýra því að maðurinn hafði aldrei komið nálægt spýra. En þetta var þetta er tilbúningur. En það sem Valtýr vissi og var að fela var þá að það var verið að drepa Geirfinn í rauninu út af framhjáhaldi. Já, út af framhjáhaldi konunnar, já. Hann var drepinn út af slagsmálum sem urðu í kjölfarið af því að hérna... Og þú ert að gefa í skinn að það sé lögreglumaður sem drap hann? Nei, alls ekki. Ég er ekki að gefa það í skinn. En það er einhver tenging á milli Valtýrs og þess manns? Já, það er tenging á milli þegar að við teljum og hérna ef ég fer að fara út í það þá er ég farin að ég verða að passa mig á að gefa fólki séns á að halda persónu sinni utan við þetta, vegna þess að ég er ekki lögregla, ég hef ekki rannsóknarheimildir eins og lögregla, ég get ekki yfirheyrt ykkur, ég get tekið upp síman og hringdi til dæmis eins og Sigurður Björgvin sem er höfundur bókarinnar, hann hringdi í alla sem bjuggu í nágrenninu og þeir staðfestu þessa sögu og síðasti aðeins sem hann hringdi í var gemlingur sem að sá þetta, þú veist, og við gerum þetta bara að því við erum að gera bók og hvað gerir lögreglan? Ekkert. Og mun ekki gera neitt. Vegna þess að þetta er spillingin í íslensku réttarkerfi. Við erum með lögreglu sem að þarf virkilega á því að halda að laga sitt mannorð, en þeir vilja það ekki og þeir gera það ekki með því að láta svona mál danka áratugum saman. En hvað myndi fást ef þetta mál er tekið upp? Það er ekki hægt að bjarga lífi þeirra sem urðu fyrir verulegum skaða, Magnús Leópoldsson, Sævar Síselski, Erla Bolladóttir og þetta fólk sem að fór svona illa út úr þessu máli. Já. Það er ekki hægt að bjarga lífi þeirra. Nei, en svo ég bara fari út í bara biblíulega klísju. Sannleikurinn áttir að gera alla frjálsa í þessu. Það er allir bundnir í lygin og þvælin og vitleysunni. Og það er fólk sem trúir því ennþá að krakkarnir, þessi 6 krakkar, hafi verið stærstu serial killers í Íslandssögunni. Viljum við hafa það atvinnuheiti á þeim mikið lengur? Það er kannski ástríðan því núna að þvo mannorð þeirra. Ja, vissulega. Og sektin sem er og við skulum segja afleiðingarnar af því að opinberta núna, ef að þetta er eins og ég er að segja það sé, Valtýr, ef þú fer í mál þá kemur það í ljós, ef að þetta er eins og ég er að segja það, þá er hreinsað mannorð þessara krakka og þá kemur í ljós að íslenska réttarkerfið hefur framið stærsta réttarglæp bara á Norðurlöndum og þó víða væri leitað. Þetta er svona mikið afið á. Já. Og þannig að þú ert í rauninni með svona mikið áhuga á þessu máli út af því að þér sárna hvernig farið var með til dæmis Sævar sem þú þekkti vel. Já, ég er aðalega að þessu fyrir Sævar. Við sátum hlið við hlið í Landakotsskóla. Við lékum okkur samangerðum grófum göng í sandinn í Riftunni í Ölfusi og settum spýtur yfir og gefum kofaneðar og allt mögulegt svoleiðis. Og vorum góði félagar en Sævar var... Þið voru í Landakotsskóla, hvaða ár er það sem að þeir eru þarna saman í Landakotsskóla? Já, ég fættu 55 svo þetta verið 62 því ég er svona 7 ára 6 ára, 7 ára svoleiðis, já, 61 og ég get sagt þér að Sævar var það heitir í dag ADHD en það heitir í dag óþekktarormur eða þá óþekktarormur og hann hafði ekki hann kunni ekki mikið að mannasum, hann til dæmis bara tókst til og benti á Margréti Möller kennarann sinn og hýjaði á hana. Það gerum það ekki í Landakotsskóla. Þannig að hann var uppúttektarsamur og það var ekkert illt í til í honum. Þetta var bara skapandi strákur og hann var bara orkumikill og það var erfitt að hafa heimil á honum og á þessum árum þá voru þessi krakkar sendir á ykkur hæli bara og hann var sendur á hæli eftir Landakotsskóla og ég misti alveg sjónar á honum og svo bara lesi ég í blöðunum að hann sé bara í fangelsi fyrir eiturlyfjasmygl og morð og ég veit ekki hvað og ég trúði þessu
Trúir sér til þess að byrja með. Ég trúði þessi. En stöldrum aftur við Landakotsskóla og þegar við vitum að það voru hræðilegir atburður að gerast þar. Þar var verið að beita börn kynferðislegu ofbeldi. Já. Þú heldur því fram að Sævar hafi lent illa í, hvað hétt kallinn? Séra Georg. Já, Séra Georgi. Já. Þú slafst. Já, ég slapp. Mamma, Séra Georg reist bara á börn sem voru frá brotnum fjölskyldum. Mín fjölskylda var heil. Sævars fjölskylda var brotin. Og það voru nokkrir aðri krakkar þarna sem voru frá brotnum fjölskyldum, með segja, innflytjendur sem gátt ekki tjáð svo íslensku, það brotin fjölskylda, og þau lentu í prestinum. Og ég man eftir í eina nóttina að þá var Sævar sem að við sofum þarna 20-25 krakkar í kojum, eða örgulega meira 30, í kojum í því sem áður var fjós á Riftúni í Ölfusi. Og það var sumabúðir. Já, sumabúðir kaþólsku kirkjunar. Já. Og presturinn kemur og tekur Sævar út og ég sér þetta bara svona, hálfsofandi, og svo kemur hann aftur tilbaka, strákurinn, og hann grátandi hálfa nóttina og það mátti ekki tala neitt í sexskálanum, og ég spurði hann ekki að þessu og ég held ég hafi aldrei spurt hann að þessu. En sko þetta eftir á sem að maður fer að pæla í þessu býtu, hvað þetta verið, að því að í saklausum 7 ára strák þá þetta ekki til, bara Sævar bara gert eitthvað af sér og hann bara skammaðan og hann fara að gráta og eitthvað svona, en þetta var ekki fallegt og það var mjög margir sem voru vondir við Sævar. Hann með eftirnafn sem enginn gat borið fram, útlendingur, hann lítill, hann örar, alltaf verið að skamman, hann elskaði athygli og þá stundum gott að fá athygli bara með því að vera óþekkur. Og hann svo skapandi að við skipulögum heila borg þarna í sandinum og vorum að stela spýtum og öllum mögulega frá næstu bæjum til þess að dekka þessar sandgrifjur okkar. Þetta minningin sem ég hef á honum. Svo gerist það, hann dæmdur og ég trúi því og þar liggur sárið hjá mér. Já, vá, ég sé að snertir þig. Svo að ég hvað ég gera eitthvað. Já. Hvað það sem að snertir þig í þessu? Sko, það eru 2 menn sem aldrei hættu eftir að Geirfinnsmálið var dæmt. Annar þeirra Sævar, sem að fer að stað með sína eigin rannsókn, hvað gerðist. Og síðan, sem sagt, hann allstað, það rækt á hann á götu og það og hinn aðalinn Valtýr. Valtýr hefur tengst þessu Geirfinnsmáli bakdyra megin í gegnum stjórnsýsluna á ótrúlegan máta og það bara efni í annan þátt. En ég tala núna bara Sævar. Hann gekk með sér skjalamöpu þar sem hann sýndi fólki að já, svona þetta, svona, svo kannski hann var að skoða út allt og í einni skjalamöpu sem hann sendi frá sér sem við uppgötuðum núna fyrir 2 árum síðan. Þar hann með nafn morðingjans sem fyrsti hvað getur kallað efstur á lista grunaðar yfir að hafa drepið Geirfinn. Og síðan þá fer Valtýr að hjálpa honum eitthvað og síðan kemur að næsta sem kemur frá hann og þá hann aftur komin í sömu söguna og Valtýr með, sem það að Geirfinn farið á leynifund, síðan bara hvarfan, hann hafi verið í slagtogi við einhverja spírainnflutningasmyglara og þetta allt til dularfyllsta mál og dulafullur aðdragandi, dulafullt þetta mannaferðir svona, allavega svona orði í þessum skýslum sem eru merkingalaus en eiga peppu upp svona einhvern frásögu stíl. Þannig að ég veit að þessi 2 menn sem eru búin að elta þetta Geirfinnsmál, annar þangað til hann dó sem Sævar og það eru 20 ár síðan að ég held, að við minnir. Og hinn ennþá að þessu orðin 4 gamall, hann ennþá að skipta sér af þessu máli. Þetta mál loðir við hann hefur tekið ykkur að skyndi ákvörðun og ég geti best trúa því að hann sér mjög eftir því að hafa tekið þá skyndi ákvörðun, en hann hefði aldrei orðið það í íslensku embættismannakerfi að hilma yfir máli láta þetta líti út og gæti ekki farið tilbaka. Já. Ég tel það, ég er ekki að segja Valdís í slæmu maður, ég held að hann hef bara verið settur þarna hann varði ákveðið eitthvað á nokkrum klukktímum og þetta var bara úr sem að, og við sjáum það bara þegar við skoðum ferilans alveg út í gegnum allt saman og nú ætla ég að segja eitt sem að við erum að setja Geirfinnsmálið öll gögn þess 18.000 blaðsíður online, þar sem allir geta farið og skoða það, allir geta fyllt karakterum út í gegnum það, sé hvað hver var á hverjum tíma, þetta verður myndrænt knúið áfram að gervigreind. 18.000 blaðsíður, öll málsgögnin, allar skýslurnar og allt heila klappið.
Hver heldur að ég á eitt í viðbót. Ertu að gera þetta fyrir lögregluna? Bíddu rólega, nei, sérðu, það eru fullt af amatör sakfræðingu, það er fullt af fólki sem minni kynslóð sem vil geta farið og skoða þetta. Svo eru líka bara þeir sem eru í lögfræðideildinni að sjá hvernig mál þróast í gegnum réttarkerfið, sjá hvernig svona, mál eru vélað frá því að verða tekið upp aftur og hvernig pínlítið orðalagi ykkur dómi getur gert að verkum, það er ekki hægt áfríðan vegna það er eitthvað sem stangast á, þetta er allt þarna. 18.000 blaðsíður. Góð niðurstaða eins og fyrir þig í þessu máli, eins og þú segir, þú vilt bara fá sannleikann fram. Já. Og núna 51 ári síðar og vildi ég helst að lögreglan tæki upp síman og fengi mannin sem að, var valdur að dauða Geirfinns til þess að segja já það var ég, það kemur þá eitthvað málamynda dómur fyrir það því að þetta er 50 ár liðin, þú veist, það er enginn að fara í fangelsi. Það er bara sannleikurinn sem myndi koma fram og fólk getur þá bara talda á að maður lifa sínu lífi þá vitu hvað gerist. Ég annað þessu fólki ekki neins nema góðus, Valtýr included sko. En þá væri mannorð Sævars einhvern veginn hreinsað. Yes. Það er það sem þið gengur til. Já, og það er ekki nóg að þeir hafi fengið eitthvað svona sýknu eða hvað ég kallaði Hæstiréttur 2016, 17, 18. Það var bara snuð, það var bara uppi peningur til þess að fá til að þegja. Því að auðvitað, þú veist, þá er hægt að segja eftir á, já þau eru búin að fá borgað og þau eru dæmt saklaust. Það er ekki svoleiðis. Hvað vantar upp á? Það vantar upp á það að var framið morð af Sævari eða var það ekki og í dag þá er skiptist þjóðin í tvend. Já, meinar bara almenningsálitið? Almenningsálitið, já, þetta er þjóðasálin. Já. Annarkvort höfum við trúa því að lögreglun bara slær aldrei feilpúst og þeir gerðu þetta rétt og bara krakkarnir bara komast upp með það. Og þess vegna voru þeir sýknara þegar við höfðu svo hátt. Eða þá að þeir voru settir á sakavannabekkin að ósekju, dæmdir, píndir til sagna, dæmdir og síðan liðu 30 ár áður heldur en gáttu fengið lágmarks viðsnúning. Og í dag þá get ég verið að tala um mann sem segir Sævar og þeir gerðu þetta og næsti mann Sævar og þeir gerðu það ekki, var ekki bara betra að vita það? En nú velti ég fyrir mig, nú er Sævar látinn fyrir, eins og þú segir, 20 árum síðan. Já. Og hans ævi var öll lituð af þessu. Öll lituð af þessu, Getum við aðeins farið yfir það? Hvað heldur þú hvernig áhrif hafði þetta á hans líf? Og ég meina, þau eru hræðilegt að vita til þess að hann hafi verið að beittu kynferðislega ofbeldi og farið illa með hann og margir vondir við hann eins og þú segir. Já, en sko, ég lít frekar á líf Sævars sem fullorðinsmanns sem bara sigurgöngu án þess að hann var viðstaddur endurinn á því. Vegna þess að ef hann hefði ekki haldið áfram að hamra á því hann væri saklaus, þá veri ég ekki að reyna að sanna það hér heldur. Hann hafði bara einn tilgang í lífinu. Það var það að fá fólk til að hætta rækja á sig, sparki í sig, segja vil ekki fá hann inn í húsi sitt eða þú veist, parkettlagningamaður. Hann vann við að leggja parkett. Hann kom inn í hús og það Sævar morðingi að leggja parketti hjá mér. Nei, út með þig. Þú veist, það eru svona hlutir sem að þú veist, þetta er ekki auðvelt líf. Þetta er saga sem ég var ekki búin að hugsa út í. Þannig að það var alltaf verið að koma fram við hann eins og hann væri glæpamaður. Já, en það var ekki af þeim sem var þekkt hann. Eins og leiðu þekkt hann og sást hann var engin glæpamaður. Hvað, viltu aðeins segja mér frá ævans eftir hvað er hann gamall þegar þetta mál kemur upp? Hann er 19 ára, 20. Þetta er í raun og allt... Og hann og Erla Bolladóttir voru nýbúin að eignast barn? Nei, það var... Nú skulum við sjá, sko. Ég og Erla Bolladóttir, ég hitti hana mjög ofta á þessum árum þegar ég er 17, 18, 19 ára. Ég hitti Sævar aldrei. Og ég vissi ekkert þeirra samband, þú veist. Þannig að ég þekkti bæði, skilur, ég vissi ekki að þeir voru saman. Ég veit það síðan að hún er að því komin að eiga þegar að þau eru í fangelsinu 1976, 75 og 6 og hún á barnið meðan að Sævar er í fangelsi og helsta hótunni sem lögreglumenn nota á konu sem er mjög viðkvæm nýkomin úr barneign er að þeir eru að hringja hana og þykjast vera með hótanir, þeir eru að segja henni að það eru nú fólk að núti sem vil drepa þig, segja við þessa konu, þessa stúlku og þeir brjóta hana og Sævar veit ekki hvað er að gerast með hana og hann heldur að hún sé ásaka sig að því hann er lokaður inni, hann er í einangrun í 650 daga, sko það er í einangrun í fangelsinu
og eina skipti sem hann tekin út, það til að pynta hann eða fara með hann í keyrslu, eitthvað út í hraun að leita, eitthvað líki eða eitthvað bull. Og þetta lífið sem hann í á þessum árum og og bara í raun og veru í klóm lögreglunar. Og ég skil nú að lögreglun skulle ekki vilja rannsaka þetta. Við 600 og eitthvað daga í einangrun. Við erum að tala 650 daga, miðunni 57 ár. Tæplega, já. Er þetta að lifa það af? Sævar var hörkunagli, sko. Auðvitað brotnaði hann öruggóru. Já. Og var hann pyntaður í fangelsinu? Já, það eru gögnum það og hann var pyntaður og hann fangelsispresturinn var hans eini bakkjarl og einn fangavörður og þeir kærðu þetta og þetta kallar harðræði. Voru einhverjir sem voru með hann í liði og voru ósáttir við? Já, þann hafði þessar tvo með sér og lögmann. Og það tekið fyrir í einhverju skona réttarhaldi skulle við kalla eða skoðað og forstjóri fangelsins í Síðumúla beðið að afrita allt sem gerðist á þessu tímabili. Og hann afritar það upp úr fangelsdagbókinni. Fangelsdagbókinni er svona doðrandur. Allt sem kemur nálægt Sævari átti hann að koma með. Og þegar hann kemur með þetta og leggur fyrir réttin þá þetta bara einn kinnhestur sem að Sævar hefur fengið samkvæmt þessu. Já. Síðan líður 1,5 ár. Ragnar Aðalsteinsson að skoða málið, fer og skoðar þessa fangelsdagbók, kemur í ljós að dagbókin sem að þeir sögðu að það hefði bara verið einn kinnhestur, hún var fölsuð. Það vantaði inn í allt sem var gert við Sævar. Hvað heldur þú að íslenska réttarkerfi hafi gert? Við skulum taka hann að fangelsistjóra og raskella hann og skoða málið aftur því að Sævar eru greinlega rétt fyrir sig. Nei. Þetta var bara látið vera. Já, auðvitað eru menn ekki skrá í dagbókina að þeir hafi verið að pynta einhvern. Já, það var samt skráð. Það var hægt að sjá að Sævar sagði satt, hann var að þessu, hann segir þessir voru viðstættir, þetta gerðist, þú veist. En þeir tekið allt úr nú hvítþvegin, þessi útgáfa sem að þessi nefnd harðræðis rannsóknar nefnd fekk, nú hvítþvegin. Og þeir eru allir fangaverðinir og lögreglumennir dæmdir sagðir saklausir. En við vitum það og segðu mér þá hvað er vitað pyntingarnar? Hvers konar pyntingar er verið að tala um? Sævar var mjög vassræddur. Klefinans var beint á móti skúringa, skápnum, það sem var vaskur og fleira. Þeir notuðu það sem að Kanadi síðan uppfærðu og kalluðu waterboarding, þeir notuðu það á hann og sem er að dýfa honum í vatnið eða setja yfir hann klút þannig að hann geti ekki andað, blautan klút. Stinga hausnum onni vaskinn, já. Vaskinn. Já, og það er ein saga sem ég hef heyrt sem ég er ekki viss hvort það sé rétt, að hann Sævar var með svo mikið nóttaka hvort þessu að þegar þeir voru að labba með hann stundum þá vissuður að fangaverðin var með þennan nótta og einn þeirra þóttist óvart opnað þennan skáp og segja, nei, þetta var óvart og Sævar pissaði á sig. Þetta er svo mikið mannvonska. Þetta er ekki eins og skráð vegna þess að íslenska réttarkerfið kaus að taka ekki upp málið aftur eftir að fangelsisdagbókin var opinberuð sem pyntingamanjúal til þess að fá Sævar og kó til þess að játa á sig morð sem að þeir höfðu aldrei framið á manni sem þeir aldrei hitt. Ég finn það sem að þú ferð alltaf í einhvern veginn, hvernig þetta réttarkerfi einhvern veginn synti þessu illa og braut lög og gerði grimmilega hluti. Já. En segðu mér svona út af að þú veist meira en nokkur annar það sem gerðist í raun og veru. Þú er búin að vera að grafla í þessu máli í mörg ár. Fyrir fyrst að ég veit ekki meira en nokkur annar. Sigurður Björgvin veit þetta allt saman. Já, hann er rithöfundur, hann er höfundur af bókinni og ég er bara svona, kannski getur við kallað sidekick fyrir hann. Þið tveir hafi verið að tala um þetta og ég hef hefði tala um þetta í mörg ár, þetta mál og þú þekkir Sævar og mér finnst það eiginlega kannski vera áhugaverður flötur á þessu að þegar maður hugsar lítinn dreng sem að fæðist saklaus inn í hennan heim og þetta er líka tákgrænt fyrir afstöðuna til barna. Já. Og svona, hvað ég segja, þetta ofbeldi sem að hann hefur þurft að þola er náttúrulega með ólíkindum. Það er sem sagt, þetta er dæmi hvernig manneski er skemmt. Já, við höfum svo mörg svona dæmi og barnaheim, hann er svo Ísland hafa ekki kunnað alveg börn eftir að, ég veit ekki hvernig það gerist, en Sævar er ekki einstæmi, en hann er bara poster child fyrir
það versta sem getur gerst, bæði í æsku hans og á táningsárum og sem fullorðinn maður að reyna að fá eitthvað réttlæti fram. Því að auðvitað sem barn fær hann engin ekkert réttlæti. Að fá vinnu, reyna að lifa og alltaf einhvern veginn útskúaður og neyðulaður. Já. Sumir trúðunum og sumir voru mjög trúir honum bara allt til endalokana. Og hvernig voru ykkar samskipti? Út af því að nú veit ég að þú... Mín samskipti hans voru bara þegar ég var ungur. Já, þú... Ég sá hann síðan aldrei og ef ég hefði séð hann, og það það sem að, þú veist, þá hefði ég sko, ef ég séð hann á götu, ég hefði labbað yfir hinum einn. Vegna þess að ég bara, Helgi Slepju Jón, sko. Ég bara var virkilega bara gáttar á því að þetta væri þessi strákur sem að ég trúði lögreglunni, skilur. Þú trúði bara að það væri morðingi. Þessi gamli vinuðinn hefði húst. Hann var í serial killer. Já. Þetta raðmorðingi, það eru tveir sem að dói, það var sem að þeir voru sakaðir og dæmdir fyrir að hafa drepið. Guðmundur Einarsson og Geirfinnur Einarsson. Og réttarkerfið hefur engan áhuga á því að laga þetta og það það sem að mér finnst sárast. Hvað við erum alltaf að tala um það hvað við viljum líta vel út í augum útlendinga. Við erum með eina þjóðin í heimur sem á orð eins og landkynning. Og Sævar sagði einn hlut og ég hef hann bara, þú veist, prentaðan á ennið á mér. Hann sagði þetta Geirfinnsmál verður aldrei leyst fyrir en það verður gerð kvikmynd og útlendingar sjá hana. Og það það sem ég ætla að gera. Á hvaða stað kvikmyndagerðin? Ég hef nú búin að vinna þessi talsveit lengi og ég gerði stór mistök fyrst að því ég, eins og aðrir, trúði málskilunum. Svo þegar ég fór að sjá að þau bara gátt ekki stemt og kenning Valdís var bara, þú veist, eitthvað jólaævintýri, sko, þá fór mér fyrst að ganga að gera þetta vel. Ég er búin að brjóta þetta niður í 8 þætti. Ég er með samning við amerískan leikstjóra. Ég að skrifa þetta á fullu. Segðu okkur hverju leikstjórn, því að hann nú bara eins frægur. Það sá Íslendingur sem hefur gert hvað flesta ameríska sjónvarpsþætti. Hann heitir Eagle Egilson. Já. Og hann er komin til Íslands núna. Hann heitir Egill Egilson þegar ég þekkt hann á skíðunum í gamla daga. Við erum búin að þekkast í 30 ár. Við hittust í Home Depot þegar ég bjó í Los Angeles og hefur alltaf farið vel með okkur. Þið voru saman í námi í Los Angeles? Nei, hann var kvikmynda tökumaður þá. Já. Og ég var hann í háskólanum, læri kvikmyndagerði í UCLA. Í hvað? UCLA? UCLA, já. Og við hittust, við vorum að skoða í hillur í Home Depot og hann er alltaf að horfa með þetta síðherður hippi og hérna svo segir hann, eru þið íslenskir? Og þá hafði hann ekki átt að segja á því að ég og strákurinn minn 10 ára og vorum að tala íslensku því hann er svo langt síðan hann að heyrta hana. Já. Svona gerist þegar hann er búin að vera hérna hvað í einhver 40 ár. Já. En allavega þið eru að vinna saman að þessu verkefni og þið ætla að gera 8 þætti. Það eru fleiri sem að koma að þessu en sko það er svo mikið af þessu sem er þetta er 8 þættir, já. Og hérna ef þú getur ímyndaðir bara til dæmis Fargo sem eru sjónvarpsþættir, þar ertu komið andan í þessu. Vá. Og ég ætla ekki að segja hverju skúrkurinn en hann er lögreglumaðurinn sem rannsakaði málið. Þannig að þetta verður sett í dramatískan búning. Já, þetta er sko, leiknir þættir sem sagt. Þetta er spennu þáttaröð, við skulum segja að þetta sé líka það er þráður í þessu sem er svört komedía því að það er ekki hægt að gera mynd Geirfinnsmálið öðruvísi heldur en að horfa á fáránleikan og fáránleikin er límið sem að, þú veist, opinbera veikleika karakterina þar sem þeir eru í sjálfu sér að reyna að gera eitthvað sem að, þú veist, við vitum að það er rangt. Hver á að leika skúrkinn? Já, þetta er ekki að tala við Valdíðina. Nei. Ég veit, ég er ekki komið svo langt. Þetta er eitthvað sem að... Ertu að hugsa íslenska leikara? Í dag þá gera menn myndir þar sem að Íslendingar tala ensku og þó sem alveg hræðilegum framburð, þá eru stundum með sér að döppa og nú er gervigreindin komin þannig að við getum búið til bakgrunnar sem eru alveg bara ótrúlegir, sko, við getum búið til the 70s eins og... Norðurlandaþjóðirnar eru að gera mjög mikið blandað. Já, þetta ættir að verða alveg virkilega flottur kokteil. Já, ok. En þið eru að hugsa um alþjóðamarkað? Netflix? Já. Við höfum verið að tala við aðila, ég ætla ekki að segja, það er bara vont að segja svona, ef eitthvað verður svo ekki, þá vil ég ekki vera að nefna nöfn, sko. En hérna, þú skúpar því kannski seinna? Ég skúpa því seinna, já. En hérna, á hvaða stíð er þetta?
8 þættir komnir, ég búin að skrifa 3, ég á eftir að, sko, við erum ekki komin í endin og sögunni heldur í raunverulega lífinu hérna, þannig að dálítið getur breyst í loka þættinum, sko. Ég skilði þig. Þannig ég er að vinna með lifandi þátt, lifandi mál. En Í hvernig 2 viltu tímabilum, að í dag þetta og endi? 1974. Hvernig væri besti endir sem þú getur hugsað þér? Vá, þetta er stærri spurningaldur en ég get svarað. Þú mátt, þú kemst aftur við. Þetta snertiði mjög mikið, þetta mál. Er það einhver andleg, svona niðurstaða að Sævar sé hérna með þér? Eða er það eitthvað þannig sem að... Sko, ég get sagt þér, það er svo mikið gerst í mínu lífi sem að lætum að halda ég verði að gera þetta. Segðu mér. Ég ætla að fá mig te. Já. Sko, þetta, ég átti vin sem að dó fyrir 2 árum síðan og mjög góðu vinn minn og hérna við tölum saman daglega og hann ítti við mér daglega að gera eitthvað með þetta og það var út af því að hans áhrif þá fór ég að skoða þetta af þessari alvöru sem að síðan var það að ég bara komin á fullt í þetta svo deyr hann og hérna af heilakrabba. Hver var þetta? Hann hérna Bjössi vinur minn Sveinbjörn Birgisson og hérna svo Sævar þetta er ópersónlegt til ég geti farið út í þetta veistu það en ég hérna sjálfur fékk hérna krabba 4. stigs og ég hérna náði því að losna við hann og þá fór ég að skoða lífið allt öðruvísi. Bara hver dagur var bara allt bara mikilvægur. Og þá fór ég að vinna í þessu alveg á fullu. Það er 2,5 ár síðan, sko. Þá fór að koma til mín, sko, aðstæður sem að bara var eins og bara gjöf út úr þessar atburðarás. Og þetta, þó ég segi sjálf frá, þá verður þetta mjög falleg saga hvað Sævar var þar. Hvað Sævar var þar, já. En fyrir alla hina, alla þessa sem er klæðast líginni og eins og nýjuföldum keisarans, ég bara er virkilega sári við því að fólk get ekki bara sagt við gerðum mistök, sko, mér líkur við að segja, akkur er ekki gert eitthvað eins og hvað gert í Suður-Afríku. Að það er svona sannleiksnefnd sem kemur og menn bara segja ég gerði þetta og allir segja bara ok, þeir eru fyrir ekki við þá sannleikunum og svo næstu og svo næstu og næsti og byrja á lögreglunni. Já, en aftur að því út í að þú ert að segja þú hafi fengið 4. stigs krabbamein og læknast. Já. Það er í sjálfu sér athyglisvert. En tengjur það við Björn vinnin? Nei, sko, hann fekk 4. stigs krabbamein og dó. Já. Og ég er búin að missa fullt af vinum í kringum með krabba, þú veist, á mínum aldri, ég er sjálfur 71 árs. Ég fekk hérna blöðrálskrabba og hérna var skorinn og læknirinn minn segði mig þegar ég fer í viðtal til hans næst, veistu það Jón, ef ég hefði vitað að þetta hefði hoppað yfir í hrygginn á þér, þá hefði ég aldrei skorið þig. Segi, já, þetta er í hryggnum á þér. Og ég er með, sem sagt, þetta mein þannig í hryggnum og ég fæ bara líknandi lyfjaráðgjöf. Ég segi, nei, ég ætla ekki að fara í þetta. Ég er ekki að fara að drepast, ég má ekki að ræði, það er svo mikið að gera. Svo ég fór óhefðbundnar leiðir. Ég veit að í Bandaríkjunum og víðar þá er notuð þessi leið sem ég fór. Hér á Íslandi er hún, það er ljótt að segja það, en hún er alltaf því bönnuð. Og ég tók þau lyf sem að amerískur læknir ráðlaði mér og ég þurfti að kaupa þau og í Ameríku og ættingjar komið með þau hingað til mín. Ég hef þurft að fara til Indlands að kaupa þau, vegna þess að ég fæ þau ekki hér. Ég get sagt þér bara sem dæmi að þau voru verðlögð út af markanum, þannig að 12 milligram kostuð áður 6 krónur, svo kom COVID
Núna kostar þessi sömu 12 milligram 11.500. En þessi 12 milligram fæ ég fyrir 20 krónur, þetta er einpilla, í Indlandi. Í Indlandi. Og þetta efni, það er þekkt, það var fundið upp af Japana árið 1950 og súrkál eða 60. Og það hefur verið notað víða, það er einkalífið á því runnið út. Það hefur bjargað milljónum barna í Afríku. Það hefur margþáttavirkni. Veistu hvað, þetta er alveg annað þáttur. Ég ætla bara að segja eitt árið út. Það hefur margþáttavirkni og eina af þeim virknum er svo að það drepur orma og sá sem að fann það upp, Japanin fekk Nóbelsverðlaun 2015 fyrir það. Þetta er ævermektin? Ævermektin. Ég tók ævermektin og mebendasol og nokkur önnur og ég er krabbalaus 2 árum seinna. Vá! Og en ég get ekki fengið þetta í apotekunni hérna. Heyrðu, en veistu hvað? Mér langar að gera annað þátt þetta. Að lækna sig af 4 stigs krabbamenni. Ég hafi læknað mig. Ég var með 4 stigs krabbamenn. Ég er ekki með það lengur. En ég notaði líka... En þú tókst ábyrgð á helsinu? Já, ég tók ábyrgð á helsinu. En ég líka notaði það sem ég valdi úr því sem að læknandi sögðu. Já, þú hefur alveg fengið... Ég var meðvitaður það að áhættan var öll mín. Og þeir hafa sagt við mig, einn af þeim, ég má ekki gefa þér þetta. Ef ég gefur þetta, þá missi ég leyfið. Og svo var maður sem misti leyfið, ég held að hann hafi mist leyfið út af því hann var einmitt ávísaði þessu leyfið. Og mér langar mikið til að vita okkur, en ég er að berjast í öðrum málum, ég er að berjast í Geirfinnsmálinu og ýmsu öðru. Svo ég ætla ekki að fara að taka þennan slag. Þetta eru aðrir sem að gera betur en ég. 4 stigs krabbamenn horfið og bara til hamingju með það. Takk fyrir það. En byrju, það getur alltaf komið upp aftur, þannig að hver dagur er ógeðslega mikilvægur hjá mér. Já, þú lærði þína leksíu með þessu. Þetta var gjöf að fá hana krabbamein. Þetta var ekki slemt. Við ætlum að gera annað þátt um það hvernig Jón Ármann læknaði sig eða leysti þetta heilsu vandamál sitt, skulum við segja. Er það ekki vel orðað? Jú, það er bara fínt. Já, með ævermektin og ég hef oft heyrt talað um þetta lyf og mér finnst það mjög áhugavert og ég veit fullt af fólki sem var að taka það í COVID og taldi sig... Heilu löndin tók þetta í COVID og neituðu að taka Big Pharma lausnina. Já, en við erum sem sagt komin að lokum þáttarins og ég veit eiginlega ekki hvernig ég á að enda þetta var mjög áhrifaríkt samtal og ég vil þakka þér kærlega fyrir og ég ætla að fá að leita til þín aftur með hitt málið. En við ætlum að láta þetta duga í dag og ég bið að heilsa. Sjáumst á morgun. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Ódýr og öflugur miðill. 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Herðu, þá er komið að heimsmálunum. Ég ætla að slá á þráðinn til Akureyrar til Hilmars Þórs Hilmarssonar prófessors. Tilefni kannski, Hilmar, kannski ættum við að byrja á því að það er stór tíðindi í dag að Donald Trump lendir í Peking og þeir munu örugglega taka mjög vel á mótunum, kynverjarnir, sí og félagar. Hvaða merkingu hefur þessi heimsókn? Já, ég var bara að sjá bara í beinni útsendingu þegar það tekið á mótunum og þeir taka vel á mótunum og ég held að það sé ekki spurning að það verður tekið vel á mótunum og farið svona vel meðan þannig séð en náttúrulega verðum að hafa í huga að Kína og Bandaríkin eru aðilar sem eru að keppa í mjög harðri stórveldasamkeppni þannig að þetta er ekki neini vinir, það er fyrst og fremst samkeppnisþarnir á milli og þarna verða viðskiptasamningar á borðum eflaust mun Xi Jinping verður pantar einhverja Boeing-þotur og samið sojabönir það er stórt mál fyrir Bandaríkin. En það sem að skyggir á fyrir Bandaríkin er það að náttúrulega Íransstríðið er í fullum gangi og það hafa mjög slæmar afleiðingar
fyrir Bandaríkin og sér ekki fyrir endan á því. Þannig að Donald Trump ekkert í sterkri stöðu. Hann hefur áður reynt að beita Kína þrýstingi með 140% ofurtollum og þá hótaði Xi Jinping að minnka útflutning á sjálfgefum málmum til Bandaríkjanna. Þannig að Bandaríkin hafi ekki sérstaklega slagkraft í samningum við Kína. Og svo það með Íran stríðið að það er sagt í alþjóðasamskiptum að aldrei að trufla óvininn þegar hann að gera vitleysu. Og náttúrulega Trump gerði Reagan vitleysu. Ég held ég það heimskulegasta sem hefur verið gert bara í utanríkisstefnu og öryggisstefnu Bandaríkjanna frá upphafi, þetta stríð í Íran. Og þarna hefur verið gengið mjög á vopnabirgðir Bandaríkjanna. Ég var að hlusta til dæmis á senator Kelly sem í Armed Services Committee og Intelligence Committee og var að fjalla það óbellega hvað Bandaríkin hefur gengið gífurlega mikið á sitt vopnabúr og hættulega í þessu stríði við Íran og það eru deilur það í Bandaríkjunum hvort að hann megi segja þetta því þetta náttúrulega ekki gott að þetta sé ópenbarlega til umfjöllunar en allavega fyrir Kína til skamstíma litið var allt í lagi að Bandaríkin væru að ganga á sína vopnabirgðir í stríði við Íran og áður voru búin að ganga á sína vopnabirgðir í stríði við Úkraínu en til lengri tíma litið held ég að Kína vilji semja og reyna að ljúka þessu stríði í Íran og Kína hefur mjög gott samband við Íran og var að fá 80% af olíunni held ég sem að fara úr Persaflóanum fór til Kína þannig að til lengri tíma vill Kína semja og Kína líka svo náttúrulega Pakistan að miðla málum og Pakistan í mjög sterkum samböndum við Kína, hluti af belti og braut og mikið efnahagslega samstarf þar á milli. Þannig að ég held að þetta engin vináttu fundur, þetta náttúrulega samkeppnisfélag sem að hittast og muni spila þarna og það raunverulega Kína sem í held ég í mun sterkari stöðu heldur allavega Xi Jinping í mun sterkari stöðu á þessu fundi heldur en Donald Trump og ég efast að hann muni hjálpa Trump til skamstíma mikið með að leysa Íransstríðið og Xi Jinping muni örugglega pressa á Taiwan málin að Bandaríkin sé ekki að senda eins mikið af vopnu þangað og styðja Taiwan eins og það verið að gera. Þetta verður eitthvað svona spil. Ég ekki viss að muni gerast mjög mikið á þessu fundi að vera inn í stór tíðindi. Það verður einhverju viðskiptasamningar og ég býst í því að Kínverjar vilji segja það, tekið á móti Trump með mikilli viðhöfn. Ég held að þeir vilji koma þannig fram en það ekki mikill vilji til þess að hjálpa Bandaríkjunum með að leysa þetta mál með Íran sem náttúrulega gífurlega erfitt fyrir Bandaríkin en ég held til eins og til lengri tíma ef að Íransstríðið heldur áfram mjög lengi þá getur það leitt til bara heimskreppu eða allavega mikill samdráttar í öllum heiminum og fyrir Kína sem útflutningsdrifið hagkerfi sem byggir á útflutningi og sem að flytja mikið út til Bandaríkjanna og til Evrópu til ríkari landa að þá skiptir máli að þessu stríði ljúki á einhverju tímapunkti þó það verði ekki alveg strax. Nú hefur á haldaði fram að Donald Trump hafi veikt stöðu Bandaríkjanna. Hann hefur dregið sig út úr Evrópu og hann lítur svo á að hann sé að styrkja stöðu Bandaríkjanna með því en það veikir stöðu Bandaríkjanna í svona heimspólitíkinni. Íransstríðið veikir stöðu hans í Miðausturlöndum í ríki sem hafa treyst á vernd Bandaríkjanna hugsa sig af því að það kemur í ljós að Bandaríkin geti ekki veitt þeim slíka vernd og þá hljóta ríki kannski eins og Kórea eða Japan að hugsa sinn gang líka. Það þannig að í hvert skipti sem að staða Bandaríkjanna veikist í alþjóðamálum að þá styrkist staða Kína? Já, það svo undarlegt að Bandaríkin settu á fót þessar stofnanir sem við að tala eins og Alþjóðabankann og Alþjóðagjaldeyrissjóðinn og Sameinuðu þjóðirnar. Allar þessar stofnanir voru settar inn í Bandaríkin. Alþjóðabankinn og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn var settur inn í Washington, rétt við Hvíta húsið, nálægt við Hvíta húsið og sem að náttúrulega tryggir Bandaríkjunum með aðgang og völd þarna og svo GATT sem var alþjóðastofnun að það er svo undarlegt að núna eru Bandaríkin að rífa þessar stofnanir niður á meina Kína sem að ekki
sá aðili sem leiddi þetta að reyna að vill halda lífi í þessum stofnunum og vill reyna að halda einhverju lífi í alþjóðalögum og alþjóðastofnunum og einhverjum svona reglum og núna eru siglingaleiðir að verða gríðarlega mikið, fyrst var þetta tollar. Já, Evrópa vill það líka, þannig að þá gæti skapast sameiginlegu vilji Kína og Evrópu í því að halda lífi í þessum stofnunum sem Bandaríkjamenn eru. Já, ég held að Evrópa geti hægt og rólega farið að vinna meira með Kína og það undarlegt að hann skulle ekki hafa gert það fyrir löngu síðan. Málið það svo að benda varandi Evrópu. Bandaríkin að veikja sína stöðu allstar, hvort sem það í Evrópu, vegna NATO, eða Miðausturlöndum, eða í Austur-Asíu. Maður hélt að Bandaríkin væri að færa sitt afl og það sem kalla Pivotal Asia, færa herafla og styrk sinn til Austur-Asíu vegna Kína. Það væri það sem væri lógist. Í staðan fyrir Bandaríkin að færa sig til Miðausturlanda út af þessu stríði við Íran sem algjör vitleysa. En eins og með NATO, náttúrulega þá NATO sé að fara í 5% verkefni landsframleiðslu sem NATO-ríki séu búin að samþykkja það, allir maður spann held ég, að samþykkja það að fara í 5% verkefni landsframleiðslu, þau sem eru allavega með her, þá það ekki nóg, heldur við Trump notaði NATO í árásastríði, sem ekki hlutverk NATO, og svo dregur hann mjög í efa af því að NATO-ríkin kom ekki inn í að fullu þunga inn í Íransstríði að þá sé 5. greinin ekki lengur endilega gild. Þannig að það búið að grafa óbáslega mikið undan NATO þó að leiðtogar Evrópuríkja NATO sumir keppist við að segja það að NATO hafa aldrei verið sterkara. Það hlægileg staðhæfing að fullir að það að NATO í mikilli óvissuna. Þannig að staða Bandaríkjanna í Evrópu hefur veikst. Okay? Ef við tökum Miðausturlönd eins og varst að benda á, þá eru lönd þannig eins og United Arab Emirates eða Sameinuðu arabísku furstadæmin, Saudi Arabia, Kuwait og lönd þarna í kring, Írak og lönd sem hafa leyft Bandaríkjunum að vera með herstöðar í sínu löndum með það í huga að þau væru öruggari. En núna kemur í ljós að þessar herstöðar sem Bandaríkjunum fengið að reisa og líka í Katar, það sem stærsti flugherinn var, Miðausturlöndum frá Bandaríkjunum, að þær hafa orðið skotmark og maður bara að sjá það, ég er búin að heyra mikið af fréttum að það hafa orðið mikið tjón á bandarískum herstöðum í Miðausturlöndum og maður tekur alla frétti sem maður heyri með fyrirvara vegna þess að það er svo mikið af falsfréttum í gangi. En svo hefur bara stöðin svo CNN farin að sýna loftmyndir af mikilli eyðileggingu á bandarískum herstöðum og þá vaknar spurningin, ætla Bandaríkin að reisa þessar herstöðar, endurreisa þær? Hvers vegna gerðist þetta, hvers vegna var ekki hægt að verja það betur en þetta og svo líka hitt munu þessi lönd eins og Saudi Arabia, Sameinuðu arabísku furstadæmin og Katar og fleiri lönd þarna, Kuwait og fleiri, munu þau vilja vera með bandarískar herstöðar miðað við það að þessi herstöðar verða skotmörk og síðan bandarískar eignir eru skotmörk og það er ekki hægt að verja þetta og svo hef ég heyrt líka frá Miðausturlöndum að þessum löndum hafi fundist Bandaríkin leggja aðaláherslu á að verja Ísrael en ekki þessi lönd sem hann að ræða. Þannig það er óánægja hjá þessum löndum vegna þess að Ísrael Bandaríkin vegna þess að sérsta samband eins og þú veist milli Ísrael og Bandaríkina verja Ísrael. Þessi lönd eru út undan og það tókst ekki að koma í veg fyrir mikla eyðileggingu þarna og minni svo tekur Katar sem í gasi, ég held að hér er eitthvað 17%, hér er 20% af gasinnviðum Katar hafi eyðilagst í þessum átökum og Íran, svo maður líka að heyra það, annars vegar það að Bandaríkin hafi gengið mjög mikið á sína vopnabyrði í þessu stríði við Íran á sama tíma maður að heyra það að Íran sé ennþá miklu leyti með sínar eldflögur og sína dróna á þannig stað að þau geti ennþá gert miklar árásir og geti beinlínis eyðilagt orku innviði þessara landa og svo eru þessar eimingastöðvar sem að gera þessar löndir því að vatn eins og í Katar og Saudi Arabíu kemur úr Persaflóanum sem eimað og ef það vatn er ekki til staðar eða fæst ekki þá er þessu ólíft í þessu löndum, þetta eru bara eyðimörkur. Það er alveg ótrúlegt að koma til Katar, ég var þar að ferð fyrir eitthvað deimur árum og þetta er bara eyðimörk en þeir hafa nóg vatn og það er eimað vatn úr Persaflóanum. Ef að þessar stöður verið eyðilegar, það tekur mörg ár að byggja þetta.
Þannig að Íranar geta bara eyðilagt þessi lönd og þetta allavega farið mjög langt í því eyðileggja þau. Þessum til dæmis leyfði Sádi-Arabía ekki Bandaríkjunum að nota þeirra, vill ekki að þeir noti þeirra flugsvæði eða flugumferðarsvæði fyrir árásir á Íran, af því þessi lönd óttast að Íran muni ganga miklu lengra í eyðileggja bæði orkuinnviði og líka þessar einingastöðvar sem að gera þessi lönd byggileg. Þannig að þetta sko slæm stað, var þetta Austur-Asíu. Má ég aðeins staldra við þarna í Miðausturlöndum? Af því að sömuleyti árásir Bandaríkjanna á Íran draga þessa stöðu fram. Annars vegar það að Bandaríkjamenn geta ekki varið þessi lönd og að Íran hefur árásargetu raunverulega til þess að eyðileggja þau, ef þeir eyðileggja þar sem þeir eima sjóinn til þess að geta fengið vatn. Það ekkert samfélag sem að lifir án þess að hafa vatn. Þannig að þá ef maður ætlaði svona bara að leyfa þessar að hugsa svona eins og við getum gert hérna ofan á Íslandi, að þá myndum maður segja sem svo að þessi lönd get ekki stemt að varanlegum friði nema í einhver svona sátt við Íran. Það dugar ekki lengur að treysta bara á vernd Bandaríkjanna og reyna að halda friðinn við Ísrael, að þá fær það búi í friði. Afleiðingar árásar Bandaríkjanna á Íran draga eiginlega fram að Íran í miklu sterkari stöðu heldur en að áður var talið. Þannig að Íran að sömuleyti, þeir sem að draga þetta fram getur sagt þess að Íran auðvitað sigurvegari stríðsins. Því að þeir koma út bæði með að stýra siglingum í Hormússundi og eru núna að gæla við það að jafnvel að fara að rukka gjald fyrir þá sem að vilja sigla þarna inn, það sem að löndi sem eru þar fyrir innan þyrftu þó að borga eða þá löndi sem eru að kaupa á þeim. Þannig allt í einu komin svo staða staða Íran miklu dýnamískari og öflugri heldur en ég bara nokkur gerði þessi grein fyrir áður en að Trump fór í loftárásirnar. Já, samt voru við nú að tala það á þætti fyrir nokkrum mánuðum á þessum þætti á samstöðunni að Íran geti lokað Hormússundi. Það myndi hafa mjög alvarlegar afleiðingar. Það bara telst ekki með það sem við segjum. Þetta alveg fyrir. Það telst ekki með það sem við erum að segja. Ég að vísa svona kannski í svona meginströmsmiðlana sem að... Já, það alveg rétt hjá þér að þetta hefur afhjúpað veikleika sem var ekkert í staðar áður. Hormússundi var opið. Nú það lokað. Og Íran, miðað við það tjón sem Íran hefur orðið fyrir, bara því að þeir eru búin að vera fyrir gríðarlegum loftárásum, svo miklum að Bandaríkin eru að tæma vopnabúk sín og það nú ekki smáraðið sem að þeir hafa haft yfir að ráða. Ég veit ekki hvað þetta eru mörg þúsund árásir, en allavega þeir vilja fá einhvers konar bætur fyrir það sem að þeir eru með og þá að tala að taka 2 milljónir á hverju skipi sem fer í gegnum $2 milljónir og þeir vilja fá borgað í kínverskum gjaldmiðli. Jafngildi $2 milljóna fyrir skip og ef maður tökum þessu olíuskip þá eru kannski 2 milljónir tunna á hverju skipi. Það svona venjuð stór skip, 2 milljónir, heimurinn þarf allir svona 100 milljónir tunna á olíu á dag og það eru 2 milljónir borð í einu svona skipi. Og það þá $1 cirka á tunnuna sem við erum að taka í gjöld sem að fara þarna í gegn. Það ekkert opaslega mikið, myndi ekki skipta neitt voðalega miklu máli í sjálfu sér á olíuverð því að tunnan er núna yfir $100. Það verið $1 á tunnuna, $2 milljónir á hvert skip sem með 2 milljónir tunna borð. Við getum sagt sem svo ef þetta er því gert núna bara eftir hádegi að þá myndi olíuverð snarlækka. Því það er miklu ódýrara eða miklu betra að borga dollar á tunnu heldur en að Hormússundi lokað. Alveg klárlega. Hins vegar að Bandaríkin segja að Hormússund sé bara alþjóðleg siglingaleið og vilja ekki samþykkja þetta sem von er og þannig að á meðan Íranar segja bara við viljum bara hafa sovereign right, við viljum bara fá viðurkennda rétt okkar að stjórna Hormússundi. Og þeir vilja svo vilja þeir láta fá tilbaka eignir sem eru frystar, sem þeir eiga, einhverjum $100 milljarðar eða eitthvað, vilja fá það tilbaka og þeir vilja losna við þessar herstöðvar Bandaríkjanna við Persaflóan og refsiaðgerðum verið aflétt. Þannig að
Íran, og svo í tillögunum sem að Íran sendi, sem ég sá þarna eitthvað af þeim allavega, þá var ekki talað kjarnorkuvopnin. Sko, Íranar vilja semja þetta fyrst, sko. Hvað bætur fáum við, hvað megum við taka mikið gjald af Hormúsundi, hvenær fáum við okkar frystu eignir tilbaka og svo framvegis. Þeir vilja semja þetta áður en að þeir fara að tala kjarnorkuvopnin og það sem þetta úran sem þeir eru búin að auka. Á meina Bandaríkjamenn vilja byrja því að tala kjarnorkuvopnin fyrst áður en Íran hefur mjög sterka stöðu og það má segja að það líkurnar á því að Íran muni koma sér úr kjarnorkuvopnum sem að ég held að enginn getur komið í veg fyrir að þeir vilja það sjálfur, að þær hafa aukist, en svo má líka þessari stöðu sem er að hafa við Hormúsund, að það sé svona hér eins og kjarnorkuvopn vegna þess að þeir geta lokað Persaflóanum. Það er svona efnahagslegt kjarnorkuvopn kannski, efnahagslegt kjarnorkuvopn. Já, maður segja að þetta sé svona, efnahagslegt kjarnorkuvopn, það geta lokað, stoppa 20% af öllum olíuflutningi í heiminum og það sem er líka alvarlegt er með ábyrgðin sem að fara þetta í gegn, eitthvað 30% af öllum ábyrgði í heiminum, það er mjög hátt hlutfall sem fer þetta í gegn og bændur eru núna að sá og það er verið að fara í gang með landbúnað og það eru margir hafa engan ábyrgð. Þetta mun hafa áhrif á heimsmarkaðsverð og matvælum. Svo fyrir ál þarna í gegn og alls konar málmar og það er hluti sem fara því sem mun hafa mjög alvarlegar afleiðingar. Og á einhverjum tímapunkti munu sennilega Kínverjar stíga þarna inn og Rússar líka og segja að það þurfi að leysa þetta mál en við erum ekkert komið þangað og ég held að Xi Jinping til skammstíðum hafi voðalega lítinn áhuga á því að hjálpa Trump að leysa þetta mál og allavega ekki að þessum fundi. Hann mun halda flottar sýningar til að taka móti Trump en það verður ekkert mikið meira heldur en það held ég með þetta mál. En allavega, ég er að samanlega svo bendir á að þarna er Bandaríkin með þessu afleiðingum og Ísrael sem náttúrulega er að baka við þetta miklu leyti, búin að afhjúpa sig að því leyti að Íran hefur þessi völd og þessi vopn sem Íran er að nota til þessu tundurdöfn sem eru sett í Persaflóan, þau eru mislýst þetta sem kosti eitthvað $1,000-2,000 að stykkið. Þetta eru ódýr vopn og þessi sem geta haft mjög lamandi áhrif og þannig að þetta vald sem Íran hefur er mjög mikið og ég held að hafa verið að gera eins og verið að gefa í skinn að hefur verið hinlöndin sem þarna er eins og Sádi-Arabía að vísu búin að leggja olíuleiðslu þvert yfir Sádi-Arabíu að Rauðahafinu og svo er spurningin að leggja einhverja leiðslu kannski frá Sameinuðu arabísku furstadæmunum yfir gegnum Óman eða eitthvað slíkt, það er einhverju möguleikar en það er takmarkað þannig að Íran mun núna á næstu árum og áratug allavega, þangað til verður kannski búið að fara í einhverja aðrar innviða framkvæmdir, hafa mjög mikil tök á þessu svæði og þessu löndum sem að Íran hafði ekki sýnt áður. Og þetta var allt fyrirsjáanlegt. Kínverjar eiga miklar olíubirgðir og geta staðið þetta af sér í marga mánuði en það á ekki við öll lönd sem hafa verið að kaupa olíu, ekki bara frá Íran heldur frá ríkjunum þarna í kring. Já, ég hef heyrt að Kína eigi, þá eru nefndar tölur eins og 1 milljarður tonna, þeir eiga miklar olíubirgðir og hafa tryggt sig vel í þessu, að lönd eins og Japan og Suður-Kórea standa ekki þess vel og svo Philips standa sérstaklega illa og ef við fyrir aðeins að tala Austur-Asíu sem ég ætlaði að byrja á, þá náttúrulega gera Bandaríkin þetta fara í þetta stríð að hafa nokkuð samráð við innríki eins og Japan og Suður-Kórea sem eru svo háð olíu frá Persaflóanum, þetta bitnar fyrst á Austur-Asíu-ríkjunum og þannig að maður velta fyrir sér hvað halda þessi lönd Bandaríkin. Er þetta að treysta Bandaríkjunum? Er þetta að treysta því að ákvarðanir séu teknar í Bandaríkjunum séu einhverju vit og ég sagði það að ég held að þetta sé einhverju vitlausasta ráðstöfun sem hefur verið gerð í sögu Bandaríkjanna að fara í þetta stríð og ég heyri sér alltaf nokkrum manni sem mælir þessu bót og þetta er náttúrulega staða sem er mjög alvarleg og svo líka ég held að Bandaríkin ætla að styrkja sem stöðu en það er allsstaðar virðast vel Bandaríkin bæði í Evrópu í Miðausturlöndum og í Austur-Asíu, öllum þessum þremur svæðum sem eru mikilvægt fyrir Bandaríkin, eru Bandaríkin að veikja sína stöðu gagnvart því með tillitsleysi við sína bandamenn. Og svo er annað sem ég var að heyra Asíanlöndin sem við vorum að tala um þegar við vorum með þætti frá Asíu, þá
þau eru 11 lönd og í þeim hóp eru svo Indonesia, Malasía, Vietnam, Thailand, þetta allt fjölmenn lönd og svo eru fleiri lönd. Þau eru að fara til Rússlands í næsta mánuð til að halda ASEAN-fund í Rússlandi til að ræða við Pútín orkumál og siglingaleiðir. Þannig að maður sér það að þarna á leiðtogarnir að halda fund með Pútín út af því þeir náttúrulega áhyggjur af því hvernig á að leysa þetta, sérstaklega ef að þetta mál með Íran heldur áfram og varðandi Íranmál þá tókast tvennt hjá mér það hans vera ef maður skoðar kröfur Íran Trump lýsti þeim sem totally unacceptable, það kemur bara ekki til greina alveg gríðarlega mikill munur á kröfum Íran þessi Bandaríkjamenn eru tilbúin að gera svo kröfum Bandaríkjanna og aðalega var þetta kjarnorkuvopn í Íran sem Íran vill alls ekki gera tregðast allavega mjög til að það alveg ofboðslega langt á milli en á móti kemur að allt heimsæfgerið getur orðið fyrir svo þungu áfalli að ég held að öll stórveldin muni sameinast að reyna að ljúka því á einhverjum tímapunkti að við erum reyndar ekki komið þangað ennþá. En það er ljóst að Bandaríkin hafa náttúrulega með því að gera þetta, þá er búið að afhjúpa hvað Íran hefur sterka stöðu í þessum heimshluta og sem verður ekki tekið tilbaka og að Bandaríkin hafa verið þekkt fyrir það að vera flink lægin í því að mynda bandalög, þá náttúrulega NATO aðal stærsti bitinn en líka samstarfslöndin í kringu Persaflóna sem hafa leyft Bandaríkjunum að reisa herstöðvar víða þar og svo Austur-Asíulöndin að þessir allt svona traust það hefur minnkað og það mun þetta veikir Bandaríkin til skamms tíma litið og tekur örugglega langan tíma það verður alltaf að tekur langan tíma að laga það alveg ef það verður nokkuð tíman. Sumuleyti er þetta út af Trump, en sumuleyti kannski er þetta bara því að þegar þú ert komin í fjölbóla heim áttu bara að koma með svona samkeppni. Þú segir að það sé enginn sem að lítið öðruvísi á það en að þetta séu stærstu mistöku í utanríkis stefnu Bandaríkjanna frá upphafi. En ég held að Trump og Hegseth og fleiri takki ekki undir það og þegar maður er að hlusta á þá mat þeirra á stöðu Íran er mjög ólíkt því sem við vorum að tala núna, allavega opinberlega. Þá eru þeir að segja við eittum flughernum þeirra, við eittum sjóhernum þeirra, við stórsköðuðum forystu landsins með því að myrða fólk og við bombardurum þarna og sýndum þeim að þeir og við getum haldið því áfram að þeir hafa enga möguleika til þess að verjast okkur og þess vegna eiga þeir raunverulega að koma skríðandi til okkur og samþykkja bara allt sem við leggjum til. Það virðist vera að þetta sé sjónarmið Bandaríkjanna sem stenst síðan ekki raunveruleikann og að fá Trump og félaga til þess að skrúa sig ofan að því að þeir séu búin að gera sigra andstæðingin í því átta sig á því andstæðingurinn er raunverulega sterkari heldur þeir eru að byrja að ráðast á hann. Ég sé ekki alveg ég sé ekki Trump fara þessa leið. Nei, ef þú hlustar á fræðimenn og ýmsa stjórnmálamenn í Bandaríkjunum aðra sem eru til dæmis bara þingmenn, ég var að nefna Senator Kelly og fleiri aðilar sem eru í þessum málum, þá kemur fram mjög ólíkt mat hjá þeim heldur en úr Hvítahúsinu. Við vitum alveg að Trump, hann vill helst ekki nota sérfræðinga, hann notar alþjóðlegin þess mjög takmarkað og hann er með Witkoff og Kushner, hann er með einhverja algjöra amatóra sem að sérfræðinga sem að semja fyrir hann sem að get ekki samið neitt, það er svo komið í ljós með Úkraínu, get ekki samið skapaðan hlut og hann notar þess aðeila. Svo er hann umkringdur aðilum sem þurfa að fá aðganga á honum og þeir þurfa allir að segja hann að sé snillingur og þá þarf að nota smjaðrið til þess að komast að Trump og ef þú ætlar að vinna fyrir hann að halda völdum. Hann er umkringdur slíku fólki. Þannig að ég held að sé bara svolítið þannig staðan. Hann er umkringdur fólki sem að segja hann sé snillingur, hann sé að gera allt þetta rétt. En veruleikin er allt annar. Ég meina það blasir algjörlega við að það virðist ekki vera nein leið til þess að ljúka þessu Íransstríði á neinn auðveldan hátt. Nei, þá erum við kannski að horfa á mjög langvarandi átök þarna sem að geta náttúrulega stigmagnast bæði treyfst til annar landa en líka það að bæði, Ísrael á kjarnorkusprengjur og Bandaríkin líka. Þú meinar að þeir fara að nota kjarnorkusprengjur? Það er einhvers staðar, það var nú einhvern tímann í haust, þá var ég að lesa svona spekulasjónir
og þá var það út frá svona persónuleika Trump og hvaðan hann kæmi úr raunveruleika sjónvarpi og í raunveruleika sjónvarpi þarf þetta alltaf að trompa síðasta þátt með ykkur og niðurstaðan var svo að þessi maður fengi vaða áfram að það náttúrulega enda með því að nota kjarnorkusprengju, það bara liggur í handritinu. Já, það sem ég myndi geta tekið undir í þessu segjum svo ef þú tekur Ísrael að þegar þeir sjá það núna, þeir hljóta að vera búin að sjá það að þeir geta ekki með hefðbundum vopnum ná þessum árangri, neinum árangri í Íran. Það er ekkert að skipta stjórn. Því kenningin hefur, þú veist að John Bolton til dæmis, fyrirverandi þjóðaröryggisráðgjafa Donald Trump, þá segir hann að verða að skipta ríkisstjórn. Og gamli ayatollan sem var þarna áður, hann var sagður að hafa verið að trúarlegum ástæðum verið á móti kjarnorkuvopnum og ekki vilja að hafa kjarnorkuvopn. Sonur hans sem er eftirlifandi, sem búin að missa, konan hans var drepin í árásum, sonur hans, báðir foreldrar, þannig að hann nú engin svona, ég held að hann hugsi nú ekkert mjög lítið Bandaríkjanna eða til Ísrael. Hann hins vegar annarra skoðunar að taka upp kjarnorkuvopn. Og þegar að Ísrael að sjá það er ekki, þó að þeir hafi stuðning Bandaríkjanna sem er ríkasta og öflugasta land í heiminum, í hernaði, þó þeir hafi stuðning Bandaríkjanna og þeir geta ekki með stuðningi Bandaríkjanna komið í veg fyrir að Íranir komið sér upp kjarnorkuvopnum, þá getur maður að fara að ímynda sér, og það er ekkert komið að því núna, á einhverju stigi farir Ísraelar að hugsa kjarnorkuvopn, að nota kjarnorkuvopn. Ég var að biðja þau að hugsa að þetta stríð bara héldi áfram, að þá verðum við náttúrulega að hugleiða hvert það getur leitt, því að stríð leiðir alltaf til stigmögnunar og þá verðum maður náttúrulega að geta hugsað það til enda en ekki bara afskrifa það getur bara ómögulega gerst. Þannig að ef það getur ómögulega gerst þá hefði Ísrael ekki komið sér upp kjarnorkuvopnum. Sko, það er alveg ljóst að það er ekki hægt að vinna þetta stríð með hefðbundnum vopnum og ég held að Trump sé búin að átta sig á því. Hann er að reyna að finna leið til að ljúka. Ég held að hann sé búin að átta sig á því, hann getur ekki unnið það með hefðbundnum vopnum og við erum bara að fá upplýsingar frá öldungadeildarþingmann í Bandaríkjunum að Bandaríkin eigi bara ekki vopnin í þetta, þó þau vildu það, þó þau vildu nota hefðbundnum vopnin. Og það er ekki hægt að vinna þetta stríð með hefðbundnum vopnum. Ísraelar munu átta sig á því og ef þeir telja að Íran sé að koma sér upp kjarnorkuvopnum sem er líklegt að Íran muni gera, þá er komin ákveðin hætta. Ég held að það sé meiri líkur á því að Ísraelar fari gangi mjög langt frekar en að það verði Bandaríkin en þetta er alveg klárlega mjög hættuleg staða sem er komin upp þarna en ég held að Donald Trump það hljóta bara að segja Donald Trump það að Bandaríkin hafi ekki hefðbundið vopn, það er að segja að hefja aftur loftarásir á Íran og ætla að halda þeim áfram í langan tíma, það er bara ekki inn í stöðinni. Svo held ég að það skapi líka ákveðin hvata fyrir Trump að vera mjög frekar eftirlátu við Xi Jinping á spurningi það stöðu Taiwan vegna þess að hann veit að sjálfur að síðasta öllu sem hann þarf er að hefja þriðja stríðið sem var í Austur-Asíu sem að Bandaríkin bara ekki tilbúin undir og það er talað þessi vopn sem er búið að Tomahawks og allt þetta, Patriots og allt þessar eldflaugar sem er búið að nota að þetta tekur ára að byggja að koma að byggja upp vopnabyrðirnar aftur. Þannig að ég held að Trump sé búin að átta sig á því. Og svo er spurningin hvort að hann færi á seinni stigum hjálp, ég meina það er engin spurning að Kína getur sett mikið þrýsting á Íran. En mér finnst Mér langar að færa þig aðeins til í heiminum. Hann kom hingað til mín á mánudaginn Gauti B. Eggertsson sem er hagfræðiprófessor við Brown University. Við ræddum mest öryggismál og hann náttúrulega tók það fram Gauti að hann væri hagfræðingur og engin sérfræðingur í öryggismálum. En það sem hann vildi eiginlega ræða var að hann var að segja sem svo að það hafi aldrei raunverulega verið almennur stuðningur við það í Bandaríkjunum meðal bandaríska almennings og kjósenda að Bandaríkin borguðu kostnað við öryggi Evrópu. Og hvort sem að það nægir til þess að þegar að Trump nefnir þetta og fer að leggja áherslu á þetta í opinberri umræðu, þá eiginlega kemur það fram að þetta er bara ekki vilji almennings í Bandaríkjunum, finnst þetta bara fráleitt að þeir séu að borga varnir Þýskaland sem að njóta góðrar heilbrigðisþjónustu og guðmöðu þetta hvers ekki sem að bandarískur almenningur nýtur ekki og það er bara engin vilji til að gera þetta. Þetta var samkomulag milli flokkana að styðja NATO
og það var svona samkomulag meðal flokkana að þetta væri nauðsynlegt fyrir út af stöðu Bandaríkjanna í alheimspólitíkinni og þetta væri bara gjald sem að þeir væru tilbúinir til þess að gera það. Á meðan að þetta var tekið svona ákvörðun þetta svona í bakherbergjum og þetta var ekki hluti af svona pólitískri umræðu í Bandaríkjunum og þá held þetta áfram, en leið og þetta fer eiginlega í gegn að þá eiginlega ljóst, og það var mat Gauta, að þótt að Trump væri að þá myndi engi breyting verða á þessu. Bandaríkin að draga þessu út úr Evrópu. Og þá vildi hann segja sér svo að þá verða Íslendingar að taka upp umræðu varnarsamninginn sem náttúrulega byggður á NATO, en NATO án virkra þáttöku Bandaríkjanna náttúrulega bara eitthvað sem við vitum ekkert hvað getur orðið, að það var ekki NATO eins og hefur verið hingað til. Hvað segir þessa greiningu hagfræðiprófessorsins í Brown? Ég vissi með þátt, ég er ekki ennþá búin að finna, því ég er í prófatímabilið, ég er ekki ennþá búin að finna tíma til að horfa þáttinn, en sko Bandaríkjastjórn sem mér vitana hefur aldrei verið að endilega spyrja almenningu Bandaríkjunum álít á því hvað ég að gera í svona málum. Þú sér mér sem Íransstríðið, það farið í gang með það á þess að leggja það fyrir þingi. Það er ekki einu þingi ekki einu með. Jú, en við vitum það frá Víetnam og einhverju fleiri að Bandaríkin eða voru allavega þannig lýðræðislegt samfélag að stjórnvöld get ekki gengið gegn vilja almennings. Þess vegna skiptir þetta máli hvort þetta hafi verið hluti af stjórnmálaumræðunni, en ef þetta verður hluti af stjórnmálaumræðunni þá kemur í ljós að almenningu vill ekki og kemur þrýstingur á almenningi að hætta þessu, en á meðan að þessu haldi frá svona almennu umræðu þá komast flokkarnir upp með það með einhverjum hætti. Það var eiginlega svona Bandaríkin eins og forsetinn þarf að leggja fyrir þingi ef að stríðið búið að standa yfir lengur í 60 dag. Þess vegna við Donald Trump að tala að vera í vopnahlé, þó að sé ekki vopnahlé, því hann vill ekki þurfa að leggja þetta fyrir þingi, því að Íransstríðið mjög ómissalt í Bandaríkjunum. Og álit almenning skiptir ekki miklu máli, þingi skiptir ekki miklu máli. En var þetta í NATO, náttúrulega var staðan allt önnur. Þegar að NATO var sett á fót 1949, þá var Bandaríkin svona 45% af öllu heimsækjunum. Og Bandaríkin voru miklu ríkara land heldur en það hlutfarslega, það Bandaríkin eru kannski núna 15-20% af heimsækjörnu, voru þá kannski 45%. Þannig að Bandaríkin hefði efni á þessu og þegar ég var að sækja NATO-fundir á 1999, þá voru Bandaríkin alveg sátt við að borga mest, eða leggja mest fram til varnarmála vegna þess að Bandaríkin réðu öllu hjá NATO. Síðan farið í stækkun NATO og NATO farið úr 12 ríkjum í 32 ríki og skuldir Bandaríkjanna komin upp í skýin og ríkisfjármálin þannig að það hefur ekki verið afgangur af ríkisfjármálum í Bandaríkjunum á þessari öld. Þannig að fjárhagsstaða Bandaríkjanna orðið mjög slæm og það alveg ekki skrítið þó af almenningur í Bandaríkjunum fara að hugsa svo þegar að lífskjör almennings millistéttarinnar að verða verri og verri og innviðir í Bandaríkjunum í ólægi, heilbrigðiskerfið í ólægi og margir hlutir sem eru úr lagi gengnir og að almenningur fara að velta þessu fyrir sér frekar heldur en þegar Bandaríkin voru 45% áttu nóga peninga, allur gullforði heimsins var eiginlega komið til Bandaríkin í seinni heimsstyrjöldinni, þannig að efnahagsforsendurnar eru brostnar og þannig að halda eins og Evrópuríkin, mistökin sem Evrópuríkin gera sem það þau halda það að þau geti bara stækka NATO til austurs endalaust og Bandaríkin muni alltaf geta tekið reikningin. En það hlaut að koma að því og mér fannst ég sá þetta fyrir alveg bara á síðustu öld, bara frá 1999 að þetta open door policy væri vitleysa til lengdar og sérstaklega að vera að tala um að taka Úkraínu, taka Georgíu, kannski Moldóvu. Þetta var algjörlega gölluð hugsun og auðvitað kemur að því þegar að þrengir að efnahagsmálum Bandaríkjanna að almenningu verði viðkvæmari fyrir svona málum og Donald Trump náði kjöri sem forseti meðal annars vegna einn megin stefið hjá Donald Trump var það no more forever wars. Það er engin svona stór stríð og stríð sem standa yfir langan tíma. Það var hans kosningaloforð. Og en hann hefur bara ekki staðið við það. Hann hélt að hann geti farið til Íran eins og það væri bara Venezuela, þar sem hann rændi bara forsetanum á nokkrum klukkutímum, að hann geti farið inn í Íran og gett loftarásir. Það myndi drepið einhverja leiðtoga þarna og einhverja vísindamenn og það myndi bara verða stjórnarskipti og það kemur stjórn sem myndi verða hliðhald Bandaríkjunum og Ísrael og gera eins og þau sögðu þar á meðal að afhenda olíu og önnur verðmæti sem að Íran hefur og allir vera góðir og sáttir og hamingjusamir það sem eftir er. Þetta bara gerðist ekki. Loftarásir duga ekki í þetta
En það alveg að ljóst að þeirra þrengir að efnahag Bandaríkjanna, það hlýtur almenningur að verði meðvitaður þetta. En ég samt vekja athygli á því að Íransstríðið hefur ekki fengið, almenningur í Bandaríkjunum er mjög óánægður með Íransstríðið. Það fer í gang, aðalega sennilega ákveðið í Tel Aviv, hvað á að gera, Netanyahu vilja gera þetta. Já, en Hilmar, afstaða almennings hefur bara víst áhrif vegna þess að það til dæmis ástæða fyrir því, hann getur ekki farið með þetta fyrir þingið. Þannig að hann veit að þingið myndi aldrei samþykkja áframhaldandi stríð við Íran. Það vegna þess að almenningur... Stríðið stoppar ekkit þó almenningur sé óánægður. Ég meina, sérðu fyrir ég veit að almenningur, það bara skoðanakannanir sýna það að almenningur í Bandaríkjunum er mjög óánægður með þetta stríð. En er það að stöðvast út af því? Já, það er bara Trump getur ekki stoppað það vegna þess að það er engin góð leið til að senda þetta stríð fyrir Trump. Því hann verður að ganga fram og viðurkenna ósigur. Þó að sé ekki vopnahlé, af því hann vill ekki fara með þetta í þingi. Þannig að almenningur hefur aldrei haft mikið að segja styrjaldir í Bandaríkjunum sem ég veit Já, ekki Víetnamstríðið. Víetnamstríðið var undir lokin mjög óvinsælt. En það hélt áfram og það er náttúrulega því það er ekki útgönguleið. Bandaríkjamenn töpuðu því stríði eftir mjög langan tíma og það var orðið mjög óvissalt og óvirðir í Bandaríkjunum og mjög mikið læti í Bandaríkjunum út af þessu, en það var ekki útgönguleið. Íransstríðið er óvissalt. En það er ekki, hvernig ætlar Trump að ljúka stríðinu? Hvað getur hann gert? Hann getur bara lýst yfir sigri og farið, bakkað öllu saman og farið. En þá er Hormúzsund lokað. Og áhrifin á heimsækkerfið eru ennþá sömu og Íranar geta að fara að innheimta gjöld af þessu. Og þannig að hvað ætlar hann að gera? Ætlar hann að hefja loftar á sér aftur? Hann er ekki með vopnin í það. Hvað ætlar hann þá að gera? Hann hefur maður sér enga útgönguleið. Hann er að leita útgönguleið og eflust vill hann fá aðstoð frá Xi Jinping sem hefur mjög sterkt samband við Íran, keypti 80% af allri olíu sem kom úr Persaflóanum og svo Rússland sem hefur sterkt samband við Íran. Eflaust muni þessi lönd sína meiri samvinnu þegar þau sjá að allt heimsækkerfið sé að fara fram að hengiflugi, en við erum bara ekki komið þangað ennþá. En ég get ekki séð auðvitað hefur þetta áhrif á Trump að því leyti að það eru midterm elections í Bandaríkjunum í nóvember. En ég meina, hvaða útgönguleið á hann til? Það sama þó allir Bandaríkjamenn væru óánægðir með stríðið, allir Bandaríkjamenn, segjum bara 100% allar Bandaríkjanna nema Trump og einhverjir kringamenn í Hvíta húsinu séu á móti þessu stríði og vilja hætta því. Hvernig á að hætta því? Þannig að ég sé ekki þótt sé ómissælt að það hafi svo mikil áhrif því það er ekki til útgönguleið. Og svo er líka annað sem er að gerast að það er verið að tala um að taka tolla eða gjöld af öllu sem fyrir úr Persaflóanum og núna í Austur-Asíu er Indónesía nefnt þar ef Indónesía vildi taka tolla af Malakasundi sem er milli Indónesíu og Malasíu. Jafnvel að Kínverjar taki gjald af því sem er hver í getum Tævanstreit. Þú getur fundið svona Súesskurðurinn, Tyrkland, siglingaleiðin úr Svartahafinu. Danir getur tekið upp Eyrarssundstollinn aftur sem var nú grundvöldurinn til velmegun Danmerkur. Danmörk græddi á öldum áður á því að taka gjöld og þeir getur lokað eins og þetta segja, Eystrasaltinu. Þeir fengu skaðabætur Danirnir þegar það var tekin af þeim Eyrarssundstollurinn, það var einhverju skaðabætur sem ég held að hefur bara verið hætt að borga bara einhvern tímann eftir að við fættust. Það var margar aldir sem að verið að borga þeim skaðabætur fyrir að fá ekki að rukka tollinn. Þeir gætu lokað, Rússland hefur aðgang að Eystrasaltinu í gegnum Sankti Pétursborg og svo hafa þeir líka út af gegnum Kaliningrad, en allavega siglingaleiðin í gegnum Sankti Pétursborg, það sem eru mikli flutningar frá Rússlandi, Danir gætu lokað því, þeir gætu gert það, ég veit ekki hvort þeir leggja í það, því að ég er ekki viss þeir treysti hvað þeir hafa mikið stuðning í Bandaríkjunum, því þetta myndi geta leitt í styrjaldar, eða þeir ætla að loka þessu, en þeir getur fara að reyna að taka gjöld eða að loka þessu, þannig að þetta geti breiðst út að þetta voru talað frjálsa siglingaleiðir áður fyrr, en ég
Sko, núna þetta bara sem alþjóðaviðskiptastofnunin, hún var stofnuð til þess að minnka tolla og fella niður alla kvóta í heiminum og síðan kemur síðan koma Law of the Sea, það sem að lög hafréttarlög það að þetta séu alþjóðlega siglingaleiðir, það verið að brjóta þetta niður og þess vegna skil ég vel að Bandaríkin og Vesturlönd tregðust við að fara að borga gjöld til Írana vegna þess að þetta getur haft svo mikil áhrif á mörgum öðrum stöðum í heiminum og þetta neikvætt, en samt sem áður þessi gjöld sem Íran að tala þau eru ekkert opaslega há, þau myndi ekki setja þó að sé $1 á tunnuna í viðbót, það myndi ekki setja allt á liðina, en það slæmt fordæmi og ég á erfitt með ímynda mér að Íran muni nokkuð tíma samþykja annan að þeir muni ráða yfir Hormúzsundi og fá gjald til þess að bæta sér upp það tjón sem er orðið fyrir. Ég á erfitt með að sjá það fyrir mér og Bandaríkin mun ekki samþykja þetta. Ég ætla að reyna að draga það aftur til Íslands. Þú tókst þetta upp þarna með að þetta veri almenningsáliti sem að stjórnaði stefnu stjórnmálaflokkana, en gleymið því bara. Það er stefna Republikanaflokksins og líklega Demókrataflokksins að draga sig út úr Evrópu og þar með eiginlega út úr NATO, þótt að NATO geti hangið áfram í einhverju svona ástandi að það verður aldrei eins og áður var. Varnarsamningurinn okkar við Bandaríkin eru byggð á NATO. Myndið þú taka undir það sem að Gauti var svona næstu því að segja að líklega staðan bara orðið þannig í hvernig Bandaríkjamenn horfa á NATO og hvernig meta stöðuna að þessi varnarsamningur ekki pappírsins virði? Ég algjörlega ósammála því ég vil ekki vera að segja mikið því ég hef ekki hlusta á þetta viðtalið. En þú ert bara að svara því sem ég að leggja á til bóks. Já, ég leggja fyrir það. Nei, ég sé alveg fjarstæða. Varnarsamningurinn almennur samningur og ástæðan fyrir því að hann hefur eitthvað gildi svo að Bandaríkin hafa enga hagsmuni af því að einhver ef þú ætlar að stjórna Norður-Atlantshafi þá þarftu að hafa aðstöðu á Íslandi. Og þetta vita þeir sem eru hjá NATO og Bandaríkin myndu ekki virða varnarsamningin að þeim ástæðum að þeim þykir vænt okkur. Ég ekki að segja það að þeim þykir þessu 400.000 hræður tæplega sem hér búa þeir séu eitthvað að hafa miklar áhyggjur af því. Ég ætti ekki að segja það þó að örugglega einhverjir Bandaríkjamenn, sérstaklega þeir sem eru íslensku bergi brotnir, hafi þykir vænt Ísland. Það eru örugglega margir til þannig. En það ekki ástæðan fyrir því að Bandaríkin vilja þeim finnst Ísland skipta máli. Það ekki það er það að við erum, talar um þetta svo kallaða GI-UK gap sem frægt, það siglingarleiðin milli Íslands og Grænlands og siglingarleiðin milli Íslands og Bretlands grundvallar atriði fyrir Bandaríkin til þess að verja Norður-Ameríku fyrir árás. Þannig að þetta leið sem Bandaríkin þurfa að passa og þau munu held ég að gera það að fara að semja varnarsamningin. Það finnst mér vera algjör fjarstæða. Mér heyrist reyndar að margir sem að tala um að semja varnarsamningin upp á nýtt vilji fara inn í Evrópusambandið af því það held að Norðurlöndin eða ykkur lönd á meginlandi Evrópu munu koma að verja okkur ef Rússar ráðast á okkur sem ég finnst líka algjör fjarstæða. Við erum í allt annarri stöðu. Sko ég myndi segja það varnarsamningu við Finnland, Eistland, Lettland og Litáen og Noreg í miklu meiri hættu heldur en Íslandi. Því við erum á þessu svæði sem grundvallaratriði til þess að verja Norður-Ameríku. Það vegna þess og þess vegna sendi Donald Trump, einu afskipti sem Donald Trump hefur haft af Íslandi var það að senda varaforsetann hingað á sínum tíma, Mike Pence, til að segja okkur að við mættum ekki verið í belt og braut með Kína og engar hafnir og engir innviðir frá Kína á Íslandi. Náttúrulega væri sama með Rússland. Bandaríkin mun ekki þola það að það verið neinir innviðir frá þessum löndum. Við getum stundað viðskipti við þessu lönd, en engir innviðir hérna. Og það er ekki vegna öryggis okkar, það er vegna öryggis Bandaríkjanna. Ef við þurfum að semja varnarsamningi við Donald Trump, langar þig að fara til Washington, ef þú verið forseti Íslands, og fara að semja við Donald Trump nýjan varnarsamning. Fyrsta sem hann myndi segja, ok, þið getið fengið nýjan varnarsamning, en þið borgið allt. Þið borgið allt, og ekki bara það, að þið skuldið okkur einhverjar 100 milljarða eða 1000 milljarða, ég veit ekki hvað það mikið, fyrir að hafa varið Ísland, hafa verið með varnarsamningu ykkur síðan 1951 og þau skuldið okkur aftan í tíma stórar upphæðir.
ef að þú væri forsætisráðherra, myndir þú vilja standa fram fyrir Trump með það? Þú veist hvernig hann hugsar. Hann hugsaði að hann myndi að kröfu á Þýskaland, að Þjóðverjar skulduðu Bandaríkjunum vegna þess að þeir hefðu þegið varnir frá Bandaríkjunum á þess að borga sinn eðlilega hlut sem var þá 2% af verkefni landsframleiðslu til varnarmála. Sko, ef þú fyrir að semja varnarsamninginn og þú með mann eins og Donald Trump í Hvíta húsinu, hann mun leið fara að rekna út hvað eru þið búin að græða á okkur og við viljum fá þetta endurgreitt. Hann mun líka gera kröfu allt sem allar varnir á Keflavíkurflugvelli í þá Íslands verði greiddar á okkur. Þannig að ég myndi, sko, ef ég væri í forystu fyrir ríkisstjórnina, ég myndi halda áfram að bæta innviði á Keflavíkurflugvelli og í Helguvíkurhöfn og svo framvegis, eins og Bandaríkjamenn að gera með NATO og Íslandi, halda áfram að byggja það upp, en ekki að fara að tala að semja, ég meina, voru að tala að fara til Washington og semja við Donald Trump nýja varnarsamning. Var það sem var að segja? Nei, það sem var að segja að það sem að NATO var að fjara undan varnarsamningunum og varnarsamningunum byggði á NATO, að þá væri hann raunverulega kannski ekki mikils virði. Sko, varnarsamning, sko, stórveldi, þau hugsa bara sína hagsmuni. Og þá bara að spyrja, hverjir eru hagsmunir Bandaríkjanna? Eru hagsmunir Bandaríkjanna? Ég veit ekki hvað ríkisstjórnin óttast að ráðist á okkur. Ég meina, þau lokuðu sendiráðin í Rússlandi og hafa gert ýmislegt til þess að ergja Rússland, sem alveg óþarfi. Það er ekkert annað NATO-ríkið gert það. En sko, þannig að ég hef við ekki verið að búa okkur til óvinn umfram það sem nauðsynlegt Við höfum fordæmt stríðið í Úkraínu og við tökum þátt í refsiaðgerðum, við höfum aðstoðað Úkraínu, þó hún sé ekki NATO-ríki. En við höfum ekki að safna óvinnum, alls ekki, og við sko Bandaríkin virða þann samning sem að skipta þau máli og þau hafa hagsmuni. Það alveg sama hversu fínn samningunum væri, hversu góðu varnarsamningur, hversu nýr hann væri og hvernig hann væri, ef hann ekki hagsmunir Bandaríkina, þá skiptir engu máli hvað stendur á því blaði. Bandaríkin stórveldi, þegar þau eru í stórveldisamkeppni, og þegar mikil hætta í heimum, þau eru hrædd, þá fara þau ekkert eftir samningum, nema þau bara farið því sem hentar þeim sjálfum. Öllum samningum og lögum og öllu sópa út á gólf. Það er ekki tekið mark á því. Og ef að Bandaríkin fara eftir varnarsamningum í Ísland, þá það vegna þess að það þjónar þeirra eigin öryggishagsmunum. Ef þú tekur Eystrasaltsríkin til dæmis, ég hef verið að kenna þar í 20 ár og ég fer þangað og var þar bara í mars að kenna og að plana aðra ferð þangað núna. Á næsta ári. Og það Eistland, Lettland og Litáen. Hvað skipta þau miklu máli fyrir Bandaríkin, öryggi Bandaríkjanna? Sára litlu máli. Hvað skiptir Úkraína miklu máli fyrir öryggi Bandaríkjanna? Sára litlu máli. Og hin Norðurlöndin, Finnland, skiptir ekki svo miklu máli. Bandaríkin hugsa Miðausturlönd, Persaflóa núna eru aðaláherslan á það, og svo Austur-Asíu. Evrópa hefur lægri forgang og að Bandaríkin síðan verja 32 lönd sem skipta öryggi Bandaríkin ekki miklu máli, það algjörlega gölluð hugsun. En því miður það gat aldrei gengið upp. Hvað segirðu? Það gat aldrei gengið upp til lengri tíma. Nei, það alveg augljóst að gengur ekki. Hvernig að Bandaríkin, akkur eftir þeirra vera að eyða sínum peningum í að verja 32 lönd og bæta svo, fara svo í Úkraínu og Georgíu og Moldóvu, komin í 35 lönd og þeir eru ekki búin að vera með afgang, þeir hafa verið með aðgang á sínum ríkisfjármálum kannski 3 ár síðan Sovétríkin féllu fyrir 35 árum. Það bara gengur ekki upp, þetta svo blasir algjörlega við. Og þess ég að segja við þér það, að Donald Trump alveg búin að átta sig á því hvað norðurslóðir skipta miklu máli, enda var hann að reyna að gleypa Grænland og tala Grænland og svo Kanada og hann veit alveg örugglega Íslandi, hann sendi varaforsetann, ég á erfitt með að trúa því að Donald Trump ekki vita það að hann var að senda varaforsetann til Íslands til að segja okkur að engar innviðaframkvæmdir frá Kína Íslandi, takk fyrir, thank you very much, þetta var það sem hann sagði bara við, takk okkur fyrir þetta. Það út af því, þó að þú færir að geta varnarsamning við Donald Trump og hann myndi undirrita hann og segja okkur að borga allar reikningin og þá myndi ekkert verja Ísland nema að það væri í hagsmunir Bandaríkjanna sem væri þar að veði. Það stórveldi hugsa sína hagsmuni alltaf og það sem ég veist að Evrópa hafa klikkað algjörlega á, að hugsa svo að það stórveldi hugsa sína hagsmuni og ekki hagsmuni annara og það Evrópa hefur einhvern veginn haldið það eins og Eystrasaltsríkin
sem eru vinaþjóðir okkar, að Bandaríkjamenn myndi setja þeirra hagsmuni ofar sín veginn hagsmunum og það er algjör fjarstæða að það verði gert og náttúrulega NATO að því að Donald Trump hugsar þetta sem businessmaður að hann vill að fá borga fyrir það sem hann gerir og það þarf maður fyrir varnirnar og svo framvegis að hann mun ekki, hann endaði bara sagt það út af því að þið eru ekki tilbúin að fara í árásarstríði í Íran þá eru við ekkert að fara að verja ykkur eða ráðist á Evrópu. Hann hefur dreigið hvað eftir annað í efa hann hefur dreigið hvað eftir annað í efa að Bandaríkjamenn muni verja Evrópu. Svo líka annað, taktu Newt Gingrich sem var forseti Bandaríkjaþings. Hann sagði það bara í viðtali í stórum fjölmiðli að Bandaríkjamenn myndu ekki, það færi ekki kjarnorkustríð vegna landsins og Eistlands sem væri bara úthverfi í samt í Pétursborg. Þetta var forseti Bandaríkjaþings. Þannig að það sem að, hversu ekki, vegna þess að þetta svæði skiptir ekki neinu höfumáli fyrir Bandaríkin í öryggismálum. Þannig að ég myndi aldrei fara til Washington og láta það boð út ganga að ég vildi fara að semja nýjan varnarsamning við Bandaríkin. Ég veit alveg, ég myndi koma heiminn á reikningar og það er alveg saman hvernig samkomulag ég fengi, það skiptir engu máli, það sem skiptir máli eru Bandaríkin stórveldi, sjáðu öryggishagsmuni sína sem mikilvæga á Íslandi og ef þau gera það, þá munu þau hugsa Ísland og komi veg fyrir að annað stórveldi nái fótfestu hér á landi, annars ekki. Þannig að hann má ekki ofmeta gildi samninga og svo þessi hugmyndum að við séum farin í ESB og þá muni Evrópusambandsríkin koma og verja okkur á okkur ráðist ef Rússland kemur hingað inn. Good luck, ég á eftir að sjá það. Og svo líka annað að Hilmar, tala um ESB að tala um að við þurfum að stofna her og þá erum við til að leggja í þannig. Hilmar, þú segir að Rússland sé ekki að koma hingað, þannig að það skiptir ekki máli þá hvort að við séum að stóla á belgíska. Ég á voðalega erfitt með að sjá fyrir mér að Rússland fer að ráðast Ísland. Við höfum aldrei verið í neinum deilum við Rússland sem ég veit um. Ég er ekki að segja að Rússland sé gott land, en ég held að Rússa líti ekkert á, sjáðu til dæmis og horfir á þetta með Rússland lítur á Úkraínu sem á sína áhrifasvæði og Trump er mjög linur gagnvart Rússlandi í Úkraínumálinu, eða ekki rétt hjá mér. Hann lítur á, þeir eru búin að skipta svæðin í áhrifasvæði. Hættan þegar hann er að hitta Xi Jinping, er það að Xi Jinping lítur á Taiwan sem sitt áhrifasvæði. Og fólk í Taiwan og stjórnvöld eru mjög hrædd að Trump sé tilbúin að gera tilslakanir af því hann lítur á að Taiwan sé áhrifasvæði Kína en ekki Bandaríkjanna. Í Bandaríkjunum er Trump valsarannum í Venezuela, hann er að hóta Kúbu og þetta eru lönd sem hann lítur á að sé á sína áhrifasvæði. Þannig er þetta orðið. Heldur þessi líkur á því að lönd sem eru í nágrenni við Rússland, með landamæri við Rússland, er ekki áhrifasvæði Bandaríkjanna. Þetta er ekki þessi mér líki við þetta, ég get ánægð með þetta, svona er þetta. Heldur þessi líkur á því að þeir sitja þarna kallarnir í Peking og Xi segir, ég verð að fá að taka Taiwan og þá segir Trump að ég ætla að taka Kúbu og þú skiptir ekkert af því. Þetta sé þannig. Nei, ég held að það ekki þannig. Ég held að þeir muni reyna að breyta engu. En Trump hugsar öðruvísi heldur en aðri forsetar að sumu leyti og svo er bara heimurinn breyttur. Hann er orðinn margpóla og margpóla heimurinn er miklu hættulegri og þegar þú komið í margpóla heim þá fara stórveldin að skipta hnettinum í áhrifasvæði. Ég ætla rétt að vona það að Trump geri það ekki og ég held að það verði ekkert mikið ákveðið á þessu fundi. Ég myndi spá með þennan fundir í Kína að það verði einhverju viðskiptasamningar. Það verði samið sojabönir kannski og einhverjar kaupa okkur Boeing-þotum og eitthvað slíkt og ég held að Trump var ekki að tala um einhverja ofurtolla núna því hann veit þá að það kemur bara tilbaka að Xi Jinping setur á hann klemmuvarandi sjaldgæfa mál og hann hefur ekkert leverage. Ég held að Xi Jinping sé ekki komin í það stöðu ennþá. Þú varst að benda á það, hann ætti mjög miklar byrðir á olíu sem er alveg rétt. Þeir hafa verið hyggnir að því leyti að koma sér upp miklum byrðum. Hann þolir ennþá að bíða og Íran vill ennþá bíða. Þú sér að kröfurnar sem þeir gera á Bandaríkin eru þannig kröfur að þeir vita að Bandaríkin mun aldrei samþykkja þær og það er líka að hafa það í huga að þegar Íranir eru að svara Bandaríkinum að gera tillögur þá vil sleppa þeir bara fjallum kjarnorkuvopnin og auðgun úrans sem er aðal vandamál sem Bandaríkin og Ísrael hafa áhyggjur af. Þannig að það bara sleppa því. Þannig að Íran er ekkert komið í þann gír ennþá að vilja fara að semja. En ég held að til lengri tíma litið þá muni koma að því að Kína
sem útflutningsrík hagkerfi að þeir muni ekki þola að annan að það verði samið því að ef að heimshagkerfi lamast að útflutningsrík hagkerfi þá bitnar það á þér á endanum. Við erum bara ekki komið þangað enda og þannig að ég hef ekkert mikla, veit ég hvað skoðan þú hefur fundið í Peking, ég hef ekki trúað því að það komi mikið út úr honum sem að skiptir miklu, auðvitað skiptir máli að þessu lönd tali saman og svo framvegis, en þetta sé einhverju vinafagnaður, það algjör fjastað. Þetta eru samkeppnisaðilar og það það sem ég finnst vera svo slæmt í þessari alþjóðapólitík og sérstaklega maður þetta Evrópu, að það tala svo mikið um einhver vináttu sambönd og eitthvað svona, eitthvað menn fara að gera hvorum greið. Þetta snýst allt samkeppni og hagsmuni. Stórveldi eiga hagsmuni og enga vini. Og það sem Kína gerir það að Kína lætur þetta mál eiga sig vegna þess að það bara eitt svona prinsip í alþjóðasamskipti með það. Þú lætur þín andstæðing og keppni til friði þegar það að gera vitleysu. Og Trump gerði reginmistök, hann örugglega búinn að átta sig á því, hann gerði reginmistök með Íran að stríðið orðið mjög óvisalt í Bandaríkjunum, það eru kosningar framundan og hann á ekki útgönguleið og ég býst við því að það sé mörgum í Peking skemmt yfir þessu og vilji bara leyfa Trump að vera veikur í allavega einhvern tíma og síðan mun koma að því að það verður reynt að semja en ég held að það verði að gera töluverðar tiltakanir við Íran og svo náttúrulega mun Pakistan sem reyndar bara millinguðali, þeir áður kannski ekki miklu í þessu, þeir hafa orðið gríðarlega illa úti vegna hækkunar olíuverðs, mjög illa. Herðu, Hilmar, og þannig að þeir munu gera allt þegar þeir geta. Við verðum að setja kommu á þetta, við höldum áfram að tala heimsmálin áfram í framtíðinni, en núna eru sveitarstjórnarkosningar framönda, þú ert á Akureyri, ertu spenntur fyrir þeim? Ég svona meira í alþjóðamálunum, veistu kannski segja mig hvað ég á að kjósa? Nei, ég hef ekki hugmyndu það. Ég veit þess að það eru margir listar, það eru óunni margir listar. Já, ég var að skoða þetta. Ég þarf að fara, ég mæti allavega á kjörstað. Það er svo margir listar að þú ættir að fara að setja þig inn í þetta bara núna í kvelli. Já, ég skal bara gera það leið og ég er búin að slíta þessu. En í guðanabænum farið ekki til Washington að semja nýja varnarsamning. Gerði það ekki strax allavega. Ég held að ég verði ekki sendur. Og þetta var ekki það sem að ég var að leggja til, heldur var ég að tala að þetta veri mat á gildi samningsins. En eins og þú hefur ég þarf að hlusta á þetta viðtal ykkar og allt það. Eins og þú hefur dregið fram núna og áður að þá eru varnir Íslands líta bandaríkin á það út frá sínum eigin hagsmunum og þeir munu verja Ísland ef að þeir telja hér að annað stórveldi sé að koma sér fyrir. En út frá sínum eigin hagsmunum en ekki til þess að við höfum þægilegra líf. Herðu, en ég ætla að fá að slá... En sko málið það Gunnar Smári, sko, það sem hefur bjargað Íslandi það að hagsmunir Bandaríkjanna, ekki alltaf, en Íslands hafa yfirleitt farið saman. Hefur þetta samstarf gengið vel. Á því eru undantekningar, en við getum kannski rætt að setja. Ok, við gerum það. Herðu, takk fyrir í bili. Gaman að tala við þig, Hilmar. Herðu, en við ætlum að halda áfram hérna við erum alltaf reyna að skilja þennan heim og þetta samfélag. Næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Við ætlum hérna aðeins að tala kappræður sem fóru fram í Tjarnarbíó í gær á vegum heimildarinnar. Þar komu oddvitar allra 11 framboða í Reykjavík og ræddu málefnin. En ég hérna með 2 gesti sem voru viðstaddir þennan viðburð í Tjarnarbíói. Það Sara Stef Hildar, komdu sæl. Sæl. Og Björn Þorláks. Heil og sæl, Laufey. Blessaður. Hvað segið þið? Hvað fannst ykkur þetta?
Já, þetta náttúrulega fyrsta svona oddvita pallborði núna á þessum loka spretti fyrir kosningarnar. Sem er eitthvað stuttur að því við missum þetta einn dag úr. Við missum einn dag úr, sko. Já, þannig að heimildin rýður á vaðið og það var einmitt, ég skemmti mig konunglega í gær, en svo náttúrulega, sko, Sýn Stöð 2 í kvöld og svo RÚV og Morgunblaðið á föstudaginn. Þannig að það ekki, mikið á oddvitana lagt, myndi ég segja. Þetta ekkert grín. Við vorum hvað í 2 tíma í gær. Já. Þetta var 1,5 tími, já. 1,5 tími og það voru 3 spurningar sem komust í gegn, ef ég mann rétt. Já, það voru svona 4,5 kannski, þegar allt talið. Já. Og Akkurat, hann misti svolítið stjórn á. Já, hann stóð sér samt vel. Hann stóð sér mjög vel, mér fannst Aðalsteinn gera þetta mjög vel. Hann gerði þetta mjög vel, ég sammála. Aðalsteinn Kjartansson, já, sem vinnur á heimildinu. Já, akkurat. Og en þetta náttúrulega áskorun, ég minn þetta eru 11 framboð og það var náttúrulega rosalega mikið svona endurtekningar í raun, sko. Endurtekið efni. Já, ég meina stutt svör og 3 setningar leikskólamál voru svona gott dæmi eitthvað sem bara ómögulegt. Já, hann var samt ekkit alltof harður á hann einmitt sagði reglulega að hann væri búinn að missa alla stjórn. Já, ég meina hann hélt góðri stjórn á sko samkomunni sem slíkri líka, sko, fannst mér. Já, akkurat. Hvað segir þú, Björn? Mér fannst þetta mjög forvitnilegt fyrir margra hluta sakir. Sko, ég hef alltaf annarkvort sjálfur verið að stjórna eða bara verið heima að horfa á sjónvarpið. Ég hef aldrei verið í sal bara sem áhorfandi og fylgst með sem sagt kappræðum eins og þessum. Eiginlega stóra furðan að þegar ég segi kappræður, þá voru þetta enga kappræður. Það var eiginlega enginn sem hjólaði í nokkurn mann. Það var mjög lítið en þetta var mjög kósí og það var mikill friður sem eiginlega allir kusu að hafa alltaf. Ef það var skot þá var það svona smá skens frekar en að væri einhver rætni. Mér finnst líka áhugavert að Aðalsteinn bannaði okkur áhorfendum að baula ef við heyrðum eitthvað sem okkur líkaði ekki og þótt ég sé mjög hrifinn af Aðalsteinn og þeim á heimildinni og þessu framtækið þeirra, þá held ég að þar sé kannski gengið aðeins svo langt. Ég held að sé allt í lagi að ef einhver segir eitthvað hneykslanlegt að áhorfandi í sal megi baula. Það er mín persónulega skoðun. Svo fannst mér það sem gerðist áður en útsendingin hófst. Mér fannst það áhugavert. Þá sér maður sko hverjir eru að mingla við hverja. Hvaða fulltrúar eru fulltrúar alþýðunnar? Hverjir geta setið með öllum? En hverjir eru fulltrúar fína fólksins? Þarna sá ég mjög skarpa aðgreiningu. Það eru sumir fulltrúar þarna, ég ætla ekki að segja hverjir, ég nenni því ekki. Ég ætla að spyrja þig hvort þú vildi byrja upplýsingar. Nei, en það við erum mjög spenntar. En sko, þetta er nefnilega, þessir 11 í gærkvöld, þetta er tvískiptur hópur. Þetta er annars vegar elíta. Þetta er fólk sem hefur nánast fæðst með silfurskeið í munni og er glæsilegt á velli í alveg rándýrum fötum og það ætla sér sennilega í borgarstjórn vegna þess að það er mjög vel borgað og það er mjög skemmtilegt að stjórna heilli Reykjavík og öllu því og vinir þeirra eru mjög frægir og þekktir og þetta er alveg geggjað. En svo er það líka bara fólk sem er þarna í pólitík á raunverulegri hugsjón, það vill bæta hag bástadra og kannski fættist með ekkert rosalega góð spil, veit hvað það er að vera fátækt og svo framvegis. Og mér sýndist vera svolítið svona aðgreining á milli þessara tveggja hópa en þó var það einn sem að ég sá að blandaðist öllu og ég ætla bara að segja hver það var. Það er Pétur Martinsson. Hann skoraði stig hjá mér í gærkvöld vegna þess að ég sé að hann er vinur allra. Hann fer ekki manngreinarálit með það við hvernig hann er að spjalla og svona. Þannig og þetta gerðist allt sjá að því áður en upptakan hefst. Kannski pínu skrítið samt Björn að vera að taka bara, þú veist, við vorum inn í sal í stuttastund áður en að samkoma eða áður en að fundurinn hófst og þegar að vera að raða fólkinu upp í þessi oddvita statíf sko. Að þá finnst mér svolítið skrítið að taka sko Pétur Martins út úr þessari jöfnu sem einhvern veginn alþýðunar bara akkurát á þessari samkomu sko. Vegna þess að hann stendur náttúrulega fyrir miklu stærra batteri sem er Samfylkingin. Ég kom hann að 10 mínútur yfir 7. Já. Upptakan hófst svona 5 mínútur yfir 8. Ég er blaðamaður. Ég fylgist með umhverju mínu. Ég er þjálfaður í því að reyna að koma auðvitað á litlu hlutina. Já, ég menn það má vel vera að þú hafi séð þetta svona. Mér fannst mikill munur
á því hvernig hann var augljóslega gat unnið með öllum, sat hjá öllum, tjattaði við alla og meðan það var svona aðgreining hjá fólki sem að kemur svona svolítið úr hans átt sem hefur verið talað að sé svona önnur átt. Þannig að mér finnst bara hvað sem þér finnst, þá fannst mér þetta bara mjög áhugavert. Það enga líkur að ég kjósi Samfylkinguna, bara svo að segja það, þannig að ég ekkert að búa til. En maður sá það líka svolítið bara í lokin, hvernig fólk sópaðist að, bæði náttúrulega var ábyrjandi í salnum, eðlilega, að það var mest fólk tengt frambúðunum sem að, annars vegar fékk einhverja frímiða og keypti sig inn á þessa samkomu og bara allt gott það að segja og bara skapaðist góð stemning. Sko, mér fannst þetta skemmtileg kvöldstund. Það fannst ekki hissaði hvað allir voru svona mjúkir og enginn tók neitt slag. Já, þetta var náttúrulega setupið var þannig með 1,5 tíma, 11 oddvita, ég meina þetta í raun ekki kannski þú getur í raun ekki mikið kannski gert kappræður úr þessu með þennan fjölda fólks og svona lítinn tíma, þannig í rauninni var þetta eins og kannski spurningakefni. Það er kannski fjöldin, og í raun fóru, sko, fannst mér oddvitarnir bara svona með endurtekið efni, mér fannst alveg, sko, frábær sena var þegar það var spurt út í umhverfisvernd og hvort að flokkurinn væri fylgjandi umhverfisvernd, var það ekki? Ég man ekki alveg hvernig hann reiddi spurninguna fram, en allir rétt upp hönd fyrir já. Það var einn heiðarlegum maður í line-upinu sem var Ari Edvald sem rétt ekki upp fyrir miðflokkin. Hann rökstuddi þetta síðar en fór síðan að afsaka. Nei, hann útskýrði að hann hefði ekki rétt upp hönd vegna þess að hann vildi fá orðið. En það var hann svo fyrsti sem var spurður en það svo einu sem ekki. Það var svolítið skemmtileg. Já, var eitthvað spurningi, var eitthvað þá leið hvort að umhverfisvernd var mikilvæg. Fyrir þeirra stefnumálum. Já, akkurat. Þannig svona spurningar sem kannski bara virka ekki einmitt að þetta var svona kurteis samkoma líka, þú veist, yfirbræði var þannig að búið að gefa þarna fyrirmæli að klappa og má ekki baula, en hins vegar var það líka þannig að fólk tók vel undir og gagnrýndi ýmislegt, eins og þegar Einar Þorsteinsson hann svo vel giftur, ég hafði fylgst með honum á samfélagsmiðlum, konan hans Milla hún alveg lyftir honum upp, sko. En þegar hann svona einn og óstuddur eins og þarna á sviðinu þá bara ítrekað lendir hann í einhverjum torfærum og hann fekk að finna fyrir því oftar en einu sinni vegna þess að hann fór bara með einhverja dellu og var að gagnrýna bæði fyrir kollega sína í borgarstjórn og hans eigin verk sem borgarstjóra þú veist að og hann tala til fólk eins og þau viti ekki hvað þau séu að gera þau hafi ekki skilning á þennan hann fær svona ergelsisvelunin alltaf í mínum huga, þegar ég sé til hans svona. Ég veist hann alveg bara týndur. Já, einmitt. Það svo bara örvæntingin orðin svo mikið, þetta er margt mjög áhugavert við þessar kosningar, sko. Maður heyrir í annan fóti til þess að sveitafélög, samband íslenska sveitafélaga sé farið að auglýsa, fólk hefur séð þarna auglýsingar með Boga Ágústssyni sem að hvetja fólk til að nýta kosningaréttin og svo hefur Þjóðskrá og Ísland.is verið mjög duglegt við að senda út á til kjósenda sem að eru kjörgengt fólk að þeim megi kjósa og reyna að hvetja fólk þannig til þess að taka þátt í að hafa eitthvað borgina að segja og sveitafélögin sín sem að þetta verið ekki sést áður, þetta er bara mjög jákvætt að því að frambúðin sjálf hafa verið töluverðir vinnu við að reyna að kynna þetta fyrir bæði félögum og kjósendum og þannig að ég er búin að týna þræðinum. Sko ég held að vandinn sé sá að það voru liðnar 33 mínútur þegar Silja sagði fyrsta orðið sitt það var klúðislegt og það eru svo þetta er eiginlega bara handónýtt að vera með svona marga fulltrúa 11 fulltrúa, svona skamman tíma þegar það segja að það útskýri af hverju allir voru svona mikli vinir og hverju voru svona lítið skot, það er sennilega nokkur leiti rétt en hvað finnst ykkur þá hugmynd að þeir voru með af 1,5% þeir svo öll frambóð sem að væri með 1,5% eða meira þau komast að hjá okkur hvað finnst ykkur að vera með kannski við náttúrulega erum alltaf að tala þetta í öllum kosningum líka hjá RÚV að það eru svo rosalega margir í sjónvarpssal að okkur finnst við einhvern veginn ekki ná nokkur sem utan kjarnamála þetta bara fórnar kostnaður lýðræðisins verður þetta alltaf að vera svona eða að breyta einhver hvað finnst ykkur? Breyta uppsetningu á svona oddvitakappa meinar þú þá að fækka þeim og eða er ekki bara dýra að hafa alla með en nú manni hvað ég ætla að segja á þann að því við máttum ekki baula en við máttum hlæja
Það var hlegin nokkuð sinnum. það voru alveg svona andvörp og stunur. Jú, það voru andvörp og stunur, já, einmitt. Og hérna þannig að fólk fann sér leið til þess að, náttúrulega, ég meina að því stundum var bara ekki annað hægt, af því þetta var þannig, já, það var bara svo þund í sumu þarna. Einmitt, en ég ætlaði líka kannski að koma að hérna, að því að þú varst að tala um svona hvernig frambjóðendur svona blanda geði. Já, takk. Hérna, þú veist, maður verður að gera sér grein fyrir því líka að sumir þarna eru náttúrulega búnir að vera í borgarstjórn í lengri tíma og vinna saman á meðan aðrir eru að koma nýr og til dæmis eins og Pétur Martensson sem eru raun og vera að koma nýr. Mér fannst mjög áberandi að því að hann og Sanna stóðu þarna hlið við hlið og svo Hildur Björns hinum megin við hann og hérna og ég held að það hefur svona svolítið spilað inn í af hverju hann er svona oft svona líbó. Þú veist að þarna eru náttúrulega sikkur megin við hann konur sem eru búnar að vinna í borgarstjórn lengi og hann er að koma inn nýr sem oddviti framboð sem hefur verið frekar sterkt í borgarstjórninni. Þannig að það er allt önnur dýnamík miðað við til dæmis ef að Heiða hefði verið ég sammála þarna, sko. Þannig að það er svona spurning sko, hvort að auðvitað gefur hann af sér svona vinalega þokka ef hann ætla sér eitthvað með þetta samstarf hvernig sem það fer en líka bara maður sá hann er félagsflinkur hann hefur það náttúrulega fyrir borgarstjóraefni sko. og er svona nokkuð kamó og hérna fótboltastrákur og kann að vera innan fólk en af því hún nefnir sko, mér fannst svolítið fyndið að sjá Einar Þorsteinsson þarna fyrir miðju, við hliðinu á honum er Björg sem langar að verða borgarstjóri fyrir Viðreisn og hún er aðstóðarmaður Einars fyrirverandi aðstóðarmaður þannig eru þau hlið við hlið, þannig var þessu styrtu og svo er Hildur þannig næst til hliðar sem hefur langað svo lengi að verða borgarstjóri fyrir Sjálfstæðisflokkinn þetta voru wannabe borgarstjóra mikið wannabe element í miðunni á miðunni svo svona veit maður ekki alveg hvað maður á að segja sko þessa óreyndari fulltrúa að hérna það var nú stundur hlegið að því sem að óreyndari fulltrúar fyrir einhvers svona minni framboð voru að segja en mér veist nú samt sko á sama tíma maður að væli yfir þetta séu allt og margir þá er samt bara mjög fínt að fá að vita hvernig fólk hugsar bara og alls konar ólíkt fólk og mér fannst margt forvitnilegt sem kom frá þessum litlu framboðum þótt að sé ekki endilega kannski líklegt til þess að heilla fólk heilla kjósendur eða skila neinu inn í borgarstjórn sko nei hérna það er en sko ef að fara kannski aðeins í málefnin bara þetta er náttúrulega sko áhugavert að bara fyrstu 30 mínúturnar eru samgöngur og það er borgarlína náttúrulega svona svolítið samgöngusáttmálin og allt það svo er það leikskólamálin, það er eins og einhver sagði það bara rétt aðeins tipla á þeim og hérna náttúrulega stórt mál mjög stutt síðan fer þetta yfir í sko mjög mikla umhverfisumræðu blessunarlega sem hefur nú svolítið verið hún hefur ekki verið mikið á borðum sko orðið útundan í sveitarstjórnarkosningum, og bara í allri umræðu og bara undanfæri svo sem og svo þegar þau mál eru búin þá er fundurinn svona að mestu leyti kláraður bara þá fara þau í húsnæðismálin svo koma húsnæðismálin einmitt sem er náttúrulega þungt og stórt mál akkurat það var nú ekki kannski maður fann svona hægri slagsíðu hjá einstak frambúðum eðlilega en fólk var nú ansi mikið sammála, fannst ykkur það ekki? Nei það fannst mér nú ekki það eru fólki sammála að fólk eiga skjól og eiga geta haft þak yfir höfuðið en aðferðin við að koma því í gegn er náttúrulega bara mjög ólík eftir hvar þú stendur í pólitík þannig að mér var svolítið skrítið að setja húsnæðismálin aftast sko þetta er svona grunnforsenda fyrir bara eiginlega öllu svolítið svo líka leikskólarnir Allir stærsti fréttapunkturinn ef ég hefði skrifað fréttum þetta hefði kannski verið sá að þessi hugmynd að borgin hefði opinbera í sjálft að standa að uppbyggingu á einhverju tímapunkti er hlegið að þessari hugmynd en þetta er ekki róttæk hugmynd en svo hættir fólk að hlæja og það eru bara nokkuð margir sem eru
fylgjandi þessari Já. hugmynd að markaðanum á Íslandi sé ekki treystandi og við þurfum aftur að sækja lausnir aftur í tíman. Já, sem er nú bara stutt aftur í Það sem ég á við þegar ég segi, sko, Já. mér fannst fólk kannski ekkert svo rosalega mikið ósamála, Nei. jafnvel þetta. Já, akkurat, ég náttúrulega þekki smá baksögu þessa máls. Okay. En náttúrulega Sanna er búin að vera í borgarstjórn í 8 ár og hún hefur komið þessu nokkru sem hún hefur lagt fram nokkrar tillögur þess efnis og þetta var ein af forsendunum sem hún kom með inn í samstarfsáttmála nýs meirihluta. Þannig að þetta er náttúrulega svolítið hennar mál og þetta fór í gegn. Sem sagt að það var byrjað á því að borgin kannaði fýsileika þess að borgin færi sjálf í uppbyggingu og þessi fýsileika könnun kom út í ákvæð. Þannig að þetta er að verða að veruleika. Bara núna í síðustu viku. Já, akkurat. Þannig að Og maður finnur að hugmyndinni er að vaksa ásmegin hjá fulltrúum annara flokka. Já, ég veit að það er náttúrulega augljóst að þetta kerfi sem við búum við er ekki að virka. Það er ekki að virka. Við vitum það sem að höfum verið leigjendur og þurft að þola leigumarkaðinn. Og fólk sem er ekki í þessum efstu 10% samfélagsins, það finna þetta allir í sínum fjölskyldum að þetta er ekki kerfi sem gengur upp, sko. Það kom tölfræði fram í gær á milli 70 Íslending sem á eigin fasteign og 70 Íslending sem á ekki fasteign. Og að meðaltali á 70 einstaklingurinn sem á fasteign á milli 70-80 milljónir í hreint eigið fé, en sá sem er á leigumarkaði allt sem hann á eru 4 milljónir. Já, eða ekkert. Eða ekkert bara. Já, en samkvæmt því sem kom fram á fundinum í gær, þá er munurinn 4 milljónir annars vegar versus 70-80. Ég verði að viðurkenna það, mér veist þetta setja hluti í ákveðið samhengi, svona samanburður. Þetta er náttúrulega, það hefur verið talað um þennan eigna ójöfnuð sem stærsta, hvað er það, jafnaðarmálið eða þessi eigna ójöfnuður, hann er þessi stærsta málið í ójöfnuði í heiminum. Nú mann ég ekki alveg, ég held þessi Piketty. Sem talaði þetta. Thomas Piketty, franski hagfræðingurinn. Þetta er þetta, þú veist, þetta náttúrulega gefur auga leið að þú ert alltaf að borga leigu inn í eignamyndun annara í raun og veru. Þegar þú ert leigjandi, þannig að á meðan þetta sýnir bara kapitalismin er að virka eins og hann á að virka. Í rauninni er það sem eða nýfrjálshyggjan, hún bara virkar eins og hún er skrifið upp, sko. Þannig að það kerfi er í sjálfsins að virka, það sem að meinið er bara að það virkar ekki fyrir allt fólk. Að fólk verður undir í þessu reynstæmi. En kannski aftur að kappræðunum, hvað fannst ykkur einhver standa upp úr sem svona? Já, mér fannst eða einhverjir kannski. Mér fannst Sanna og hún Silja sósíalistum, það báðar mjög góðar, trúverðugar og hafa örugglega aukið fylgi sinna frambúða með þeirra frammistöðu. Og ég var nú að hrósa Pétri hvernig hann var fyrir fundinn, en mér fannst hann líka góður á fundinum. Og mér fannst hann, ég held að hann hafi aðeins slegið á þessar, til dæmis ég hef sjálfur gagnrýnt hann við rauðaborðið að koma svona kortir í 3 gæi og ætla sér að verða bara borgarstjóri strax. Mér fannst ekki gott hjá Einari Þorsteinsinni fyrir 4 árum að koma og vinna mikinn kosningasigur og einhvern veginn krefjast þess að verða borgarstjóri strax, skilurðu, og gera eitthvað samning, ok, ég ætla Dagur, þú ferð að vera borgarstjóri aðeins lengur en svo ætla ég að koma. Þessi ára, mér fannst hún fyrst aðeins yfir frambúði Péturs að þetta er bara einhver svona frekja, koma einmitt svona fínimanna gæjar, sko, og vilja bara graðka þessu strax í sig. Ég er mjög tortrygginn gagnvart frambjóðendum fyrir borgarstjórnarkosningar, bara heilt yfir eins og þið heyrið. En mér fannst hann flottur og mér fannst þessi 3 bara bera af, það er mín skoðan. Mér finnst hann, ég tek alveg undir, mér finnst hann í raun hafa vaxið frá því hann kom fyrst fram. En það háir honum líka að Kristrún Frostadóttir forsætisráðherra er alltaf eins og skugginn
ef ekki bara... Það glötuð framsett. Það alveg, fólk spyr sig sko og þannig að kannski var það í gær en kannski leið honum svona vel. Loksins á hann einan. Kannski leið honum vel, einmitt vegna þess að þarna var hann bara meðal jafningja. Kristrún ekki að leiða. Já. Þetta sérstakt hvernig þau hafa spilaður þannig að það einhvern veginn augljóst að þú veist, samfylkingin sýnir honum ekki það traust að hann fari fram bara sem oddviti samfylkingarinnar í Reykjavík. Það ekki gott sko, en þá svo heyrir maður en mér fannst sko, hann var allir mjög skýr í máli með sko, margt af þessu sem eins og allir hægri flokkarnir voru að segja og eins og gerist náttúrulega í svona pallborðs þætti sem með þessu lagi 1,5 tími 11 manns og þessum stuttu tími að þá bara fólk rosalega mikið sammála þú veist og þess vegna var svo fyndin senan með Ara Edvald þegar hann rétti ekki upp hönd og kemur svo ljós að það var vegna miskilnings hann vildi orðið en mér fannst Pétur var svona skýr ég menna hann var yfirleitt með 2 kosti það svona, það hinsegin það mjög svona skýr framsetning þannig að mér fannst kannski svona munur á einmitt hvernig fólk oddvitar tjáðu sig og hverju þeir komu til skila þannig sem, og þannig að mér varst kannski Björg líka, hún átti góða svona sprett inn á milli, en svo fannst mér náttúrulega Sanna átti þarna mikla eldmessu í lokinu fyrir húsnæðismálin hún fekk klapp hún fekk mesta klappið sko en ég tek líka alveg undir að Silja Sóley stóð sig vel hennar styrkur náttúrulega leikskólamálin hún hefur unnið á leikskóla og þekkir hvernig starfsumhverfið en svo eru þau náttúrulega leikskólamálin eru líka svona svolítið tengt þessum fíl í herberginu sko, sem að, alltaf svona ítt út af borðinu sko, þetta með fjármögnun sveitafélagana af því að sveitarfélög hafa bara lóðir til að selja til þess að reka sig og svo hafa þau einhverja grunnþjónustu og einhver gjöld og skatta sem þau geta innheimt en sko fílinn í herberginu að sjálfsögðu náttúrulega hvernig þeir hópar eru skattlagðir sem að búa í sveitafélögunum og meðan að einn hópur ekki skattlagður og það eitthvað búin að reikna þetta út ef þetta eru 18 milljarðar sem að borgin verður af hvað má reka marga leikskóla fyrir það og þú veist, sko, það bara eitthvað svona misbrestur hana hjá atvinnulífinu ef þú ætlar að búa til nýtt vinnuafl það þá ekki hagur atvinnulífsins að byrja þar, þú veist, ef þú ætlar að láta samfélag vaks og dafna þá hlýtur að þurfa að láta nýja vinnuaflið vaks og dafna, ekki satt þannig að annars ertu bara að borga alltaf toll af því seinna sko, þú veist, eins og bara ólaunustur kvenna, 3. og 4. vaktin ef að börn eru bara einangruð heima hjá sér með þessum heimgreiðslum til dæmis sem verið að tala þú veist, ef þú útilokar konur þannig líka með börnin sín bara heima að þá ertu búa til kostnað inn í framtíðina Það var nú engin hávar heimgreiðslur sko það kom alveg fyrir það kom svona upp þarna hjá Hildi og miðflokknum Ég man ekki hvort að hann hafi, það var náttúrulega kannski að því að Ari var þarna náttúrulega sem oddviti en og svo hafði bara menn mismikið þetta að segja, ég meina hvað voru þetta, það voru 4 konur og 7 kallar og Sigfús Aðalsteins hjá okkar borg var einmitt spurður út í þetta, hann spurði hann tvisvar hvort hann hefði ekki unnið á leikskóla, hann rak náttúrulega leikskóla sem hann var kærður fyrir fjármálamisvelli, svo hann svaraði því ekki beint, eina sem hann sagði var Brákarborg þannig að í raun ávarpaði hann ekkert og hefur ekkert þessa þann málaflokk greinilega að segja sko sem sýnir manni líka þú veist Nei, kom ekki að vera hann sem kom með Kópavogsmódelin nei, það var hinn frá Góðan daginn akkurat, hann vildi leggja fram að hann hefði tekið þátt í tækniútfærslu á því módeli þannig að þú ert sko tekjutengt í rauntíma í hugbúnaðinum einmitt Svo sá maður líka sko svona mismikið sjálfstraust hjá fulltrúum eftir því hvaða fylgismælingar fólk hefur fengið eðlilega mér fannst til dæmis Píratinn ágætur og grandvar maður Kristinn mér fannst hann svona svolítið eins og drukknandi manneskja í sundlaug sko, orðin þreytt að ég halda sér uppi sko, í einhverju marfaða og veit þetta erfitt mér Guðmundur Ingi líka svolítið svona dauflegur minnst hann ekkert hafa náð sér á strik sko, með Flokki Fólksins hafið þið séð auglýsingar frá Flokki Fólksins? Já, því miður hann einmitt, það hann og Ragnar Þór alltaf að koma fram
núna saman, þannig að það annar sem að keyra á ráðherra sem á svona ráðherra við. Nú voru þau að reyna að nota trygg samfélkingarinnar að setja ráðherra eins, sko, því það ekki traustvekjandi og ekki trúverðugt í raun, sko, held ég. Ég held að þau sé að tapa á þessu. Þetta svolítið örvæntingafullt, sko. Já, þetta búið að vera þunnt í þessu, þú veist, það ekkert svona substans, hefur ekki verið, þú veist, þetta hefur verið bara eitthvað TikTok framleiðsla og eitthvað grín og styrkleiki Guðmundar Inga náttúrulega ekki endilega borgarmálin, sko. Nei. Þú veist, það eru velferðarmál. Já. Sýrilega velferðarmál fanga og aðstandenda þeirra. Já, þetta náttúrulega búið að vera vandræðaleg kosningabarátta hjá húnum. Já, Flokki fólksins. Flokki fólksins á saman tíma þau alveg svakalega pening. Þannig að við sjáum alveg brjálaðslega mikið auglýsingum og árangursleysið áhugavert. Það byrjuði svo seint. Já, og ég heyrði þeim þetta í gærkvöldi, Já, þau komu síðust mjög seint. Þau voru síðust að skila inn, fyrir utan góðan daginn, þá voru þau síðust að skila inn frambúði. En ég heyrði þeim þetta í gærkvöldi að þetta hefði verið einhvers konar hugmynd Ragnars Þórs að Guðmundur Ingi skipaði oddvita sætið. Þannig að Inga væri ekki ein ábyrg fyrir því vali og ég sel það ekki dýrra en ég keypti það, en ég heyrði þetta í gærkvöld og ég heyrði líka að það hefði verið búið að leita að mönnum áður en Guðmundur Ingi varð oddviti og jafnvel einum eða tveimur áður, þannig að sko þetta kannski var alltaf dæmt til þess að verða ekki frábært hjá þeim. En sko, mér fannst það sem sagt mér fannst ég sjá svona mismikinn glampa í augum eftir því hvernig mælingar fólk hefur verið að fá og það skil ég vel. Ég myndi ekkert vilja vera þarna uppi á þessu sviði fyrir framan myndavélar með fylgismælingu upp á 1,5% sko. Ég held að sé bara erfitt og þetta maður náttúrulega verður líka stundum að minnast þess hvað þetta erfitt hlutskipti fyrir alla þessa frambjóðendur að taka þátt í þessum slag. Maður alveg stundum sko hrósa þeim fyrir hugrekkið og þetta ekkert einfalt mál að stíga svona fram. Nei, það það ekki að standa þarna í 1,5 tíma, þetta alveg gríðalegt álag. Það mikið álag og þau eiginlega gerðu það nú öll sko, þau kláruðu öll sína vakt einhvern veginn. Já. Mér var þetta heilt yfir bara vel hefnað pallborg og þannig fyrir það sem það var. Já, mér fannst líka svolítið gagnlegt að þau máttu skjóta inn í, þannig að þetta var ekki bara svona, þú veist, ekki bara aðalsteinn maður og mann hérna. Nei, þannig að mér fannst það gagnlegt sko, því að það kom svona smá dýnamík þó að það hefði tekið lengri tíma. Já, einmitt. En þegar þú segir þetta sko, ég alveg strax fann að kvíða því og fá svona nettan aularhroll ef Jóhanna Vigdís allar á föstudagskvöldið að segja 10 sekundur, 5 sekundur og eitthvað svona og svo bara það ekki gott format sko. Það ekki gaman að horfa á þetta því maður í annan fótinni mitt að horfa á fólk bara pínast sem að reyna og á loka metrónum sko, þetta bara loka hríðin hana. En allt hefur þetta sko sína kosti og galla að sko það náttúrulega með ólíkindum að við höfum bara heyrt rætt 4-5 mál í gærkvöld á þó svona löngum fundi. Það hefði verið betra en 10 þannig að þegar það mjög sterk tímastjórnun þá eru þetta fleiri kannski meiri líkur á að gerist eitthvað svona komið einhver gusugangur en það samt skrítið sko, þetta lýðræðið þannig að ef þú uppfyllir ákveðin skilyrði við erum búin að gera einhverja reglur það þá eins og bara góðan daginn gat skilað inn á lokametrunum einhvern maður ég kann ekki að nefna sem að þau réðu beinlinis til þess að taka oddvitan í þessu frambúði. Þetta komið mitt fram í þessum oddvita samtölum sem að Heimildur stóð fyrir. Já, hann hefði bara verið ráðinn. Já, sem svolítið sérstakt og málið debattera hvort það lýðræðislegt. Já, mitt. Og vala á fulltrúum, ég veit það ekki sko. Það svo sem ekkert sem bannar það. Nei, ég segi það, þannig að við sitjum svolítið upp með þetta en það sem að mér finnst kannski svolítið svona vont í þessu þú veist, þetta litla pláss sem að síðan lýðræði fær samt þegar að kemur að kjördegi að þá eru samkomur eins og þessar sem eru tímasettar allt og mikið af fólki leið fyrir þau til að þylja upp aðalatriðin og stefnuskráni sinni þú mátt ekki, svo bara snýst fjármagnseign frambúðana þannig að þau sem að eiga styrki og eiga sponsora þú veist yfir langan tíma eiga fullt af peningum og geta auglýst mjög mikið þetta verður svo þunnt þannig og þannig að frambúð sem eru ný og eiga enga peninga jafnvel þótt að það sé baráttu fólk úr þeim hópi að þá eiga þau bara mjög erfitt uppdráttar vegna þess að það erfitt að gera þau sýnilegan og svo í þriðalagi, þú veist, lýðræði fær hvergi pláss í samfélaginu nema í einhverjum svona auglýsinga
hjá fjölmiðlum og svo í svona auglýsingaplásum. Þú veist, það var mjög erfitt fyrir framboð að gera sér sýnilega í almannarýminu. Af því öll rými eru bara teiknuð upp sem eign, sko. Þú veist, þú mátt ekki fara við þess, þú mátt ekki vera með bækling, jafnvel að sækja meðmælendur með frambjóðandum. Máttu bara ekki standa fyrir framann Bónus af því að verslunarstjóri Bónus kemur og rekur þig í burtu. En svo máttu kannski vera þarna og selja álfinn fyrir S.A.A. Það er ekkert vandamál. Nei. Þetta finnst mér skrítið, sko. Já, það er náttúrulega gríðarlegu lýðræðishalli. En fólk er ekki endilega að registrera þetta, sko. Þegar ég hef verið eins og að safna meðmælum fyrir frambóð og það er oft bara nei takk ekki í dag, ómögulega, nei takk ekki í dag, eins og ég sé að selja þeim lýðræði. Þú veist. Þannig að minnst það svona kannski, það gerir okkur erfitt vik að fá einhverja mynd og maður sér þetta svona í stórum hópar eins og samfélagsmiðlum eins og Facebook sem telja mörg þúsund manns þar sem fólk er að ræða bara ég hef ekki hugmynd hvað ég á að kjósa. Eitt augnabliks, ef ég má kannski aðeins minnast á það að spyrillinn var svolítið stundum að reyna að rukka fólk það ef það væri einhver svona innviðaskuld og þyrfti að dæla meiri peningi í einhvern málaflokk, hvaðan peningarnir ætti að koma. Og þetta var alltaf með leikskólamálin var allir sammálið að þurfa að spýta meira fé náttúrulega inn í leikskólamálin þetta hefur verið gert og hann var svona að ganga á fólk og hvaðan eiga peningarnir koma og ég held að það hafi bara komið fram hjá Sönnu útsvar á fjármagnstekjur. Jú, og Silja Sóley tók undir með henni, já. Þannig að þær tvær eru sammála og þar sá maður svona sannarlega eitthvað sko sem aðgreinir frambjóðendur frá hinum. Einar Þorsteinsson, hann ætlaði einhver tíman að skjóta á hana Silju út af einhverju, hvað viltu taka peningana, ætlaði að taka yfir þáttastjórnina. Mér varst það ekki rosalega smart hjá honum. Nei, það var það ekki sko. Nei. Þú veist hvað ég er að tala um? Já, ég man eftir þessu augnabliki. Ég held síðan að Aðalsteinn hafi reitt fram spurninguna. Já, þá sagði Einar takk og það fór í taugarnar á mér, líka þér. Já, þetta var svolítið. Þetta var ekki vel spilað í Einari, hann er alveg rosalega góður í að vera bara ergilegur. Ég held að ef hann ætlar að gera eitthvað núna, 50 á föstudag eða í kvöld og ef ég væri Einar, þá myndi ég reyna að vinna í þessu ergelsi, bara að lækka ergelsi, þú veist, og vera... Þetta er náttúrulega skellur að fyrir 4 árum þá fær hann 4 menn. Og loforðum borgarstjórastól sem gekk í endir sko. Og svo núna er hann bara í bullandi harki með að mæla steininni sko. En það er á honum. Minnir að hafi keyrt á breytingum síðast, var það ekki? Nú á hlusta. Og svo sá ég, hann líka að tala við hunda núna, sá ég. Eins og eitthvað, þú veist, það er verið að teygja sig bara á alla hópa sko. Já, einmitt. Þetta er áhugavert. En þetta eru alls 4 umræður, tellið því líklegt að þeim munu fylgjast með þeim öllum? Já, ég mun reyna það, já. Sem svona kostninga áhuga manneskjur. Já, í sjónvarpið á staðnum, ég veit ekki. En þú munt væntanlega Sko, ég meina, sumpart, ég reyndar borgaði inn í gærkvöld, 4.000 kall. Og gasta ekki nota passan? Jú, ef gati gert það. En ég vissi að ég væri fyrst og fremst að fara þarna sem áhuga maður en ekki sem blaðamaður. Þannig að hann var svona tilvíðun að maður lenti í þessari umræði. Já, akkurat. En sko, já, ég held ég fylgist með öllum umræðunum 4. Ekki vegna þess að það sé alltaf frábært sjónvarpsefni, heldur vegna þess að maður vill ekki missa neina. Nei, þetta er nefnilega Akkurat, maður gerir það upp á von og óvon að þetta verði eitthvað að gerist eitthvað. Og vill maður verða að vitna því í beinni. Einar útsendingar er náttúrulega málið sko. En eru skemmtilegar ófyrir sig á hana. Já, það er náttúrulega rúfkappræðurnar síðustu eru náttúrulega svolítið það sem að þær hafa stundum mikil áhrif og breytt jafnvel úrslitum. Talandi áhrifamátt RÚV, Silja hjá sósíalistum var bara niður í kjallar, þeir mældu ekki með neitt. Fyrir en hún komst í silfrið á RÚV, þá bara búm, fekk hún stökkpallinn. Og hugsið ykkur þau hjá Flokki fólksins, sem höfnuðu því að senda Guðmund Inga í sjónvarpið. Það er afleikur, já. En sósíalistar voru í 2,5 og eru núna komin upp í 5, eða ekki í einni mælingu, það er ein mæling á milli. En það eru fleiri framboðarna sem eru svona svolítið farin að kjölfesta sig, sýnismanni. Þannig að það verður áhugavert að sjá einmitt. Er könnun að koma í kvöld þegar við erum hér? Hún er sannlega komin. Þetta er ekki tekið upp í beinni útsendingu. Nei, einmitt hún er komin þegar fólk
Ég held sko fólk sé núna að horfa á kappræðarnar á Stöð 2 og horfi svo okkur eftir. Ég held að enginn horfi eftir. En þetta verður spennandi sko. Það alltaf svona megin kannski, maður reynir að velta fyrir sér hvað kosið. Það raunverulega möguleiki á að það verði hægri meirihluti sem taki stærri skref til einkavæðingar heldur en kannski þorri þjóðarinnar sammála og mér finnst svolítið vera kosið það hvort hægrinu vext það mikið ásmegin í þessum kosningum að þau geta bara svolítið gert það sem þau langar til að gera Þau náttúrulega að því Núna? Í núverandi meirihluta? Já, ég meina síðan bara 1900 Já, hann hægri slagsíða það líka Hægri slagsíða í vinstri meirihlutanum í borginni? Já, ég menn það svona kenning sem segir það valdhafar færast alltaf nær hægrinu til þess að halda því góðu og þar með verður svona hægri slagsíða í öllu Þessi meirihluti í borginni núna búin að vera í 1 ár og það hefði ekki sko sérstæpur milljarður settur í félagsbústaði nema út af því þú veist, og þetta sem fór í gegnum daginn óhagnaðardrifna húsnæðið og húsnæðið fyrir fatlað fólk hefði ekki farið í gegn nema fyrir að það mjög sterk vinstri slagsíða í þessum meirihluta en annars búum við bara í hægri slagsíðu samfélagi langar endur að segja eitt þær voru fyrir fram að mig Heiða borgarstjóri og Líf og þær vissi ekkert að ég var fyrir aftan þær en ég fylgdist með þeim svona aðeins að ská allan tíman þær skemmtu sér svo vel Ég leiði svo rosalega vel að vera ekki upp á sviðinu. Ég geta bara verið í salnum. Akkurat, já. Það var ýmislegt áhugavert. En þið eru almennt sátt við þessar byrjun á kappræðu Já, það spennt að sjá hvað gerist næst. Tek allavega undir Aðalsteinn Kjartansson stóð sér mjög vel. Já, ég myndi það líka. Hljóðið var ekki gott framan af. Það löguðu það. Þannig að það ofta einhverju svona tæknilega fyrir. Þetta ekki auðvelt og það sem hann gerði einn í gærkvöld mjög erfitt. Mér ást hann mjög svona virka sympatískur, húmanískur. Hann var ekki þykjast vera einhver meiri nagli, tók sjálfur á sig hvað þetta gekk hægt og svona. Þannig að mér finnst það skipta máli. Ég vona að ég sjá það sama hjá Stöð 2 og Mogganum ef ég horfa á það úr Ríkisútvarpinu. Ég vil ekki að spyrlarnir séu í aðalhlutverki. Ég vil að það séu þjónandi. En auðvitað þurfa þeir að vera náttúrulega beittir þegar þannig tækifæri eru og snöggir. Og vonandi fáum við bara svona ólíkar framstöður á kappræðum svolítið eftir því hverjir eru hann var vel undirbúinn Aðalsteinn flottur við bara hrósum heimildinni við bara býðum spennt eftir næstu kappræðum mjög gaman þá bara segi ég takk innilega fyrir að koma og ræða þessar kappræður með mér, Sara Stef Hildar og Björn Þorláks. Takk fyrir. Takk. Og við verðum hér áfram eftir örstuttar auglýsingar. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is Já, við ætlum að tala kjör almennings. Varða rannsóknarsetur ASÍ og BSRB og framkvæmdastjóri þar Kristín Heba Gísladóttir. Þið voruð að, þetta ekki árlegar samantrektir þar sem við að reyna að ná utanum lífskjör fólks. Jú, rétt. Og niðurstaðan kannski alltaf svo sama að það sem að dregur niður lífskjör fólks helst eru til dæmis börn og það að vera einstætt foreldri eiginlega og að vera venjuleg launamanneskja það eiginlega bara ekki hægt. Nei, það alltaf teiknast hansi dökkmynd upp á stöðu margra hópa en við vorum sérst að birta í dag
skýrslu stöðu barnafólks á Íslandi og þá félagsfólks innan aðildafélaga ASÍ og BSRB. Og þetta eru þá gögn sem við öflum síðasta sumar í spurningakönnun sem við leggjum fyrir árlega stöðu launafólks á Íslandi og við verðum svona aðeins að nota þau gögn meira og í svona meiri útgáfu höfum verið að greinaði meiri í svona pörtum heldur við höfum gert og þá komunar með svona það gefur okkur færi á að skoða fleiri hópa en við höfum gert og kannski draga þess að skýra fram hvernig þeir standa. Það var fannst okkur tilvalið að gefa þessa skýrslu út núna fyrir sveitarstjórnarkosningar. Það sem að hefur kannski verið smá óljóst erindið í þessari kosningabartu og kannski smá erfitt sem áhorfanda að átta sig á því hvað er. Hvað kosið að veita ekki, sko. Ég veit ekki eins og þau sem eru í framboði, sko. Nei, manni líður allavega. Þau kvarti líka yfir því að það er eiginlega... Já, mjög skrítin staða. Þau er bara látið éta kjúklingavengi og gera eitthvað spaug. Já, mitt. En sko, við erum alltaf að tala börn og flest okkar held ég viljum að það sé mikill jöfnuður meðal barna og við séum hér með opinbera þjónustu sem er náttúrulega oftast reikin að sveitafélögunum. En ef að flestir vildu þá væri það þannig að ekki? Jú, mögulega sko, jú. En myndin sem að dregst upp eru þetta sko, ef við tölum bara almennt barnafólk að þá er þetta náttúrulega oft fólk á svona í yngri aldurshópum oft fólk sem er að koma sér fyrir á vinnumarkaði er að koma sér fyrir á húsnæðismarkaði og eru alveg önn fyrir börnum sínum bæði fjárhagslega en líka að vera með börnunum og alveg þau upp og hópurinn svona heilt yfir stendur kannski ekki eitthvað sérstaklega vel og við og ég kannski líka alveg skili það að lífskeiðin eru svona misþung áskorun fyrir fólk. Út af það gengur velferðarkerfið að við séum með kerfi sem að flytur fé frá fólki sem að er á hápunkti vinnumarkaðarins, er orðið kannski skuldlítið í eigin húsnæði, að við flytjum fé þangað til þeirra sem að er að koma sér fyrir. Það er hugmyndin. Já. En hún er eitthvað leiti brostið. Það er við höfum svo sem sko við erum með barnabótakerfi en það er ekkert sérlega sterkt. Það er allavega ekki gera það að verkum að barnafólk eitthvað almennt búið við góða stöðu og alls ekki einhleypi foreldrar eins og við erum búin að benda á undanfarin 6 ár og sko þetta auðvitað við einhleypa foreldrar en líka bara einhleypa sem er að það er nánast ómögulegt í okkar samfélagi að reka heimili og einu tekjum. Það er alltaf launamanneskja. Já, það er bara, við sjáum þetta bara ítrekkað. Og svo þegar eru komin börnin á heimilið og eina tekjur, að þá sko, sjáum við bara að það er allt og hátt hlutfall af einhleypum foreldrum sem að standa bara mjög illa fjárhagslega, búa við sko, skilgreinda skort, ná ekki endum saman, get ekki mætt óvæntum útgjöldum og kannski það versta í þessu er að við erum að skoða þarna svona þætti sem tengjast innu opinbera. Það er bara hvort að börnin geti farið í skólaferðalag sem er jú skipulagt á skólanum eða sótt einhverja viðburðatengdum skólanum sem er bara ótrúlega algengt að foreldrar þurfa að leggja eitthvað til inn í skólan. Og ég held að sko, það með hans hugsa það að ef að það er ákveðið að vera með eitthvað gulan dag í skólanum að þá sko það hafa ekki allir efni á því að fara að kaupa gulan ból eða eitthvað gult og það eiga ekki allir eitthvað gult og þetta veldur sko fjárhagsáhyggjum og streitu og þegar að sko hugmynd skólakerfisins er að mennta en að sko að tryggja það að börn hafi hér sömu tækifæri til að skapa sér gott líf sko, og þegar við erum að sjá að það eru ítrykkað sko, að börn sem eru á foreldra sem eru einhleypir eða innflytjenda foreldra
að þau hafa bara ekki sama kost á að taka þátt í sko lögbundnu skólastarfi, þá það áhyggjefni og við sjáum þetta. Það ekki gott samfélag. Nei, varla sko. Gott að geta mælt hvað samfélagi gott og hortað og hvernig samfélagi fer með börn. Akkurat. Við spjöllum aðeins saman sem að vinnum fyrir þáttinn, eða svona þátturinn byrjar á því að við erum að fara yfir hvað í þættinum. Og þá sagði ég að því að það voru oddvita umræður í Tjarnarbíó um heimildarinnar í gær og þá sagði ég að ég held að það hefði verið með því óhugsandi að þessar oddvita umræður hefðu verið til dæmis 1998 án þess að málefni einstæðra foreldra hefðu komið fyrir. Já. En það var ekki minnst á það. Nei. Og ekki síðast, ekki fyrir kosningarnar síðast. Nei. Þrátt fyrir að þið séu í 6 ár búin að eiginlega draga það fram að þetta mjög alvarleg staða. Þú veist, það er ekki plan samfélagsins að þetta ekki bara næstuð í helmingur? Það 6 af hverjum 10 sem get ekki mætt óvæntum útgjöldum og með hann á endum saman. Fjórðungur sem hefur ekki efna á... 60% áttu erfiðleikum menn á endum saman af einstæðum foreldrum. Og sko fjórðungur sem hefur ekki efna á frístund fyrir börnin sín. Það alveg augljóst að við þurfum að hafa annarkvort verður að bara hækka laun almennt í samfélaginu, í vonum að það haldi að verðlaga gælt ekki, eða þá þurfum að búa til eitthvað stuðningsnett til þess að tryggja það að börn einstæðra foreldra verði ekki einhvern veginn utakars. En það er enginn að tala um þetta. Nei, og þetta er sko alveg sammálegur og þetta er reyndar verið líka mjög oft rætt á mínum vinnustað. Að það var mjög svona öflug hagsmunabarátta einhleypra foreldra kannski aldamót og ég meina og fram að því og þetta var bara og frá svona 8. áratugnum Jóhanna Kristjánsdóttir, við sem erum gömul, við munum eftir hennar baráttu að hún eiginlega setti þetta í gang og var með alls konar starfsemi. En þetta hefur bara fjarað út og ég skil raunar ekki hvers vegna. Og þá lært með þinn að svona hópar, að kjör svona hópamönnur hörna nema þau reki sjálf sína baráttu. Þetta getur átt það sama við leigjendasamtökin. Við höfum átt tíma þar sem voru ekki leigjendasamtök virk og það var ekki góðu tími. Þannig að eftir að leigjendasamtöki voru endurist síðast að þá hefur húsnæðisbætur margfaldast, þannig að það verið eftir ef við myndum telja það til tekna þá var það margir milljarðar sem að stofnun leigjendasamtakana hafa fært leigjendum þó svo að einhver geti sagt að endanum fyrir þetta bara í vasan á leigusalunum. En eftir að segja það að ef einstæði foreldrar munu sitja eftir þangað til að þeir stofni sín eigin samtök. Nei, það er ekki, ég get ekki fullur það. En mér finnst miður að staða þeirra sé ekki meiri til umfjöllunar og ég held að á meðan, við höfum bara svo oft séð það að ef við erum ekki að spá í raunveruleika einhver ákveðna hópa að þá þá er bara minni hvati fyrir stjórnmálamenn að bregðast við, En ég myndi ekki taka einn stjúpt í árinni og þú. En ég er með mynd af umræðanum í Tjarnarbíó í gær. Ég get ekki fullyrt það en ég held að það sé ekkert einstætt foreldri þarna. Nei, ég þekki ekki. Nei. Og sömulegt þetta að segja það að ef hópurinn lætur ekki í sér heyra að þá eru þau sem ekki eru einstæði foreldra. Leigjendur hafa alltaf sagt þetta. Á meðan það sitja bara fólk sem á húsnæði við borðið. Og skilur ekki raunveruleika. Það skilur það ekki. Og það við eiginlega getum ekki heimtað að skilja það nema að því sé bara sagt að mjög reglulega. En ég er enda bara, hef nú held ég almennt bara ágætist trúa fólki og ég held að þráttur að ég sé ekki einhleypt foreldri að þá get ég alveg vel ímynda mér það að það væri mjög, mjög, mjög strempið að reka mitt heimili og sjá fyrir mínum 2 börnum með einum tekjum. Og ég held að bara að flest eru við bara með samkennd og getum sett okkur í spor annara og þurfum ekki að hafa reynt allt á eigin skinni til að hafa vilja til að skilja. En þetta eru auðvitað líka held ég hluti af þessu og nú er ég bara að
draga ályktanir að sko fjölskyldugerðin hefur á þessu sama tímabili breyst rosalega mikið. Það sem að og það áður voru börn bara með mæðrum sínum, eingöngu þó að þegar foreldrarnir hætta saman og nú hefur þetta breyst og það mörg börn í svona viku fyrirkomulagi en sko eftir stendur að þrátt verið þú sett með barnið viku að þá þarft að vera með húsnæði og þú þarft að reka heimilið og það rauninni, sá grunnkostnaður að svo hár. Og meiri ef við horfum á það sem einingu sambúða fólki sem að skilur að þá þurfa þau eiga 2 barnaherbergi og 2 rúm og tvent af öllu eiginlega. Þannig að þessi eining með miklu meiri framfærslubyrði heldur en venjulegt sambúðafólk. Já, akkurat. Og við horfum ekki til þessa. Nei, við gerum það ekki. Já, en svo mismunandi staða einstæðra foreldra. Viltu kalla það einhleypra foreldrar? Já, ég segi einhleypir foreldrar. Ég nefnilega alveg upp hjá Jóhannu Kristjáns og félagi einstæði foreldrar. Ég get ekki farið út úr því. Nei. En meðal þeirra fólk með mjög ólíka hið óformlega félagslegu tengsl. Í sömu tilfellum þá ekki hitt foreldrið, þau engin afskipti af barninu. Sömu tilfellum lítill stuðningur uppbrunna fjölskyldunar, það getur verið á við innflytjendur til dæmis, það ekki afi og amma sem hleypur undir, af því að kannski ef við erum að hugsa borðið af fólkinu sem ekki einstæði foreldrar, þá sjáðu kannski fyrir sér fólk sem skilið og það vika og vika og afi og amma og allt saman, en svo bara fólk sem í þessari stöðu, það bara ekkert að þessu og þá ertu bara í virkilega slæmri stöðu. Og það við svona ekki mikið uppfært hugmyndir okkar fjölskyldunar, held ég, með við breyttan veruleika og sérlagi eins og nefnir innflytjendur sem ekki með og afa á kantinum sem geta hoppað inn í og sko við erum auðvitað líka alltaf, höfum líka séð í okkar rannsóknum að tekjulágur hópar eru líka í raunina frá sko fjárhagslega framfærslu oft frá fjölskyldunni og sem eru auðvitað bara alls ekki sjálfgefið og alls ekki raunveruleiki sem fólk býr við eitthvað almennt. Og við getum ekki reiknað með þessi samfélag? Nei, við getum ekki treyst á það sé velferðarkerfið, sko. Þannig að ég held að sko samfélagið hefur breyst mikið og fjölskyldu svona formið hefur breyst, samsetning foreldrahópsins hefur breyst og sko og það það að sko 15 af einhleypum foreldrum og innflytjenda foreldrum hafa til dæmis ekki fjárhagslega að tökka því að vera með börnin sín í frístund sem sko börn í 1. til 4. bekk og ef þau eru ekki frístund og hvar höldum við að börnin séu þá? Og eru þá heima eitthvað að hanga eða í staðan fyrir að vera í mjög góðu starfi inn í frístundinni og það sama við í leikskólana að það 15 foreldra einhleypra og innflytjenda sem hafa ekki efni á því að vera með börnin sín eins lengi og þau þurfa í leikskóla og þetta eru auðvitað könnun sem lögð fyrir áður en Reykjavík gerir breytingarnar á sínu módeli. Þetta er ekki batnað. Við myndum ekki ætla það allavega. En að því við erum búin að tala svolítið einhleypa foreldra sem þú kallar. Já. Þá kemur það líka fram að til dæmis við tökum spurningun erfitt að ná endur saman að þá það fólk sem sambúða fólk að það 21% sem á í örlögum með það, 1,50 en sambúða fólk með börn þá það 33%, þriðjungur. Nei, 40, sambúða fólk með börn erfitt með að ná endur saman 33% samkvæmt VF með graf VF úr skýrslunni. Þannig að það að börnin komi að það eigur líkurnar að þú eða þér lögum enn á endur saman og ég veit ekki hvort að við þessi samfélag myndum vilja hafa það þannig að börnin séu svo íþyngjandi í framfærslu af því að þetta er slatti, þetta er 12% sem að bætist ofan á þannig að þetta er ekki bara ég bara að minna á það, þetta er ekki bara með einstæða foreldra. Nei, alls og það er líka mjög mikilvægt að það komi fram
og svona kannski það sem við byrjum hérna áðan, að það ekki þannig að hérna sambúðarfólk með börn hafi það bara hérna svo hérna rosalega vel sett sko, alls ekki og þar hópur sem að hérna hann ekki jafn stór, en það er sambúðarfólk með börn sem á erfitt með að hérna ná endum saman og að skorta þessa grunnþætti fyrir börnin sín. Þriðjungur barnanna á þeim heimilum alveg þannig. Já. Og svo hærra hlutfall með einstæðra foreldra en við erum ekki að tala kannski að 40% af börnunum okkar alast upp á heimilum sem eru að ná endur saman. Já. Þannig að sem að bendi til þess að stuðningur við barnafólk hefur brostið. Eitt sem er með dettur í hug, ég veit ekki, þú kannast við það að það hafi verið bent á það bara í okkar heimsluta, að það hafi verið breytingar í samfélaginu, í skattkerfinu og velferðarkerfinu og öðru slíku sem hefur leitt til þess að kannski eldra fólk sem að nýtur eigna sinna, eða þess að þeir í skuldlausu húsnæði og fleira, það hefur verið miklu betur heldur en áður. En munurinn á kjörum barnafjölskyldnanna og hérna kannski fólk svona síðustu árum hérna starfsafinnar það hefur aukist í okkar heimsluta. Þannig að það hefur ekki verið sami bati í hérna kjörum barnafjölskylda og hefur verið hjá svona velsettu fólki sem að við ekki sjáum túristana sem eru á Íslandi, þetta yfirleitt meira og minna fólk svona á 70 og áttræðisaldri sem að hérna skuldar ekkert og nýtur góðra lífeyrisréttinda eða ennþá á háum tekjum og það sama í túrism út úr allan heim, þetta meira og minna svona fólk á meðan að þú sér þetta í tónleikum sem eru haldnir í Hörpu, að það eru bara hljómsveitir sem sló í gegn á meðan að fólk sem er 70 í dag var ungt, en það kemur enginn sem að unga fólki hefur áhuga á, að því unga fólki hefur ekki áhuga á að kaupa 15.000 króna miða inn í Hörpu. Þannig að við sjáum þetta í svo mörgu í samfélaginu. Ég er bara að benda á þetta því að við okkur hættir oft til þess að bera saman við barnabæturnar eins og voru og við sjáum jú, þannig eitthvað svona hrörnun, en við tökum kannski ekki eftir því hrörnunni sem hann á bakvið, sem að bara fólk skuldúra þegar það er ungt, húsnæðiskostnaður þrefaldur miðað við það sem hann var kannski fyrir hérna 20 árum. Vinnumarkaðurinn er svona, það er lengri leið inn á hann, þú kannski færði ekki alveg sömu réttindi þegar þú byrjar í upphafi, já kannski meira við löndin í kringum okkur en er byrjað sjálfst merki á Íslandi. Þannig að það væri nú kannski gott að fá svona almennilega umræðu stöðu barnafjölskyldna og einstæðra foreldra. Í ljósi þeirra miklu breytingar sem hafa verið í samfélaginu kannski á síðustu 20-30 árum. Því að líklega er munurinn miklu meiri heldur en bara það að skoða barnabætur og vaxtabætur og það. Og námslánin sem eru náttúrulega miklu dýrari. Já, ég bara átti nýlega í hérna mjög skemmtilegum umræðum þetta og ég meitt svona og kynslóða, bilmilli kynslóða. Og ég held að stór hópur af þeim sem eru núna barnafólk og þetta eins og í þessari skýrslu erum við bara að skoða fólk sem er með börn í leikskóla og grunnskóla. Það eru þetta stór hópur fólksins sem að koma inn á mjög, mjög dýran húsnæðismarkað og á sama tíma er allan svona tilfinningin að það sé verið svona drægi úr velferðinni og það er ákveðin svona markasvæðing á ekki börnum en því sem tengist börnum og þannig er til dæmis að tala tómstundir og mér líður allavega hana eins og þetta hafi ekki verið alveg svona, ég meina tómstundir voru bara ekki fyrir svona ung börn eins og er í dag, það var ekki svona margar tómstundir sem og finnst mér svona, ég tala bara út frá einhverju tilfinningu og reynslu. Við fórum náttúrulega bara út að leika. Já, það er rétt, við fórum út að leika og kannski einn í íþrótt. Það sem helst vantar í dag, það er þess að leiktími sem er ekki undir umsjón fullorðinu. Já, einmitt. Það er það sem að börnum okkur vantar mest. Frelsi og fá að vera, fóta sig sjálf. Það við finnum bara útrússu við börnin. Já. En þannig að það er, við finnst við svona hafa leyft markaðsöflunum að taka svolítið yfir hluta af samfélaginu sem varða börn
Og það verður þá náttúrulega verið það sem hinni efnaminni eiga síður heima í. Það brátt ekki heim í heiminum. Nei, það eiginlega augljós alveg, sko, hérna. En svo fannst mér líka áhugavert í þessari skýrslu að því við spurðum hérna foreldra hvort að þau varu sammála eða ósammála því að hérna þjónusta sveitafélagsins styðji við barnafjölskyldur. Og það er umlega þriðjungur foreldra sem sammála því að þjónusta sveitafélagsins styðji við barnafjölskyldur. Og sko, hérna, og þetta, sko... Þú ert ekki sammála því? Jú, inn í mér, ég hefði svarað að ég veri ósammála því að þjónusta sveitafélagsins styðji við barnafjölskyldur. Já, þú hissa yfir því að þó þriðjungur segi já. Ég er hissa því, ég meina þetta er eina sko, það er svo stór partur af þjónustu sveitafélagana sem snýst í rauninni þjónustu við börn. Það eru leikskólanir og grunnskólanir og frístundin og tómstundinnar og þetta, ég meina þetta er, hérna, og það er alltaf einhvern veginn verið að tala um þetta og síðan erum við foreldra barnanna sem bara finnst að það sé ekki mikið verið að gera fyrir þau. Þriðjungur sem segir já. Já. Það er náttúrulega mjög... Annarkvæmt er þá meira að tala um þetta og minna gert. Einmitt. Eða að þetta er sem bara veiga mikið, veiga lítil aðstoð við hvað fólk til þessu þurfa. Já. Herðu, hérna, ég veit ekki hvað það sé samtök atvinnulífsins eða viðskiptaráð eða bankarnir eða eitthvað sem að spurja hérna eigendur fyrirtækja. Sérðu fyrir þér að þú munir sko ráða, reka starfsfólki í framtíðinni? Ykkur er ekki dótt í huga að spurja hérna launafólkið að því, hérna, sérðu fyrir þér að þú munir eignast börn eða ekki í framtíðinni? Sem er þá svona horfur af því að sko það er eiginlega ekki hægt að ræða þetta að þess að færa sig yfir í sko fallandi fæðingartíðni. Já, og því að þar hefur komið fram að hún er stéttbundin. Já. Það er efnaminna fólkið sem að það er miklu hraðara fall þar. Já. Það er helst bara betursetta fólkið sem er eignast börn. Já. Svona, þetta liggur fyrir. Sko. Ég meina og mjög flott rannsóknarverkefni sem að og það er búið að birta niðurstöður úr þessu að að tekjulágir eignast síður börn og eignast færri börn. Og það náttúrulega komið 3 eða fleiri börn á heimili og það þá frekar á tekjuhærri heimilum og ég skil það vel. Það eru raunveruleiki sem blasir við en það er rosalegt og það hlýtur að vera sko, ef við ætlum að mæla samfélag og gæði samfélags að taka það af fólki að geta eignast börn ég meina þú tekur fátt stærra af fólki sko. Nei, og við viljum ekki búa í svoleiðis samfélagi, við byggum í svoleiðis samfélagi þar sem að vinnuhjúin voru dæmd til geldlífis, svona að einhverju leiti, það nú deilt það hversu svona aldægt þetta var og það var svona smá félagslegur hreyfanleiki, meiri heldur en að við kannski, ég er alltaf á sagfræðinga sem er að halda því fram, en þá er þau bara leiðrétt að þetta hafi verið sko bara algjört. En við erum bara nýsloppin út úr svoleiðis samfélagi og við viljum alltaf fara þangað aftur. Nei, valla. En að þú ætti að segja fleiri en 3 börn að maður tekið eftir því til dæmis í kringum svona makarheiminguna að þegar stjórnmálamenn eru sérstaklega ungi stjórnmálamenn eru svona að selja sig að þá eru mjög margir þeirra sem fjölskyldumyndin eru 5 og 6 og 7 börn einhver leiti er þetta svona kristið en einhver leiti held ég þetta sé stéttatengt þetta er svona svipað og einu sinni var bara ríka fólki sem gæti verið feitt og þá vildi það vera feitt. En kannski eru við á svona tíma að bara ríka fólki sem getur átt mikið af börnum og þá er náttúrulega flaggaðu því. Já. Ég hef hugsað það sama. Að skoða þessar myndir. En af hverju, ef við förum aftur á upphafið, af hverju nærið þetta ekki inn í stjórnmálaumræðina? Það leit svoleiðis út til dæmis í sveitarstjórnarkosningum í Reykjavík að það myndi allt snúast rekstur. Það var miðflokkurinn, sjálfstæðisflokkurinn og Viðreisn vildu það, en ég held að þau hafi lært að það hefur ekki áhuga. Nei, einmitt. Þannig að þessum erum við kannski með stjórn, kosningabarátuna í algjöru limbó einhvern veginn, að veit enginn hvað hún er. Þess að upplægið sem að margir lögðu af stað með er ekki að virka. En af hverju, mér myndi finnast það að vera svona eða augljóst að þú ætlar að laga samfélag þá byrjar að laga stöðu þeirra sem hafa það verst. Þú byrjar að laga það sem er bílað. Það ekki. Þú byrjar ekki að mála bílinn, þú bara lagar eitthvað í mótornum sem virkar ekki. En stjórnmálaumræðan okkar er ekki alveg
ekki alveg þarna, sko. Þú veist, það reynda að vera alveg með ólíkindum í rauninni að hlusta eða fylgjast með aðdraganda þessara sveitarstjórnarkosninga en ég hef og hún kannski sko út af fyrir sig hún svona eitthvað svona ein birtingamynd af stærri vanda eða víðari mynd sko. Ég held að mér finnst stundum eins og við verjum miklum tíma í lítil og smá mál sem að eru svona upphlaup ykkur með en litlum tíma í hugmyndafræði svona stórar hugmyndi þar sem við þorum að leyfa okkur að hugsa að það sé mögulegt að breyta hlutum hlutin gætu verið öðru sem þeir eru í dag. Við getum byggt stórkostið samfélag. Já, og mér var nú í aðdraganda 1. maí var ég aðeins að undirbúa með að því ég var með ávarp á þeim degi og var aðeins að svona skoða söguna og var að skoða þarna aldamótakynslunum 1900 sem sko fólk sem að margt bara í mjög bári stöðu. Ég meina það ekki mikil efni í íslensku samfélagi en sko stórhuga kynslóð þegar kemur að breytingum og hugmyndum hvað var framkvæmanlegt og ég meina og maður velta fyrir sig hversu sko raunsætt fólk hafi upplifað þessa sýn sinna á betra samfélag á þeim tíma og ég hugsaði svo mikið það hvað sko stundum umræðan svo smá og það allt í lagi að láta sér dreyma en við erum mikil krafa einhverju bara svona rökvísi og og að berja hugmyndir út af borðinu af því að það er svo margt sem ekki hægt einhvern veginn í staðan fyrir að leyfa sér aðeins að halda áfram með það og bjóða upp á aðeins skýrari sko framtíðarsýn með sko alvöru svona alvöru áfangastað sko. Kannski jákvætt að við sem að stefna að einhverju sem við viljum í staðan fyrir að við verja okkur eitthvað sem við óttust. Þetta þetta hefur verið haldið fram að sko stjórnmálin hafi vilja snúist við svona kannski í kringum okkur landunum kringum okkur svona 1980 að fram að þeim tíma þá var þetta verið að deila það hvert samfélag þetta að fara, hvert þetta að þróast en svo komu stjórnmálamenn og lofuðu að verja okkur fyrir einhverju ógn og það bara hefur verið betri söluvara og menn reyna að teikna bara upp einhver ógn til þess að verja okkur fyrir og stundum getur að verið bara að koma út í einhverja hlægilega hluti eins og regnbogafána eða guðmátaka. Og egna saman mismunandi hópum og það var alltaf verið einhver ógn sem bara viðkomandi stjórnmálamaður getur bjargað okkur frá þó svo að séu kannski ekki eins og rök fyrir henni. En ég hef líka heyrt fólk tala það það árum áður þegar samfélagið var fátækara þá gat fólk hugsa stærra. Til dæmis ríkisstjórnin 27 sem ríkisstjórnin Framsóknarflokksins sem kannski svona fyrsta skipti sem að með stuðningi alþýðuflokksins þar sem að koma alþýðurhreyfingarnar, samvinnuhreyfingin og verkalýðshreyfingin saman sem að gera mikla breytingar að þau setti í gang skipulagningu héraðsskólana það hefði ekki verið þau voru setti í gang uppbyggingu Landspítalans sem fyrstu skref Íslendinga í heilbrigðisþjónustu og þau settu náttúrulega vökulögin og alls konar svona til þess að venda fólki líka þjóðleikhús og ég meina þetta hefur verið bara þetta kannski að rifja upp stefnuskrá þessara ríkisstjórnar held það og spurja aðra stjórnmálamenn í dag og ekki þessi naumhyggja hugans sko að það megi ekki verja fé í menningu og listir En þá þurfum við kannski að breyta því sem að þú ert sammála Halldór Laxnessum að Íslendingum hætti til þess að deila linnulaust smáatriði og þegar einhver dregur fram kjarnamálsins að þá verður við alveg kjafstopp. Það er mjög gott. Hann sagði það. Herðu, en þetta er það er að hamra járnið. Já. Þannig að það er mjög gott að fá þetta. Ég hef verið að dreifa aðeins svona á Facebook svona hluta á gröfunum úr þessu. Og ég sé að þetta vekur umræðu og
Við hefum nú eitthvað eftir að umræðinu fyrir sveitarstjórnarkosningarnar. Ég ætla að spyrja stöðu einstæðra foreldra. Já, og barnafólks. Og barnafólks almennt, já. Herðu, en Kristín Heba, alltaf gaman að fá þig hingað, kærar þakkir. En við höldum áfram hérna við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf, næsti kaflir eftir augnablik. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég held að megi halda því fram að samgöngumál séu eitt helsta kosningamálið hér á höfuðborgarsvæðinu. Samræmi milli stefnu og loforða pólitískra fulltrúa og hagsmuna okkar íbúana hér á höfuðborgarsvæðinu. Það ein spurningin. Margir eiga í enn meiri eða svona auknum vandræðum dag frá degi að komast leiðar sinnar. Við erum 90 eitthvað klukkustundir í töfum meðal íbúin hér, samkvæmt skýrslu. Nú hvað með jarðefnaeldsneytið orkukreppa framundan vegna Hormússunds og Íransstríðs. Hvað með vistvænar horfur í samgöngum? Eru sem sagt ansi mörg mál sem brenna á bíleigendum og náttúrulega líka þeim sem nota almenningssamgöngur. Og hann komin hingað Runólfur Ólafsson frá FIB. Vertu velkomin, Runólfur. Já, takk. Þið nú væntanlega ekki félagskapur sem tekur afstöðu til stefnu pólitískar frambúða korteri fyrir kosningar en þú hlýtur að hafa einhverja skoðun á því hvernig borgarfulltrúar þeir sem eru reyna að komast inn sem borgarfulltrúar tala fyrir kosningar. Mikill munur á því að þínu mati hvernig frambúðin sem nú bjóða fram nálgast framtíð? Svona sem dæmi geti sagt að ég var á fundi í gærkvöld í Tjarnarbíói, þar sem heimildin stóð fyrir kappræðu. Ég held að hafi verið 4 frambúða 11 sem eru með svona miklar efasemdir allavega 3 borgarlínu. Hvernig horfir þetta við þér? Já, við höfum verið að horfa í það að þessi samgöngusáttmáli sem var settur á fyrir allmörgum árum, það hefur þetta gengið mun hægar fram en að var stemt. Já. Þannig að það hefur þetta skapað ákveðin vandræði og á vissan hátt þá brugðust sveitarstjórnin á höfuðborgarsvæðinu ekki við með því til dæmis að bara að bæta í strætó á sama tíma. Já. Og vantraust á milli ríkis og borgar. Það hefur líka ríkt en það liggja fyrir þarna einhverju samningar. Síðan hefur eins og ég segi þetta verið endurskoðað og þannig með mannana verka. Það eru það stöðt í endurskoðun í sjálfu sér. Menn hafa bent á einhverjar aðrar lausnir. Það skiptir ekki máli hvort þetta heitir borgarlína eða borgarstrætó eða hvað þetta það ekki meginmáli, heldur bara að vera að reyna að tryggja frjálst flæði almenningssamgangna til þess að bæta samgöngur í borginni sem ætti að vera öllum í hag. Sumar lausnir eru kannski í það flóknasta finnst manni og mikla framkvæmdir á þess að menn hafi hugsað allt til enda. En tekur FIB afstöð til borgarlínunar? Í sjálfu sér ekki sem slíkt Við höfum ekki verið mikið að beina okkur inn á sveitarstjórnarmál en markmið félagsins í gegnum bara okkar alþjóðasamtök að það séu tryggðar, öruggar og greiðar samgöngur allra með sérstaka áherslu á aðskildar akstursstefnur milli gangandi, hjólandi, tryggar almenningssamgöngur og góðar og öruggar ökuleiður ökutækja. Já, og manni dettur í hugsun þegar maður skoðar tímabilið jafnvel 20 ára aftur í tíman að sumt hefur tekist ágætlega. Það töluvert meiri umferð gangandi, það hafa verið lagðir margir stígar, hjólastígar en við erum á sérstaklega á tilteknum tímum lengur og lengur að komast milli staða og þetta náttúrulega mjög há tala, hvað þetta, 94
klukkutíma? Já, sem kom fram í ykkur nýri rannsókn, já. Sko það sem maður hort upp á að það var farið í ákveðna forgangsröðun fyrir strætó, til dæmis á Miklubrautinni. Svo eins og því hafi verið hætt og menn hafa bent að þetta. Ég og þú getum verið fastir á Sæbrautinni, strætó við hliðina á okkur, var alveg fastur. Þannig að það léttir ekkert á neinni umferð að hafa almenningsvagnarkerfið lokað inn í þeirri umferðarteppu sem hefur myndast hérna vegna þess að menn hafa ekki heldur sinnt almennri uppbyggingu á innviða uppbyggingu fyrir bara þessa aukna bílafjölda sem við erum að sjá á göttum. Það er 40 viku sem bætist við. Já, það er talað um það og það hefur verið mikil fjölgun íbúa, því hefur fyllt aukin fjöldi ökutækja. Í allt á mörgum tilvikum bíllinn jafnvel eini almennilegi valkosturinn fyrir svona sérstaklega barnafjölskyldur. Það hefur verið þrengt að til að mynda vistun barna á leikskólum hefur farið í þann farveg að það hefur jafnvel þurft að fara með barn úr Vesturbæ upp í Breiðholt eða öfugt. Þannig að það þýðir aukin ferðalög og einhvern veginn týndum við okkur í því á einhvernum ákveðnum tímapunkti að það skipti ekki máli hver ferðatíminn væri. Við vorum mjög upptekin af því fyrir 20 árum að tala um kostnað samfélagsins af því hvað það tafir kostuð okkur. Og við tölum líka um gildi þess að draga úr þessum ferðakostnaði til þess líka auka samverustundi fjölskyldna og svo framvegis. Við erum enn að sjá það að börn þurfa jafnvel að sækja einhverja íþróttir eða tónlistamenntun eða eitthvað annað í önnur sveitafjölug eða önnur hverfi sem krefst einhverja flutninga eða skulls og því miður við eigum auðvitað fyrir löngu að vera búin að tryggja það að þetta sé innan svæða og kannski stóra samhenginu þá held ég að við verðum aðeins að sjá það til framtíðar að það verði stór aukin samvinna á milli sveitafélaga á höfuðborgarsvæðinu. Við séum meira séð ákveðnar áætlanir um uppbyggingu samgönguleiða, til dæmis en svo kallað ofanbyggðaveg. Síðan bara ákveðið sveitafélagi að byggja ofan í þennan ofanbyggðaveg. Þannig að hann er bara dottinn út á kortinu. En væri ekki best að sameina bara öll sveitafélagi? Já, það er mín skoðun og það verði eðlilegast að hafa eina höfuðborgarstjórnun, höfuðborgarsvæðistjórnun og síðan gæti verið hverfastjórnir þess til hliðar. Það myndi auðvelda þetta samtal, það myndi auðvelda þessa heildarsýn. Það myndi auðvelda það mjög mikið. Við sjáum núna til þessar ágreiningar á milli Kópavogs og Garðabæjar um atvinnuhúsnæði versus íbúðarhúsnæði. Þetta ætti þetta bara alltaf verið í skipulagsvinnu sem að veri í samfelldu flæði á milli þessara sveitafélaga og ekki þannig að, og við munum þetta fyrir nokkrum árum þá kom þessi ágreiningur milli Garðabæjar og Hafnarfjarðar einhverja tengileið inn á milli Hafnarfjarðar og Garðabæjar. Svona á ekki þurfa að koma fyrir. Það á bara að vera í góðri sátt og til lengri tíma þurfum við einhvers konar bætt almenningssamgöngukerfi en við höfum ekki að stilla því kerfi upp á móti ykkur öðru. Markmiðið er auðvitað að tryggja sem öruggast flæði almennings og að það séu samkeppnishæfar almenningssamgöngur er mjög mikilvægt. Sem hefur svolítið verið að klikka. Já, og við til að mynda við mist af kynslóð ungsfólks sem er í grunnskóla og framhaldsskóla og við erum enn með þau kerfi að barn sem að næra ákveðnum aldri það þarf alltaf að fara að borga fullorðinsgjald í strætó. Já, það er aldeilis ekki ókeypis. Nei, og við heyrum þetta fyrir hverja einustu sveitarstjórnarkosninga. Nú eigi að vera frítt í strætó fyrir börn. Og það er vissan hátt eitthvað komið til mótsvið og það er mismunandi eftir sveitafélögum. Það er ekki samhæfing á milli sveitafélagana þó strætó sé svona sameigna sveitafélagana á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að síðan höfum við ákveðin eins og Akureyri held ég og allan á Suðurnesjabæ, það er ókeypis í almenningssamgöngur fyrir börn. Og ég tel að einhver svona stýring sé mjög nauðsynleg og menn virðast geta komið sér saman um þetta í pólitískri kappræði fyrir kosningar en síðan dagar þetta ekki starf uppi. Já.
og sko til dæmis börni mín sem eru yngstu 2 sem eru töluveri notendur strætó segja sko það sé alveg hægt að treysta strætó í svona einföldum ferlum þegar kemur að flutningum á milli hverfa þá verði allt svolítið flóknara og ófyrirsjáanlegra og stundum standist áætlun ekki. Já, auðvitað ætti að vera fyrir löngu búið að gera einhverja ferli rannsóknir til dæmis eins og tenging á milli ákveðna hverfa sem bara alltof erfið eða flókin til dæmis Efra Breiðholt og Kópavogur, það erfitt að komast þar á milli ekki einhverja leiðir og það aðeins örla því að sumir hafa einhvern veginn í þessari pólitík varðandi það að auka vægi almenningssamgangna sem nauðsynlegt í svona þéttbýli eins og hérna á höfuðborgarsvæðinu þá hafa þeir farið í það að eina leiðin til þess að auka hlutfall þeirra sem að nota þessi samgöngutæki það sé að hindra aðra umferð sem ég held að sé bara alröng hugsun og við höfum séð þessa viðleitni oft nú borið við öryggi en til dæmis virðist stundum vera ekki hugsa bara til enda hvernig hægt að gera þetta með betri hætti eins og ég hef komið að margoft þetta með heft aðflæði umferðar með hægri aðreinum að stoppbrautum sem hafa markvisst verið lagðar af horfa á þann möguleika að mynda frjálst flæði gangandi og hjólandi til dæmis með undirgöngum undirstofnaðar. Þú myndir vilja sjá meira af því? Já, það væri bara mjög eðlilegt og við höfum séð þetta gert í öllum nágrannalöndum okkar og ég held að það væri bara líka hennum almenna borgara mjög til ágæti sem hann gæti bara fara í frjálsu fæði og þetta ekki vera að stoppa á ljósum alltaf og þá ég sérstaklega að tala gangandi og hjólandi og við jú bíllinn stundum svona ákveðin yfirfrakki í ákveðnum veðrum en oft hægt að nota aðra samgöngumáta og þá á þetta að vera tryggt að það sé með þessum bestum og eðlilegustum hætti. Við erum á fullt af svæðum hérna höfuðborgarlandinu til dæmis það sem bara mjög hættulegt að vera á hjóli og af því að það þarf að stá saminast bara almennri bílaumferð. Það verið að bæta úr þessu en þetta hefur tekið allt of langan tíma. Við sjáum að ef við horfum bara 30, 40, 50 ára aftur í tíman til Skandinavíu þá voru bara greiðar leiðir hjólandi og gangandi nánast í flestum byggðum bólum. Það var bara hluta samgöngustefnu þeirra stjórnvalda. Hér voru byggð hverfi í Reykjavík tíma sem gerði ekki ráð fyrir hjólandi eða gangandi. Nei. Sem þetta alveg kolramt í sjálfu sér sko. Og svo enn og ekki ókeypis að reka bíl. Nei, þetta dýr útgerð. Og það eru augljóslega mjög margir sem myndu kjósa þurfa ekki að reka bíl. Reka bíl. Og síðan kannski fjármögnun þessara því að borgarlínan er eitt síðan þetta stendur fyrir dyrum að fara í til dæmis stokkbyggingu þarna á Reykjanesbrautinni í Garðabæ líka í Vogahverfi mögulega stokkur eða líklega þá jarðgöng undir Miklubraut þetta munu verða gríðalegt rask í öllu umferðarflæði á höfuðborgarsvæðinu en þetta öllum framförum fylgir rask og það er sjálf sér skiljanlegt en svo það fjármögnun þessara hluta það jú ríkið hefur lagt til ákveðið land sem á að byggja upp og það nú ekki alveg útsýðum það hvernig sú hönnun verður endanlega og hvaða tekjur kom út úr því og maður óttast það líka að ef að menn alltaf fara kannski að keyra þau verð upp úr öllu þá hafa það áhrif á húsnæðismarkað og svo framvegis. Gæti gert það. Síðan það þessi töfralausn að setja veggjöld og fyrsta hugmyndin sem að það sé veggjöld við Fossvog og hins vegar við Elliðavog og sem íbúar á efri byggðum og ytri byggðum þegar þeir nánast nálgast kjarnan og fara frá kjarnanum í Reykjavík þeir borgi vegtoll og Hvað finnst þér um það? Við erum alfara á móti svona vegtollum og þeir bitna mjög með misjöfnum hætti á fólki og bitna langvæst á þeim sem hafa minnstumleikist af því að það í þessari hugmyndafræði sama rúllugjaldið fyrir 500.000 króna bíl sem vegur 1000 kíló og 25 miljónar króna bíl sem vegur 3 tonn þannig að það er engin sanngirni í því. Nei. Og við hefum talið eðlilegt og lögðum til á sín tíma ef að eitthvað svona stór framkvæmdir eru fyrirhugar á okkur svæði til dæmis á höfuðborgarsvæðinu
þá var því frekar mætt með það væri bætt 10 ör við kílómetragjaldið sem núna rukkað yfir eitthvað tímabil til þess að mæta þessu. Við sjáum það í kringum okkur í nágrannalöndunum þar sem menn hafa sett svona hlið upp stundum til þess að bara draga úr umferð. Það virkar ekkit alltaf mjög vel, þessum dæmi Gautaborg, Stokkólmur, Oslo, það hefur ekki dregið úr umferð. Það bara vex. Það er samt valkostinir með almenningssamgöngu bara og allt öðru plan heldur við þekkjum hér sko. Eins og ég segi, þetta verður mun koma misjaflega niður á fólki og þetta verður mjög ósanngjarn skattur á ákveðna hópa sem hafa minna umleikis og svo verður svona þeir sem búa innan hliðana ef svo máli komast og sækja vinnu innan hliðana það er alltaf gjaldtaka þeim þó þeir nota alveg sömu innviði heldur en að þessi sem koma úr efri byggðum til dæmis eða ytri byggðum og inn á svæðið þannig að það er eitthvað svona hugsanavilla þetta. Sko ég hef nú verið lengi í þessum fréttamannabransa. Ég sé ekki til staðhættu fyrir 20 árum þá var bara góð sátt það að skattarnir okkar færu bara í þá innviði sem við þurfum. Og við þurftum ekki sérstaklega að greiða veggjöld. Og enda sko það hallaði mjög á það sem var borgað af umferðinni og það sem var skila til innviðaframkvæmda. Og sérstaklega var þetta eftir sko bankahrunið þá fóru menn sko að taka enn meira af umferðinni til þess að bara mæta öðrum áföllum í samfélaginu en því var í rauninni aldrei skilað einu sinni voru þessi skattar eyrnamerktir fyrir einhverjum 10 árum þá var það tekið út og þetta var bara skattur í ríkissjóð það er rauninni voru það er alls konar skattar sem lagðir eru á bílaumferð þekktum að það er rauninni farin út bensíngjaldið eða vörugjaldið 2 á bensínið og síðan olíugjaldið svo kallaða á dísilolíuna en síðan er bifreiðagjald og það er borguð vörugjald af bílum sem koma inn í landi og svo framvegis þannig að þetta eru miklar fjárhæðir sem eru teknir af notkun vegna bíla þetta er eitthvað yfir 100 milljarðar á ári svakalegt og þegar að við horfum svona yfir meðaltalið þá kannski það bil 30-40% sem renna til framkvæmda og viðhalds vegakerfisins og þá auðvitað vitum við líka að það er mikill kostnað sem fylgir notkun ökutækja sem nefnir sem dæmi það slysakostnaður sem að samfélagi hefur mikinn kostnað af og auðvitað samfélagi heild sinni að því að hver slasaður hann er ekki bara mannlegur halmengur, heldur þetta bara samfélagslegu kostnaður vegna vinnutaps og svo framvegis. Síðan er það auðvitað mengun og slit og viðhald og allt það. Eini þátturinn í samgöngum á landi sem borgar ríflega allan þennan kostnað er einkabíllinn sem samt alltaf henni vondi sko. Og við erum að niðurgreiða til dæmis flutninga og við segjum það meðalans kannski í nafni byggðastefnu þá er það ekkit óeðlilegt því við viljum tryggja að framleiðsluvörur af landsbyggðinni komist á markaði og við viljum tryggja að fólki á landsbyggðinni fái bara ferskvöru og fannall með eðlilegum hættu og sé ekki að borga eitthvað ofurverð fyrir það en svo fara menn í svona einhver æfingar eins og til dæmis með kílómetragjaldi sem að koma á alla bílum síðust áramót og þá er sagt að nú væri svo staða að þeir ætti að borga sem notuðu. Einu sem eru látni borga fyrir sína notkun og ríflega það er þeir sem eru með léttari og neyslugrænri fólksbíla. Það er alveg sama kerfi í rauninni, bara heitir núna kílómetragjald en ekki olíugjald fyrir alla þungaflutninga, fyrir rúturnar og svo framvegis. Þannig að það var bara búið til kerfi sem var sníðið af gamla kerfinu þar en hækku gjöldin sérstaklega þá sem eru með eyðslugrænri og léttari ökutæki þvert á pólitísk markmið og þegar á þetta er bent þá segja menn nei þetta er bara vitleysa því að litli bílinn hann sko fara litli bílarnir eyða svo litlu á göttunum að það er valla marktækt á meðan sko þetta stóru bílarnir í veldisvexti eyða og spenna göttum en það er samt veruleg munur á 3 tonna bíl og
1500 kílóa bíl. Já. Það er þarna 16-faldur munur á sliti á götum. Já. Og síðan á nöglum er þetta marktækt og miklu meira. En að sko, við getum ekki hort fram á svona bara eðlisfræðilegum staðreyndum og reynum ekki að slá ryki í auga almennings og þarna ef til viðbóta kemur síðan vegtollur sem bitnar þá harðast á þeim sem er að reyna að fara með þessum ódýrstum hætti á milli staða. Já. Þá er það líka bara til að auka enn á ósangirnina. Nákvæmlega. Sko, svo er annað sem hefur breyst til dæmis á þessu kjörtíðanbili núna, það er verið að rukka mann víða þar sem það var frítt að leggja. Já. Og til dæmis að leggja við krónuna á Hallveigarstíg í Bíðarskammt frá. Já. Það er ekki langt síðan þeir hófu gjaldtöku þar. Nei. Og hvaða stórmarkaður sem það er að leggja við matvörubúð og þurfa að borga í stæði fyrir það. Já. Þetta er bara eitthvað algjörlega öfugsnúið í mínum huga. Já, hafið þið mótmælt þessu? Já, við höfum mótmælt þessu sko allhressilega og við fórum að stað með ákveðna herferð fyrir 2,5 ári síðan og með kærum síðan til neytendastofu út af gjaldtöku og því miður hefur voðalega lítið gerst síðan. Eina sem hefur gerst er að þessu stæðum hefur fjölgað bara í 20% vís á ári hverju. Já. Og nú eru þessi fyrirtæki sem standa að þessari innheimtu, þau eru bara eftirsóttu valkostur á markaði fyrir fjárfesta. Já. Og menn setja þetta í alls konar fallega búning. Þeir eru að tryggja þér aðkoma á stæðum í hverfinu með því að setja upp gjald þarna. Já. Og við sáum þetta bara þegar menn ákvaða að setja upp gjaldskyldu við Domus Medica. Já. Og það er fullt af stæðum í kring, þetta er borgarland, þetta er leigulóð og þjónustaðalinn sem rekur rekstur á húsnæði, hann gerir samning við gjaldtöku fyrirtæki og það er 800 krónur á klukkutíma, ég held að fyrsti klukkutíma sé 600 krónur og þetta er allan sólarhringin. Áður nýttu íbúarnir á kvöldin og helgar þessi stæði, það er ekki hægt lengur. Því að það er enginn að fara að borga 800 krónur á klukkutíma og með að geimi bílinn hann að hugsa yfir helgi. Þannig að sko það þrengdi mjög að öllu hverfinu. Það sem var lítið frambúð á bílastæðum fyrir og hvað sem fólki líkar að betur að verð þá er ekki til svona 0,4% bíl eins og sumstaðar er verið að byggja nýbyggingar á höfuðborgarstæðinu með við að það sé 0,4 bílar á íbúð. Þannig að þetta er óþolandi. Og þetta kemur ekki hvað síst niður á þeim sem er í nágruninu. Og við sjáum það til dæmis stóru húsnæðisfélagi en þeir eru að samþykkja sínum aðalfundum og nú þurfa að auka gjaldtöku á bílastæðum við þeirra eignir til þess að tryggja, þau eru alltaf sett í svona einhvern búning til þess að tryggja og auka valkost fólks og jafnvel sagt að þetta sé til þess að treysta það að fólk velji frekar aðrar samgöngum á það. En í grunn er þetta bara græðgi. Og við höfum kallað þetta græðgisvæðingu. Við sögðum báðir orðið á sama tíma. Og sem dæmi, það er nokkra tölur sko, fyrir nákvæmlega ári síðan þá rukkaði Parka sem er öflugir þjónustaðalar vítt og breytt um landið. Eru með svona app og þjónustu og bílastæðaþjónustu. Þeir rukkuðu fyrir afnót á 18 bílastæðum einkaaðila í Reykjavík og nú eru þau 24 talsins. Já. Þannig að það er 50% fjölgun á einu ári á þessu. Þetta sér bara hvernig bólgan er sko, eins og bara stóði í einhverjum kynningabæklingi frá einu af þessu fyrirtækjum. Vannýtt auðlind. Og Green Parking er núna með 15 bílastæði í rukkun í Reykjavík. Fyrir 2 árum var Green Parking með 7 slík stæði. 100% aukning. Og þetta er bara að vaksa og vaksa og vaksa. Afsakið þetta. Ekkert mál. Og ekki er það nú skárra með ferðamannastaðina út á landi. Nei, og þar erum við að sjá alveg sömu þróun
nú rukkað á 54 ferðamannastöðum í nóvember síðastlinum, þá voru þessi staði 43. Já. Þannig að það var bæst við 11 á þessum skamma tíma. Já. Þannig að þetta bara því miður, sko, við vorum, munum það kannski sum að innviðar á þeirra var fyrir því, hvort það var hún eða einhver vinurinn eða vinkona, að fá vangreiðslugjald vegna aðkomu að bílastæði við á Grundarfirði. Og hún fór með þetta á samfélagsmiðla og setti svo í gang spretthóp með innviðaráðuneytinu og við fórum í lok ágúst á fundi á þessum spretthóp og lögðum fram nokkra plassíður að tillögum meðal annars inngrip hins opinbera varðandi þessi mál. Því þetta svona, eins og við höfum kallað, eins og villta vestrið. Menn fá bara að gera það sem vilja. Og þessi spretthópur kannski enn að störfum, hann er langklöp og en það kom þá fram á fundi hjá ráðherra í janúar, núna í ár, að það var hugmyndin að þetta yrði sett inn í löggjöf, ákveðin atriði, markaðssetningarlöggjöf, til þess að bæta aðeins umhverfið og síðan var líka skert á því að Neytendastofa setti svona ákveðina svona ábendingar og viðmiðunarreglur fyrir gjaldtöku af bílastæðum sem og búið að gera síðan, skal tekið fram en það eru bara ábendingar. Neytendastofa hefur engin úrræði. Þeir settu sektir á þessi bílastæðafyrirtæki á sín tíma eftir kvörtun frá FIB. Öll fyrirtækin borguðu utan það held ég að Ísavía er með þetta fyrir úrskurðarnefnd og það er búið að taka 1 ár eða meira og enn ekki komin úrskurður. Og þetta er nú ríkisfyrirtæki Ísavía og eins og við höfum bent á þeir taka þessa sekt inn á nokkrum klukkutímum í bílastæðagjöldum. Síðan þetta var gert athugasemdir sérstaklega við hvernig þetta var merkingar og bara neytendaviðmóti var á þessum stæðum, bara aðgengi og vitneski almennings hvað væri gerast. Síðan var ekkert gert. Það var alveg sama aðstæður á mörgum stæðum. Kannski bættist einhverstað við eitt skilti. En það var engin sem var eftirlit með því að þeir hafa ekki mannskap eða möguleika til þess að gera það. Þannig að það gerðist ekkert. Og þarna vantar eitthvað úrræði. Þetta frumvarp til markaðssetningarlaga sem ráðherra nefndi í janúar, það er ekki komið fram og mun ekki vantarlega ekki koma fram á þessu vorþingi, kannski kemur það fram á haustþingi. Þannig að enn tefst þetta, við sjáum hvernig þetta bólnar út frá mánuði til mánuðar og mér finnst ábyrgð yfirvalda gríðarlega mikil og við höfum talað um þetta hvernig flæðið á stæðunum, eins og við nefndum þetta við Eiríksgötu eða við Dómusmedika. Umferðin leitar allt eitthvað, þetta er svo vatnið og sama við þegar við ætlum að fara sem dæmi ég eitt í samt við Porkalínu sem ég verð þó að segja eins og Suðurlandsbraut að ég hef nú heilt líka í rekstraraðalum við Suðurlandsbrautina. Þeim líst nú ekki að blíkuna. Og það stendur til að taka af þeim bílastæði líka og síðan fjækka akrinum niður í 2, eina í sikur átt og sem núna eru 2 í sikur átt. Þetta er stoppbraut inn í hverfinu þarna. Það sem við höfum bent á margir aðrir líka fyrir utan þetta hvað þetta er mikil hindrun fyrir viðskiptalífi í grendinni að óbreyttu, það er það umferðin mun alltaf leita einhverja leiða. Hún mun leita inn í hverfin. Við getum séð bara á Google mappin okkar, því það er að hafa ákveðna traffikstillingu, það sem að sýni bara hvar símarnir okkar að ferðast, að þegar að vinnustæðir að loka í eftirmiddaginn og mátan að fólk að leita vinnu, þá sjáum við í ákveðnum íbúðakörfum gríðarlega þunga umferð. Af því að fólk að leita sér styttingar. Þú getur ekki bara lokað hægri beygju inn á stoppbraut á þess að hugsa hvaða afleiðingar hefur fyrir umhverfið. Þannig að þarna finnst manni líka stundu vanta þessa heildarhugsun. Já.
Það eru engin dæmi það að gjaldtöku á svona stæðum hafi verið hrundið, það? Þegar hún einu sinni orðin, hún þá ekki bara lögmál? Já, sko, það ekki alveg reynt á hvort þetta hrindinni, en það vantar allan all regluverki og löggjöfina. Þú getur nánast með afnóta lóð, leigulóð, engalóð, þá getur þú farið að taka gjald og það telt bara afnóta gjald. Já. Og þú þarft ekki sérstætt leyfi. Nei, sem einkennilegt. Já, mjög einkennilegt. Og eins og til dæmis við suma náttúruperlur, þá með að halda að þeirsti líka til dæmis bara ganga frá staðinu þannig að þau verið fullnægjandi. Þau eru alveg geta þess að bara verið einhver malar plan sem að vegagerðin rutti til á sín tíma. Já, maður hefur verið mjög hissa á því að sko á sömum bílastæðum þar sem rukka, þar sannarlega mjög góð þjónusta. Það einhver sjoppa, þú getur farið á klóstið, þú getur fengið þér vatn að drekka og eitthvað. En á öðrum bara rukka fyrir ekki neitt. Jú, maður sér ekki réttlætt í því. Nei, og svo líka jafnvel að menn hafa sko rutt upp í bílastæðum á túnblettum og það vitað að þarna eru gljúpjarlög undir og ef að til dæmis yrði slys eða einhver bíl mistir niður olíu þá það bara komið hann í jarðvatnið. Það engin svona hugsun heldur út frá umhverfissjónarmiði og svo framvegis. Þannig að það þarf aðeins að, og ég nefndi þetta áðan sko til dæmis það hefur verið óttalegur með þessa bílastæðagræðki. Eitt sem við bentum á að margir þessar staða sem núna eru farin að taka gjald af fólki til þess að skoða einhverja náttúruperlur. Þessar náttúruperlur hafa hluta til kannski komist á korti að því að það búið að fá styrki frá hinu opinbera til þess að byggja upp aðstöðu. Þannig að það búið að gera göngustíga og palla og aðkoman hefur verið bætt. Skilist í þessu styrkjum að það sé ekki gjaldtaka. En einhver hluta vegna verið bílastæðagjaldtakan vera utan við það. Það bara rukkun fyrir bílastæði. Við höfum, sko, samtök ferðaþjónustunnar hafðu ákveðna rödd í þessu og töldu þetta vera aðföra sinni starfsemi að því að þetta hindrar auðvitað almenning og marga að komast að svona perlum. Ferðamálastofa sem opinbert batteri sem hefur milligöngum þessar styrkveitinga líka eða kemur að því hún hefur einhvern veginn ekkert beitt sér í þessu til bara eðlilegt og það heldur ekkert þak á gjaldtökunni eða gólf. Það alveg sama gjaldtakan þó þjónustan sé eða engin þjónusta og þarna við teljum þarna að þessi opinbera aðili til dæmis ferðamálastofa hafi bara verið óttalega bara lömuð í sambandi við þessa þróun og ég held til lengri tíma, við höfum til að mynda hjá félaginu fengið fyrirspurnir frá okkar systurfélögum meðans frá Þýska klúbbnum sem gríðarlega öflugur. Við erum að tala um klúbb sem með 25 milljónir félagsmanna og það alla þjóðveri sem kemur til Íslands á sínum eigin bíl eða á bíllegubíl sem ekki félagi í þessu félagi. Þeir eru að velta fyrir sér þessa gjaldtöku. Þeir þekkja alveg gjaldtöku heima hjá sér en þeim finnst hún óeðlilega há og hún án svo viðfeim. Hún bara, og bara fyrir venjulega barnafjölskyldu sem ætlar að fara í ferðalag landið. Þá allt í raunum veruleg útgjöld. Bara stoppa á svona eitthvað sem okkur finnst sjálfsagt að kynna fyrir okkar ákomendum. Þannig að eins og ég segi, það verður að stemma stígum við þessari þróun. Það eðlilegt að menn taki þjónustugjald fyrir eitthvað þjónust sem að bjóða eitthvað svona en ekki með þessum hætti að þetta sé bara orðið tílendi til þess að ná í 2 krónur fyrir hérna. Að rukka fyrir enga þjónustu. Já. Sko Runulur, við komumst ekki mikið lengra, tími okkar svona nánast rótinni. Eins og ég sagði í inngangnum, mig langar aðeins til þess að fara með þig að Íransstríðinu og þeirri orkukreppu sem að sumir hagfræðingar halda fram að gæti orðið. Hún náttúrulega þekkir það eins og ég að olíuverð hefur náttúrulega farið upp og hér var gripið til ráðstafana. Það orðið verðlagseftirlit virkjað, það kom að auka fjárveiting. Mér langar að byrja á því að spyrja þig, kom það þér á óvart að tilteknir flokkar í stjórnarandstöðinu og alþingi þeir eiginlega lögðust gegn þessu og fannst mjög hallærislegt að við varum að fara aftur í tíman með verðlagseftirlit? Já, það kom með verulega óvart. Eins og ég hef sagt einhvers staðar, ef það hefur ekkert að fela, fagnar því ekki bara þá að einhver horfi yfir öxlun á þér og sannreinir það að svo sé.
Við erum því miður þarna með markað, þetta er fákeppnismarkaður og það er svo einkennilegt að með sér vísað í sko Adam Smith. Já. Þetta sé þvert á hans kynningar frjálsa markað sem tryggir lægst vöruverð fyrir neytendur. Þetta er einmitt akkurat í anda Adam Smith. Það er eins og hann sagði þegar 2 eða fleiri í sama geira fara að taka tal saman, þá líður ekki á löngu þar til talið fyrir að snúast samsæri gegn neytendum. Já. Þannig að við höfum þarna fyrirtæki sem auðvitað hafa orðið fyrir einhverjum áratugum uppvísa því að vera með samráð samráð þarf ekkert að vera með því að menn hittist í öskjulíð. Þú getur bara horta það sem nákvæmlega að gera eða það er nákvæmlega fylgni á milli hvernig verðið er hjá einum aðila við verðið hjá öðrum. Núna þegar virðisaukaskatturinn lækkaði þá lækkuðu félögin í samræmið það hvað virðisaukaskatturinn lækkaði og enda ekki við öðru að búast. Nú sem betur fyrir ákveðið eftirlit með markaðnum. Það er við stjórnum engu með það hvernig þróunin verður á heimsmarkaði og maður er ekkert alltaf bjartsýnn því að það virðist vera að þetta er eins og Groundhog Day, hvað segir Trump í dag og hvað segir hann á morgun. En það sem er sko síðan hitt að við höfum verið að horfa í það sem er bara staðrind að olíufélögin á Íslandi hafa markvisst á síðustu árum verið að auka álagningu sína af seldum lítra. Þau geta sagt við erum að selja minna, það eru fleiri rafbílum og svo framvegis. Það er alveg rétt. En arðsemin af sölu og eldsneyti hefur aukist. Við höfum séð það að í þessu umhverfi þá er ekki sá hvati sem til staðar eins og á að vera í eðlilegu samkeppnisumhverfi að þú reynir að skera fitu af fyrirtækin og gera þið samkeppnishæfari. Menn hafa verið hér með allt og til dæmis margar útsölustöðar og bensinstöðar og svo er það bara önnur ella hvernig þú síðan losar þessar bensinstöðar undan í sveitafélögunum. Það er verið umræðan það fyrir kostingar en við skulum bara sleppa því. En í sjálfu sér sko þessi þróun sem eiga sér stað loksins núna kannski sem er að því að út af því að samkeppnisstaðan er þannig að menn geta leyft sér að hafa það þekkilega álagningu að þú getur verið með einhverja stöð gangandi, opna án þess að sé mikil trafík. Þegar þú hefur samt og kannski vonastu eftir því að þú náðu síðan samkomulagið við sveitafélagið þitt og getur byggt þarna einhverja blokk. En eins og ég segi, en það er engin rekstrargrunnu fyrir þessari stöð í rauninni í eðlilegu samkeppnisumhverfi og það er neytandi sem borgar fyrir þetta. Og eins og ég segi, við sem er félag og persónulega er ég algjörlega á því að frjáls samkeppni sé hið besta fyrir almenning. En þá verður hún líka vera frjáls og örugg. Allt sem lítur á því að vera í fákeppni eða samráði eða einokun, það bitnar á neytandanum. Og þess vegna er mjög gott að það sé aukið eftirlit. Ég hefði viljað sjá þetta bara vera að bæta, menn myndi bæti í þetta, ekki að vera að gera þetta takmarkandi að því að þessi félög hafa því miður ekki verið á þeim nótunum að vera að tryggja neytendum best vöruverð á hverjum tíma. Og við sjáum það á stærri mörkuðum, svo í Þýskalandi, Belgíu, þá er hið opinbera að hafa eftirlit með sölu og eldsneyti á þessum mörkuðum. Í Danmörku var svona þegjandi samkomulag fyrir 20 árum það að félögin fylgdi alltaf heimsmarkaði. Þegar ástandið í kringum COVID og kreppuna þar kom á, þá fóru menn að bjóða sama verðum allt land í Danmörku og nú hefur okkar systurfélag í Danmörku kvarta til samkeppnisyfirvalda þar í landi að það sé verið að bjóða óeðlilega há verð. Þeir fylgja alltaf heimsmarkaðinu nákvæmlega en að þeir séu allir að selja með meiri álagning en áður. Og þeir bera því líka fyrir sér þar í Danmörku að rafbílarnir, þeir eru að taka þetta svolítið frá okkur en framleiðin er aukast og við vitum það bara ef það minnkar eftirspurn eftir ákveðnum hlutum þá ferður að reyna að bjóða eitthvað annað í staðinn eða þá að þú dregur úr kostnaði við að selja þann hlut sem þú varst að selja og þannig að sko því miður þarf þessi markaður aðhald
frá einn opinbera. Af því að félögin sjálf veit ekki hverju öðru það aðhald sem maður þarf. Einmitt. En hvert hlutfall sko þegar kemur að nýskráningum bíla núna, hvað eru margir rafbílar eða? Það langmest, sko það hefur verið ákveðin skekkja fyrstu mánuðina hvað það snertir að vegna kerfisbreytingana þarna að vörugjöldin voru snarhækkuð á sérstaklega tengil tvinnbíla og ákveðna eldsneytisbíla og meðan sko vörugjöld á rafbíla fór úr 5% í 0 þá var mikið með innflutning síðustu mánuði síðast ás. Mörg þessara ökutækja voru tollagreidd fyrir áramót en hafa síðan verið að koma á göturnar síðan þannig að þau koma sér nýskráningar í byrjun þess ás. En það er eiginlega langblómlegust sala í rafbílum. 7/10? Já, líklega er það að tala þessar myndir og mun fara vaxandi. Og það er aukið framboð, mjög aukið framboð. Verð á nýjum rafbílum bara frá framleiðanda bara orðið mjög sambærilegt við verð á eldsneytisbílum. Eldsneytisbílar munu jafnvel til framtíðar hækka því að það verður minni eftirspurn eftir þeim. Við erum að sjá við sjáum það er mest fjölgun rafbíla hefur átt sér stað í henni vestræna heim og bara í heiminum allum hjá Norðmönnum. Það sem að það er yfir 90% af öllum nýskráningu í Noregi eru rafbílar og nú er allt í Noregi svo staða að endursöluverð á eldsneytisbílum að lækka í Noregi af því að það er minni eftirspurn eftir þeim líka, menn heldur kannski er þið akkurat öfugt af því að minna framboð en það er bara hinn venjulegi Norðmaður búin að hann komin út úr dragningkvíðanum og þeir eru búin að byggja innvinna þannig að það er mjög auðvelt að fá þjónustu jafnvel þó að eigi einhverja hytt upp í fjöllum og þannig að það er bara orðið það sem að gildir og þannig að sko til lengri tíma munur rafbílar taka þetta yfir en bara svo við komið í þetta er bara svona hugðarefni sem við oft hugleittir að fara til að mynda í gegnum Leifsstöð við erum að tala Ísafía áðan og það nú hefur aukist umferð flugvéla og maður stundum að fara upp í flugvéla sem út á flugplani og þá fer maður í rútu og það opin hurð og það skilið eftir í gangi eitthvað dísilvagn fyrir utan og svo opnar hurðunar á vagninum og þú stætt að býða svo lengi inn í vagninum og það bara puðar illa mengandi gufum. Akkur ekki rafvagnar? Alveg með ólíkindum. Maður skilur ekki. Nei. Við komumst kannski ekki mikið lengra við erum búin að fara yfir víðan völl. Ég þakkaði fyrir að koma, það setur eftir svolítið svona sorgi mínu í hjarta að nú kosningabaráttun að ljúka, við erum að fara að ganga til kosninga. Engin pólitísku fulltrúi hefur rætt það sem við komum inn á í upphafi. Hvað rauninni það yrði til mikil að bóta að við myndum sameina bara sveitarfélögin og hvað mikil hagræðing á því? Já, það alveg augljóst að það er eitthvað sem við ættum að horfa á til framtíðar og við vitum það og við búum við það á Íslandi að við erum með mun fleiri sveitarfélög heldur en í Noregi þannig að það er verk að vinna. Ég ætla að reyna að setja þetta á oddinn fyrir sveitarstjórnarkosningarnar eftir 4. Já. En kæra þakki fyrir komuna. Sömuleiðis takk. Við höldum áfram, ekki fara langt, kæri hlustendur og áhorfendur, nýr kafli eftir andartak. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Við ætlum að skjóta okkur til Bretlands. Þar eru átök innan Verkamannaflokksins líkur á því að menn reyni að fella Keir Starmer úr
sessi leiðtoga verkefnaflokksins. Vanalega ringjum við til London og tölum við Guðmund Auðunsson sem fréttarittur okkar þar, hagfræðingur, en hann bara hér. Blessaður Guðmundur. Já, takk. Herðu, hvað þetta? Verður að þessu eða hvernig meldur þetta? Sko, í dag var setning þingsins eftir sveitarstjórnarkosningar og það var það sem við kalla ræðu konungs, svona svipað á forsetaræðan þar sem lagt fram stefnumál ríkisstjórnarinnar. Já, þetta náttúrulega ræða sem skrifuð af ríkisstjórninni. Sko, fyrir raun og veru konungurinn eða eins og Íslandi forsetin kemur ekki nálægt þessum skrifum. Það sem það var byrjað að leka, það búið að vera þetta lengi umræður það að staða Starmer sé veik og þegar flokkurum beið afhroði í sveitarstjórnarkosningum og í héraðsþingkosningum í Skotlandi og Wales. Wales töpuðu fyrsta skipti meirihlut, fyrsta skipti sem flokkurinn ekki stærsti flokkur í Wales síðan yfir 130 ár eða svo. Þannig að þetta var mjög mikið sjokk. Í Skotlandi fengu þeir slæma útreið líka og út af þessu menn voru búin að tala það að það væri líklegt að ef að flokkurinn myndi bera afhroð að það kæmi andstæða gegn Starmer og núna verast menn vera svona menn í innsta hring heilbrigðisráðherrann Stríting sem frekar ungur stjórnmálamaður ef hann kosin formaður það fyrsta skipti af aldamótakynslóðinni fæddur 1983 sem þykir ungt allavega í Bretlandi þá var það kannski ekki með okkar forsetisráðherra sem miklu yngri sem mun yngri ekki alveg fertug en það sem þegar við erum búin að vera sterkur leki og þetta mjög algeng taktík sérstaklega í Bretlandi en þekkist út allt það sem menn að leka svona upplýsingum til blaðamanna og Stríting búin að halda sér spilunum, hann sat eiginlega bara við hliðin á Starmer í þessari ræðu í dag og menn að velta fyrir sér, þú þarft held ég undirritun 80 eitthvað þingmanna 81 eða 2, ég man ekki vel 81 eða 2 sem að gerir það verkum að þú getur boðið fram sem formanns. Þetta eru reglur innan verkamannaflokksins. Í raun og veru það ekki verið að keppa forsætisráðherra stólinn per se vegna þess að það annað ferli en það leiðtogi meirihlutaflokksins á þingi ávallt forsætisráðherra þannig að í raun og veru það sama. Nú, margir hafa verið með það að því að það vita það Starmer á ekki nær örugt að hann verður allavega ekki leiðtogi flokksins í næstu þingkosningum að þá spurningin finnst meira hvenar á að stökkva og hvenar ekki og Stríting kemur á hægri armi flokksins og þessi hægri armurinn líklega búin að sjá fyrir sér óttast það að vinstri armurinn muni taka yfir og það ekki ólíklegt að þeir ætli sér að stökkva núna í þeirri von að þeir nái að ýta honum út áður en hann kemur þá fá hann frið í nokkur ár og jafnvel fram yfir næstu kosningar áður en að kemur svona meiri svona ideologísk frambóð frá vinstri í vinstri armur flokksins hafa verið 2 nefndir helst sem svona fánaberar annars vegar Angela Rayner sem var varaformaður flokksins þurfti að segja, eða var ítt til að segja af sér en hún ennþá þingmaður og var ráðherra hjá Starmer en hún lendi hún taldi ekki rétt upp skatt Nei, hún gaf ekki rétt upp skatt, þetta var spurningin það stimpilgjöld, raun og veru hvað væri teldist, sko vegna þú borgar lægri stimpilgjöld af húsnæði sem hún byrði í heldur en öðru og þetta voru flækjur það, mér skilst hún hafi borgað eins og þetta væri sko annað heimili og þetta Bretarnir vilja þetta ekki við settum okkur náttúrulega við að þessi formin flokkar sem þykjast búa einhver staðar og fá til þess styrka búaðar og allir vitið bara búaðar ekki Já, það eru mismunandi reglur og það var líka held ég hluti af því að henni var ítt svona út svona hratt var það að hún var aldrei í klappliði Starmers
Hún var kosin, varaformaðurinn kosin sjálfstætt. Starmer á náttúrulega langan dauðalista, hann er svolítið miskunnarlaus politikus. Hann drepur þá sem að hann metur sér svo að honum standi ógnaf. Nákvæmlega og hann hefur alltaf verið með svona harðsvínaða grúp og hann kom inn með svona frekar low-key og menn vildu fá einhvern svona leiðilegan stjórnmálamann vegna þess að við erum búin að fá nóg af svona flautuþörlum eins og Boris Johnson og síðan hefur hann sýnt það fram á það að hann var eiginlega meira ruthless eða meira gekk lengra heldur en að hann er búin að reka stóran hluta vinstri manna úr flokknum sem hann hefur komist upp með. Meðan að til dæmis eins og Jeremy Corbyn, sá sem var formaður á undan honum, meðan að Tony Blair gekk ekki svona langt og þorði því ekki. Þannig að þetta staðan eins og og ef að West Reading stekkur, sem ekki óleiklegt, að þá vandamálið að það er nefnilega þriðji frambjóðandi sem líklega svona nær örugglega kosin ef hann væri framboði. Það Andy Burnham sem borgarstjóri Hann getur ekki verið framboði. Í Manchester. Hann getur ekki verið framboði vegna þess að þú þarft að vera á þingmaður. Og að því hann borgarstjóri. En ef Framsókn hefði þessa sömu reglu þá gæti Lilja ekki verið formaður. Nákvæmlega. Og íslenski stjórnmálaflokkar hafa ekki haft þessa reglu. Og til dæmis á sínum tíma var Ólafur Ragnar kosin formar Alþýðubandalagsins ef meðan hann var ekki á þingi. Þannig að en í Bretlandi eru reglunda skýra, þú þarft að vera þingmaður. En að því að það eru aukakosningar ef að menn segja af sér sem þingmennsku, að þá möguleiki einhver myndi fórna sér og segja af sér. Einhver til dæmis að mörgum þingmönnum verkamannaflokksins sem Manchester. Þeir eru með eitthvað 20-30 þingmenn á því svæði. Þetta stórt metropolitan svæði. Þetta svolítið eins og Shakespeare, þetta svona hefndir og þessi sena þar sem einhver kemur til viðkomandi þingmanns og segir honum að hann verði að segja af sér fyrir flokkin. Já, það nákvæmlega, þetta svolítið svona eins og maður vitni til dæmis í Julius Caesar, Julius Caesar í Shakespeare, það sem að sá sem var næst honum Brutus var sá sem sveikan og þá það stundu talað það mitt í breskri pólitík og þetta hefur lengi verið svona. Sérstaklega Íhaldsflokknum, frekar heldur en verkamannaflokknum, að það eru þeir sem eru þér næst sem koma og klappa á baki á þeir og segja nú þarft að fara. En stundum líka sagt að þegar það svona staða í flokk og það stígur ykkur upp og með áskorunina sem að veldur því að ferli fari í gang, að hann vinnur aldrei. Af því að það eiginlega óvinnsal gjörð, það því að þú nefnir Brutus, það að hann varð ekki hann tók ekki við, Nei, nákvæmlega. Svo sá sem að kveikir ferlið, að það bara sérhlutverk og þá kemur í ljós hvaða fríðarhöfðingja við ætlum að velja. Það mjög algengt og taka sem dæmi að vera þetta frækt þegar Thatcher þá var það Michael Heseltine og hann fór í framboð en var rústað, En hann fekk, það sem var gert Sunak hann ítti undir gróf undan Boris Johnson. Já. En hann var ekki kosin strax, það var Liz Truss kosin. Nákvæmlega. En hann náði í seinni tilrauninni, seinni skipunum, þó svo að hann hafi verið sá sem að hann og annar sem að íttu grófu endarlega undan Boris. En það aftur á móti það að það eitt sem gæti bjarga ef við erum að hugsa að West Reading fer af stað og út frá þessi svona álögum sem að þýðir að þú ert að fara, að oft það vinsæli leiðtogar sem að þekki ekki sinn vitjónatíma, þá fannst mannum illa gengið að þeim eins og með Thatcher. Starmer í raun og veru fekk aldrei sinn vitjónatíma. Hann hefur verið svo litlaus að hann raun og veru... Hann hefur aldrei verið vinsæll stjórnmálamaður. Aldrei verið vinsæll stjórnmálamaður. Ekki eins og Thatcher. Sem var mjög óvinsæll síðustu árin og það tók langan tíma einhvern veginn inn í flokknum að búa til, við getum kallað það kjark eða eitthvað, að ítin í burtu. Einmitt. Það var mörg missir, Já, og það var talað það að menn voru, og þetta gætið gert að verkum að þessi álög myndi ekki fara á West Reading. En ef að ekki verður hlaupið til og rýnt þingsæti fyrir Andy Burnham, hann reyndi að komast inn á þing í þingkosningum þar sem að endaði með að kjósa þingmann græningja í öruggu þingsæti í Manchester og Starmer bannaði hann það, greinilega vegna sem hann vildi ekki að hann færi í framboð. Og þess að vita
Og hefur starfmenn valdið þess ef þetta leiðtogi flokksins? Já, aðalskrifstofa flokksins getur stoppað framboð. Það eru reglur sem þeir settu upp og þeir hafa notað þetta mikið til að reynsa vinstrimenn út úr framboði. En það var vitað þetta Burnham fyrir ekki að gefa eftir mjög mikilvægt embætti á borgarstjóra næstæðsta metropolitansvæði í Bretlandi nema hann ætli sér að verða formaður verkefnaflokksins. Það alveg á hreinu. En þetta ferli sem líklega að fara í gang, leiðir það til þess að verður kosin formaður bara með sama hætti og vanalega? Þegar verið að skipta leiðtoga í íhaldsflokknum þá þetta eitthvað svona smá klíka aldraðs fólk sem eiginlega velur þetta. En þetta almenn atkvæðagreiðsla meðal allra félaga í verkamannaflokknum? Ég held að þetta sé, íhaldsflokkurinn það að þingflokkurinn kýs 2 sem fara síðan í almenna kosningu en yfir 50% félagsmanna í íhaldsflokknum eru yfir 75 ára aldur sem fáránlega tölur og hugsaður það. Það sem maður myndi gera, ég man það ekki hvort að þeir breyttu eitthvað reglunni, ég held til lengdar farið það í almenna kosningu meðal félagsmanna en núna þarf miklu fleiri en þingmenn tilnefna og það þarf eitthvað 80 þingmenn til þess að tilnefna frambjóðanda. Áður þurfti eitthvað 30 og þeir eru að gera í veg fyrir, þetta var gert til að koma í veg fyrir að frambjóðandi eins og Corbyn kæmi aftur fram, þannig að hann naut ekki mikið stuðnings, hann naut mikið stuðnings innan flokksins, menn hann naut lítið stuðnings innan þingflokksins. Hann gæti skrapa 30 þingmannum en 80 hefðu hann orðið ofvegi. Þannig að það gefa kannski 4 eða 5 kost á sér en það kannski 2 eða 3 sem ná þessu lágmarki, vegna svo getur bara mælt með einum þingmanni, en að því að þeir eru með 430 þingmenn þannig að þá líklegt að verði allavega 2 í framboði ef ekki 3. Þetta mun taka langan tíma. Já. Við erum að tala bara svona snemm hausts, síðla sumars. Það er snörbreynd á kosningabaráttu en það mun taka tíma. Og á meðan Keir Starmer náttúrulega dead duck. Já. En hann heldur áfram bara sem lame duck og hann myndi halda áfram sem forsætisráðherra en þá þið voðalega erfitt að sjá fyrir sér að það gert mikið menn færu snúa sér menn ráðherrar gætu farið að skipa sér í sveitir þannig að hann myndi tapa öllu kontróler á ríkisstjórninni en þetta nú ekki geta þetta myndi vera hægt að leysa þetta líklega fyrir haustþingið. En flokkurinn galt algjört afhróð í 17. kosningum. Já. Og þetta mjög alvarlegt af því að í skjóli veikleika verkefnaflokksins á tapar hann þarna, þú talar Wales og þannig talar mörgum svæðu það sem að áður hafðan fylgi. Já. Og á þessum svæðum að þá það umbótaflokkurinn sem að nær kjöri og nær að sópa til sín nýjum sveitarstjórnarmönnum og nær í þessum kosningum miklu frekar en öðrum að sýna það að hann getur skilað kosningasigri. Ég meina fyrir síðustu þingkosninga þá mældist hann hátt en hann kannski endaði með 5 þingmenn. Eitthvað 5 þingmenn og þú manst eftir því að það voru endalaus. Hann var að bjóða einhverja nýnasista og Nigel Farage var í alla daga að afneita frambjóðandunum sem að voru. Þannig að þetta virðist vera svona fyrirbrigði sem að kannski réð ekkert við að vera stór flokkur. Nei. En kannski lærdómurinn að sveitarstjórnarkosningunum að hann gerir það bara víst. Það hefur líka breyst og það eitt af því að flokkurinn var þetta núna, það alveg gífurlegt fjármagn komið inn í flokkin frá ólígarkonum í Bretlandi. Og þeir eru farnir að veðja á sem að þeir hafa alltaf haldið upp í íhaldsflokknum. Fyrirtæki og ólígarkar og ríkt fólk að það samanlagt svona 95% af þeim peningu sem koma frá þeim hafa farið samanlagt á íhaldsflokkinu og Reform. En aftur á móti það sem að gerast þetta fór eiginlega mest á íhaldsflokkinu og fyrir seinustu kosningar þá voru einhverju 1 eða 2 svona
furðufuglar meðal miljardamæringa sem voru að gefa það faraðspeninga. En núna eru sko bara venjulegu sko fjármálafurstadnir í London farnir að gefa honum peninga. Þeir veðja á að umbótaflokkurinn muni verja auðvera, á meðan íhaldsflokkurinn getur það ekki. Nákvæmlega. Og þetta er einfallega stað. Og með þessum peningum hefðu þetta geta byggt upp miklu meiri maskínu. Þannig að þeir ná að fylgja eftir sko skoðanakönnunum með því og líka aðeins meiri fagmennsku í frambóðasmálum og líka með það að ná inn fleira fólki sem sé vera með betri vetting eða bakgrunnstjekk á frambjóndum. Skoða hvort þessi með svastikuna tattúera á hjartastað. Já, eða skrýni til Hitlers í kjallaranum eins og einna frambjóndi þeirra var í seinustu þingkosningum held ég. Já, með altari í kjallaranum. Já. En ég að segja þetta vegna þess að alvarleiki þessa hversu mikið verkamannaflokkur tapar. Það er náttúrulega alvarlegt í sjálfu sér. Þetta er bara versti kosninga og ósigur verkamannaflokksins síðan Guð má vita hvenær sko. Löngu áður en við fæddumst. En það að vegna þess að ógnin það að missa boltan til umbótaflokksins er bara svo alvarlegt vegna þess að það styrkir umbótaflokkinu. Ég get kíkt bara á skoðanakannanir og auðvitað þannig að þegar einn flokkur vinnur svona kosningasigur þá er svona flýtur eitthvað til hans. Að maður hafiði fylgst með svona stuðningnum við umbótaflokki verið svona hægt og bítandi að svona líða niður. Þannig að sá kannanir 33% fylgi og svona. Þetta var maður bara að sjá svona 24 og 23. Ég sé að núna hann lyfti sér svona 4-5% og þá er ég að bera saman sömu skoðanakannuna fyrirtækin eftir kosningarnar. Já, það sem að gera, þeir fá hérna ákveðna sveiflu. En sko það lögmæti. Já, lögmæti. En það er eitt sem að menn þurfa að passa sig svolítið á. Að þegar að sko Reform er að taka hellingafulltrúum frá verkamannaflokknum en menn halda þá eðlilega oft að það eru sko kjósendur verkamannaflokksins í að yfirgefa hann beint yfir á Reform. Þetta er alls ekki að gerast þannig. Stæðsti hluti þeirra sem eru á yfirgefa verkamannaflokksins fóru á græningja. Og sko munurinn það sem gerist ef skulum segja en af því að það voru ekki allir að þá dugar það ekki til þess að vinna Reform. Þú ert kannski með græningja náðu góðum það sem Reform er veikur eins og í London. Það er bara smá svona belti í norðaustrinu sem er við landamæri Essex sem er alveg jæst í jaðrinum. Sem er svona, það er eini staðurinn sem Reform náði einhverju. En sko í græningjar voru að ná meiri hluta í sveitastjórnum innan Londonsvæðisins sem þeir voru með kannski einn borgarfulltrúa áður og hoppuð upp í meiri hluta eins og Lewisham sem er búin að vera í verkamannaflokksins í 140 ár. Hackney hefur verið svona oft sem sama sem merki fyrir verkamannaflokkin að Hackney hefur verið þeir náðu borgarstjóra þar var sérstaklega kosin borgarstjóra og náðu meiri hluta í sömum kjördæmum náðu þeir London hélt verkamannaflokkur aðeins betur haus, þeir héldu til dæmis Ealing þar sem ég bý en minnkuðu meiri hlutin töluvert. Þannig að það sem er að gerast er það að þú ert kannski með sérstaklega tökum sem dæmi einhver svona bæi sem að er á riðbelti eins og Middlesbrough. Þar tekur Reform yfir og þeir ná sko fulltrúum frá verkamannaflokknum. En það sem er að gerast er það að verkamannaflokkurum var kannski með þetta einmenniskjördæmi. Í sveitastjórnum eru líka einmenniskjördæmi. Þannig að kannski verkamannaflokkurum var með kosin fulltrúum með 45%. Það er einn borgarfulltrú í Efra-Breiðholti. Já, nákvæmlega og það er bara einn. Og kannski var kjördæmi þannig að verkamannaflokkurum var með 42%, íhaldsflokkurinn 25% og aðrir minna. Og kannski Reform, 16. Það sem gerist er það að verkamannaflokkurinn fer úr 42% í 20%, græningja fara úr 4% upp í 22%, en Reform fer upp í 26%. Þannig að þeir ná inn fulltrúanum. Þetta að þegar einmenniskjördæmi í Bretlandi, þá er það þannig að umbótaflokkurinn eða Reform gæti náð sko mjög stórum meirihluta á þinginu. Innan við 30%. Innan við 30%. Já. Og þá er ég að velta fyrir mér að því að ég er að út af þetta er ekki bara kosningaósigurinn heldur að þú fær svona sterkt Reform.
eru sjónarmið það innan verkamannaflokksins að nú verðum við að ná leiðtoga sem að getur með raunhæfum hafti búið til einhvers svona kosningabandalag með græningum. Því að saman myndi kosningabandalag verkamannaflokksins og græningja vera miklu sterkara aflheldur en umbótaflokkurinn. Því að við stundum látum við eins og hann svo mikill minnihlutaflokkur. Hann bara svona ívið stærri en miðflokkurinn hefur mælst stæðstur. Þetta svona jaðar, ef við takir allt saman og ég tala ekki að út inn í London eins og það var kannski 4. stæðsti flokkurinn og kannski bara með 10% fylgi í London. Að heldur að menn horfi til þess að við verðum að finna einhvern sem að getur unnið út úr þessari pólitísku stöðu sem ekki svo sama og var þeirra Blair var eða Guð má vita hver. Það eru ákveðnir einstaklingar, sérstaklega vinstrivagnum sem að tala þetta, en síðan ertu með hægri kjarnan og þá sem eru kringu Starmer að þeir trúa að þetta sé bara einhver bylgja sem fari yfir og þeir halda að það skiptum kallin í brunni muni leysa allt. Þess vegna eru þeir að íta Það er að fara til Ítalíu sem að gamla flokkakerfi hrundi og engin trúir að muni verða til aftur. Nei. Og þetta er það sem að en í raun og veru reform er kannski 25-30% virðist vera algjörum hámarki á þeim. Hámarki virðist vera 30-50-40% sem geta hugsað sér kjósaflokkin af öllum sem að síðan eru 65% kannski sem að geta ekki hugsað sér og hata flokkin út af lífinu. Þannig að þú ert með svona hata innan gæsalappa og þannig að þú ert með anybody but reform og þeir myndu þannig að þetta fólk en aftur á móti þess vegna gæti reform, þess vegna er þetta að segja til dæmis í skoðanakönnunum ef þú tekur sameiginlegt fylgi græningja og verkamannaflokksins að þá það vel yfir 40%. Í skoðanakönnum, allavega kringu 40% og þú ferð inn í London og svona þá ertu með miklu yfir langt sem að mörguleiti, ég hef stundum verið að benda á þetta eru miklu líkar ef menn alltaf er að ráða í pólitík í Bretlandi þá Ísland miklu líkar að London eða Middlesbrough. Það er ekki stórkostlega riðbelt á Íslandi. Nei. Og ef maður og það er þú veit að ok en ég bý ekki í Bretlandi og þekkit ekkert svo vel, en svona utan að frá síðan þá myndi ég halda að skylda stjórnmálamanna í verkamannaflokknum og græningum væru að búa til einhvers konar framboð, einhvers konar bandalag til þess að koma í veg fyrir bara þær hörmungar sem getur komið yfir Bretland ef að Nigel Farage væri að leiða ríkisstjórn með 400 pluss þingmanna meirihluta. Það virðist vera, maður myndi halda að þetta væri kristaltært og þetta það hugsanlegt að einhverju menn eins og Burnham sem hafi nógu mikla vikt sem að því að hann er svona sterkur pólitíkus hefði nógu mikla vikt til að gera þetta. Hægri armurinn muni aldrei gera þetta. Frakkarnir gerði þetta sem tíma og komið veg fyrir líklega en reynda klofnaðist hægri vangurinn út og varð að Macron klíkunni en þegar að leit út fyrir að þjóðfylkingi myndi ná meirihluta á þingi að þá náðu þau saman og náðu að hindra það í kosningunum og þetta hafi síðan allt farið til fjandans eftir kosningu. Já, og þetta er alveg hægt en það sem er til lengdar tveggjaflokkakerfið löngu hrunið og í raun og veru hefur það ekki verið til staðar lengi í Bretlandi vegna þess að flokkarnir eru meira kosningabandalag eins og í Bandaríkjunum. Demokrataflokkurinn og republikanir eru meira orðið eins og sértrúarsöfnuðu núna en það er önnur saga en sögulega er þetta kosningabandalag. Vegna þess að þú ert með einmenniskjördæmi. En þeir sem eru hlynntir einmenniskjördæmi, þeir segja við því að það er bara mjög gott. Við gerum samkomulagi fyrir kosningar og það eru skýri kostir sem að kjósandi þetta frammi fyrir. Þið það sem eru margar flokkakerfið og það dæmi að þið komið með einhverja voðalar hugmyndir í kosningabarátunni og svo þurfum við að gera samkomulagi eftir kosningar þannig að fólk var aldrei það sem það kaus. Svo ég rifji nú bara upp. Þetta virkar svo lengi sem það virkar. En ef þú ert komið með þá stöðu að Thatcher var allavega þó hún hafi aldrei verið með meirihluta atkvæða, þá var hún á bilinu 42-46%.
Við erum Starmer með 34%, við erum að tala hugsanlega með stóran meirihluta á þingi fyrir Reform með 26%. Og þá kosningakerfið hvort hrunið. Flokkur það sem 65% get ekki hugsað sér að hafa innan flokk. Nákvæmlega. Og þannig að það þarf auðvitað að breyta og það langlíklega sko, þeir ættu að vera, var komið vísir að breytingum í ríkjakosningunum í Wales og Skotlandi. Þeir eru með einmenniskjörðar mjög stór og í stöðum eins og London. Þeir eru líka með hlutfallslista til hliðar. Þetta er meira eins og þýska kerfið og það sem að þú ert með einmennis plus lista. Þannig að einhvers konar atkvæði eins og einhvers konar þróun í þá átt, byrja á sveitarstjórnarstiginu og vera með einhvers konar svoleiðis kerfi myndi líklega vera líklegasta lausnin fyrir þá. Gallinn við breytingar á kosningakerfi að sá sem að fer með völdin, hann náði völdum í gamla kerfinu og hann hefur ekki áhuga að breyta því. Þess vegna alltaf þessi rosalega tregða. Þannig að það geta allir sest niður og búið til betra kosningakerfi heldur að þeir nota í Bretlandi. En líkurnar á því að það komist einhvern veginn samkomulag það eða sátt það, er það nokkuð? Það er einn möguleiki. Það er það að næstu þingkosningar verði að ná engin meirihluta og að það sé einhvers konar meirihluti sem hann, sko ef Íhaldsflokkurinn og Reform ná meirihluta saman, þá myndi þeir líklega mynda stjórn og þá er það ekki breytt. En ef að meirihlutin væri með verkafræðarflokknum, græningum og frjálslindum, slík meirihlutastjórn gæti hugsanlega, það er ekki ólíklegt að græningjar og frjálslindum geta kröfum það að kosningakerfin eru breytt. Og það er hægt að breyta því bara á þingi í Bretlandi. Það er ekki stjórnarskrá. Það er ekki stjórnarskrá. En hérna er náttúrulega síðustu breytingar þá gættu menn að því sem að vildu íhaldsmenn á Íslandi og vildu tryggja sem sterkasta stöðu Sjálfstæðisflokksins að hluti af breytingunum er bundið í stjórnarskrá og er flókið og erfitt að ná tilbaka. Nákvæmlega. Þannig nú það. Herðu, þetta er spennandi bresk stjórnmál og þau eru dramatísk. Og þetta svona skora á leiðtogan að við vitnuðum báðir til Shakespeare, þetta er svolítið svona þannig stemming. Jú. Þannig það verður gaman að fylgjast með þessu, en Keir Starmer, þú segir að hann leiði ekki flokkinn í næstu kosningum, heldur að hann gerir sér grein fyrir því? Ég er ekki viss. Ég held að hann trúi því að hann gæti hugsanlega bara hrista þetta af sér, en það eru fólk í kringum hann sem gerir sér grein fyrir. Sko, svo tímasetningarnar eru líka að skipta máli, sko. Það er annarkvæmt að stökkva núna eða ekki fyrir í haust. Vegna þess að sumarið, sko, mitt sumar er ekki, það er ekki, sko, þá er þú þarft eiginlega að gera þetta þegar þingið situr, sko, ekki í sumarfríum. Ok, þetta kemur í ljós. Gaman að fá þig hingað í stúdíói, Guðmundur. Sleppa við að tala við á Zoom. Já, alltaf gaman að koma á rauðaborðið. Herðu, en við ætlum að halda áfram að reyna að skilja hana heim og samfélagið sem er alltaf að breytast og okkur sjálf. Næsti kaplir eftir augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Egill heitir ungur íslendingur, 16 ára gamall. Hann býr í Kópavogi og hann er að læra á píanó. Ég rak augun í myndband af honum við að spila á píanó á internetinu og las færslu móður hans, þetta var á Facebook, sem, orð sem vöktu athygli mína. Og hún er komin hingað, Margrét Valdimarsdóttir, afbrotafræðingur og nokkuð svona reglulegu gestur hér við rauðaborðið. Já, einmitt. Vertu velkomin. Takk fyrir. Fyrsta skipti sem ég keminga, sem ég er ekki að tala um Trump eða afbrot eða eitthvað þannig. Já. Þannig að ég er miklu skemmtilegri umræðefni í dag. Já, persónulegt umræðefni. Persónulegt, já. Sko það sem við ætlum að ræða, það er aðgengi fatlaðra barna að tómstundum. Já.
og við ætlum að einhverju leyti að ræða samanburð þess að vera fatlabarn á Íslandi og í einhverjum öðrum löndum. En fyrst langar mig bara til þess að kynnast Agli og svona reyna að fá til þess að draga upp mynd af honum fyrir hlustendum og áhorfendum. Egill ekki eins og börn flest. Nei, hann sem sagt með dæmigerða einhverfu. Hann rosalega blíður og hlýr. Já. Svona ungu maður og með mikla samkennd og svona réttlætiskend og finnst rosa erfitt þegar hann sér að aðrir eiga eitthvað sárt að binda, sko. Hann vill hann svona að það sé leiðrétt og mjög ákveðin í því. Og svo hann með frábært minni. Já. Og hann skemmtlegur. En hann líka með svona alls konar áskoranir. Hann einmitt þessi dæmigerða einhverfa. Gera það verkum að hann sko mjög viðkvæmur fyrir öllu áreiti, fyrir ákveðni lýsingu, fyrir ákveðni hljóðum, hávaða, fyrir ákveðnu svona efnum og að getur ekki, þegar ákveðin efni snerta húðans þá upplifar hann mikið óþægindi og hann líka með þroskahömlun og mikinn athyglisbrest og svona og já, þannig að hann þarf svolítið aðstoð en alveg yndislegur. Já. Og sko það svona þessi einhverfa, hún eitthvað svo skemmtilega líka þrátt fyrir þetta sé alveg rosa áskorunni sem fylginni og ég hef auðvitað bara hann sem þennan einhverfa strák að hann svona félagslega þá að því að hann ekki að minnstakosti eins og svona, hann fellur ekki inn í mína staðalmynd sem ég hafði áður að einhverju fólki. Að því að hann einmitt með mjög mikla samkennd og alveg þörf fyrir svona félagslega eða svona samskipti og verið í kringu fólk en hann á svo erfitt með það og hann skilur það svo illa og hann stundum svona eins og, kannski aðsnald að segja það en mér finnst það stundum svona eins og krútleg geimvera. Krútleg geimvera? Já, því að hann svona eins og hann sé bara að því að allt sem við einhvern veginn lærum en okkur aldrei kennt, einhvern veginn svona samskipti og reglur sem að enginn að kenna okkur en við bara pekum þetta upp af samfélaginu. Já. Að hann ekki með þetta og svona finnst allt sem varðar svona samskipti flókið. Og til dæmis ef við erum heima og ég að spyrja hann spurninga þá finnst hún það allt í lagi ef hann sér að það eitthvað svona ákveðið markmið með spurningunni eins og hvar skólataskaðinn og þá, en ef ég vill spjalla og bara spyrja hvernig hún líður þá finnst hún það fyrsta lagi bara mjög undarlegt og svo finnst hún það frekar leiðilegt og óþægilegt en hann veit að ég hef þörf fyrir það þannig að hann svona gefur mér það og en hann spyr mér hversu langa tíma ég þarf og svo bara hvað þarf það að spjalla lengi núna og ég þarf bara að segja ykkur tíma og ég segi oft 5 mínútur og þá stillir hann símann sinn á 5 mínútur og segi jæja, byrjaði. Hann skipulagð krútleg geimvera. Já, fyrir utan það, hann hefur alveg rosalega þörf fyrir skipulag og skipulag og svona fyrirsjáanleika og já, hann rosa krútlegur. Hann minnir mig stundum á svona fyrir þau sem hafa séð Wall-E, teiknimyndina og svo sá ég reyndar Mary, Project Hail Mary í gær í bíó hefur þú séð hana, það lítið það svona vélmenni það geimvera sem heitir Rocky. Nei, ég ekki séð það. Egill stundum svolítið þannig. Okay. En hann einmitt, já, það svona getur verið mjög skemmtilegt að Og Egill 16 ára gamall. Já. Hann eina barnið þitt? Nei, svo ég eldri stelpu sem miklu eldri en hann. Já, hún ekki með einhverju? Nei. Hvað var Egill gamall þegar þú áttar það að hann væri aðeins öðruvísi? Sko, hann var 2 ára. Já. Ég já, sko, hann var strax mjög ólíkur
systir sinni að til dæmis fór ekki að tala og var svona seinna að gera allt en ég hafði heyrt að strákar væru oft bara sem á þessum aldri mjög seinir og var svo sem ekki að hafa miklar áhyggjur af því, hann var rosa mikið veikur á sitt fyrsta ár og ég svona tengdi en hann seina þroska kannski meira við það að hann væri mjög mikið veikur. Hvernig veikur? Hann fekk allt saman, hann var bara með í eyrunum, hann fekk allt sem var að ganga, það fekk hann og hann var alltaf mjög mikið veikur sko. Okay. Og svo reyndar fekk hann rör í eyrun og það var tekin úr honum kirtlarnir og eftir þá allt það saman, þá hefur hann ekki orðið veikur síðan sko, þannig að hann hefur bara verið frískur núna síðan hann var eitthvað 3-4 ára. En síðan ég hafði ekki neitt grunum að það var eitthvað að honum, en svo fluttum við til Bandaríkjanna og hann byrjaði þar á leikskóla þegar hann var 2 ára. Og hann var ekki búinn að vera á leikskóla þar nema í viku þegar okkur var bent á að það væri skynsamlegt að fara með hann í einhvers konar greiningu. Og við tengdum ekki neitt við það og bentum leikskólakennarunum á að hann væri íslenskur. Hann skildi ekki alveg ensku og það væri þess vegna sem hann væri ekki að svara þeim. Einmitt. En hún sagðist það verið leikskólakennari mjög lengi að þetta væri ekki, að hann skildi ekki tungumáli, það var eitthvað annað. Já. Og hann var komið með einhverfu greiningu 2 vikur seinna og þetta gerðist allt rosalega hratt. Það myndi ekki gera svona hratt hér? Nei, aldrei. Þetta var einhver ár eða misseri hér? Já, þannig að hann fekk strax greiningu. Já. Hvernig var þeir við? Það var bara, þetta svona kannski mögulega eitt stærsta, þetta var mikið áfall. Já. Það líka því að sko þú veist, ég vissi ekki neitt einhverfu en bara það að vera allt í einu með barn sem að þú veist að er fatlað og verður alltaf með einhverja föllun og alltaf einhverja skerðingu og svo líka þegar hann fekk greininguna þá voru okkur sagt að ég fengum alls konar svona setningar eins og hann myndi mögulega aldrei tala og hann myndi mögulega aldrei hafa áhuga að tala eða tengjast okkur sem að við vitum auðvitað í dag að hann hefur mikinn áhuga að tengjast fólki og hann byrjaði síðan að tala eitthvað árið seinna, það var 3 ára. En sum börn í hans stöðu hefðu getið gengið þá götu? Já, ég meina sum einhver börn bara tjá sig aldrei og Það hlýtur náttúrulega að skapa rosalega sorg fram í tíman gagvart þeim væntingum og þeirri tilhökun sem maður hefur til samskipta við Já, einmitt, þetta var bara töluvert áfall og tók á í langa tíma að einhvern veginn en svo þú veist, eftir einhver tíma þá bara horfir á barnið þitt og það er yndislegt og það er bara yndislegt eins og það er og en svona einmitt, þannig að það kom þarna mjög erfitt tímabil og Varstu í doktorsnámi í Bandaríkjunum? Já, ég var í doktorsnámi í New York og þegar hann var greindur og það setti svolítið lífið úr skorðum en það til dæmis bara þegar hann fékk þessa greiningu þarna strax að þá sagði leikskólakennarinn okkur það að hann þyrfti, við vorum búin að vera að leita af leikskóla fyrir hann í svolítið tíma þegar við fundum þetta pláss fyrir hann sem var rétt hjá þar sem við byggum. Já. En þá sagði leikskólakennarinn okkur að hún geti ekki lengur haft hann hjá sér vegna þess að hún væri bara með óföllubörn. Þannig að þá kom aftur að því að leita leikskóla sem tæki við föllum börnum líka og sem við fundum síðan og svo það sko, ég veit það í dag, en ég vissi það ekki þá, að það var rosalega gæfa fyrir okkur að vera ekki á Íslandi, að vera í New York. Og þetta kemur fólki alltaf á óvart þegar ég segi frá því. En það er bara staðreynd að þetta er náttúrulega, Bandaríkin eru risastór og þjónusta við fatlaði mjög mismunandi á milli fylkja. En þetta er eitthvað sem er gert rosalega vel í New York fylki. Að það er sko, borgaryfirvöld þar áttuðu sig á því að það væri miklu, miklu skynsamlegra að bregðast við strax þegar það kæmi upp einhverjar
svona skerðingar, einhverja þroskahamlanir, einhverjar erfileikar, einhverja fatlanir hjá börnum, svona það sem kallað early intervention, snemmtæk íhlutun og það þyrfti að bregðast við strax og það er gert. Þetta auðvitað bara himinn og haf frá því sem í gangi á Íslandi. Þannig að Egill byrjaði að fá þjónustu strax. Og sko, þú ert ekki bandarískur ríkisborgari? Nei, það skipti engu máli. Það skipti engu máli? Skipti engu máli hvort þú væri með tryggingar eða ekki, hvort þú væri með bandarískur ríkisborgar eða ekki. Þarna flýtur bara alveg superflottur humanismi yfir vötnum og þeir eru einmitt að horfa langt fram. Þeir sjá að þetta er svo leið sem borgar sig. Þeir vita það að með því að eyða tíma, eyða fjármunum í því að bregða strax við þegar það kemur eitthvað upp hjá börnum sem þurfa sérstaka aðstoð og þá eru þau að spara til lengri tíma. Þannig að ég var bara náttúrulega með mitt, ég var í doktorsnámi og landvistarleyfi í gegnum sem bara framhaldsnemi í Bandaríkjunum en ekki bandarískur ríkisborgari, ekki þetta fór ekki til gegnum mínar tryggingar eða neitt. Og hann byrjaði að fá talþjálfun strax, hann byrjaði að fá iðjuþjálfun, líkamsþjálfun, svona og allt sem hann þurfti og meiri segja svona, hann fór í atferðlistþjálfun sem reyndist honum ansi vel sko og þetta var gert þannig að á meðan hann var á leikskóla að þá komu sérfræðingar sem honum var úthlutað í leikskólan og voru með honum í hálftíma á dag eða í klukkutíma á dag eftir hvað hann fekk úthlutað. Þú þurftir ekkert að skutlast með hann eitthvert? Nei, hann var bara, og það var gerð eftir að það fór fram svona mjög svona ítalegt mat á hans þörfum og eftir að niðurstaðan lá fyrir og þá fór þetta allt í gegnum New York borg og sérfræðingar voru sendir til hans en ekki, ég þurfti ekki að vera að keyra enda hefði það ekki gengið upp sko. Ég þurfti ekki að vera að sækja hann af leikskólanum þannig að ég var að keyra hann eitthvað í næsta borgarhluta til þess að hann geti farið í hálftíma talþjálfun og svo tilbaka og svo framvegis. Nei, allir sérfræðingar komu til hans. Mjög á leikskólanum. Vegna þess að þetta er væntanlega ekki íslenski veruleikin. Nei. Það vantar mikið upp á það. Það vantar mikið upp á það. Það nei. Það var náttúrulega bara, svo var það annað sjokk þegar við fluttum til Íslands. Það er bara sjokk. Það var algjört áfall að komast að því að búandi í þessu ríka velferðarsamfélagi að hér þyrftu að eyða bara erfitt fyrir fólk með fötluð börn að vera í fullu starfi vegna þess að fer svo mikil tími og orka í að finna út úr öllum hlutum og eftir mikinn bardaga þá fekk Egill einhvern hálftíma í talþjálfun á viku og með því að við myndum sækja hann og keyra hann upp á Höfða og keyra hann aftur í skólan á skólatíma. Þetta er bara, við afþökkuðum þetta eftir einhvern tíma vegna þess að þetta bara gekk ekki upp. Og svo allt kerfið á Íslandi er þannig að foreldrar verða að berjast fyrir því og þegar þeir fá það í gegn að þá það bara annarkvort ekki til staðar eða að það er gert með þeim móti að það er ómögulegt að þiggja þjónustuna. Nánast. Þetta hefur verið mín reynsla og ég veit að þetta er reynsla mjög margra foreldra með fötluð börn á Íslandi. Gildir einu hvar maður býr? Ég bjó alltaf í Reykjavík, flutt núna í Kópavog og það virðist ekki skipta neinu máli og náttúrulega þegar við flytjum í Kópavog þá Egill orðið miklu eldri. En hann var náttúrulega krakki í Reykjavík og ég þekki ekki, en ég myndi halda að það sem mín tilfinning, svona miðað við að tala við aðra foreldra, er að þetta sé skást í Reykjavík, þó að þetta sé langt frá því að vera í lagi. Og það sem kom okkur líka á óvart, er að svona, þekking og svona verkla í kringu fötluð börn var gert með þeim hætti, ég held að þetta hafi nú ekkert breyst, ég meina það er ekki eins og þessi mjög langt síðan að Egill, hann er bara 16 er að svona svolítið mikið svona þekkingarleysi á hvað
hvaða þjónusta þarf að vera til staðar eins og bara akstustjónusta fatlara, svona það kom okkur rosalega óvart líka hvernig því var háttað þau fluttu til Íslands. Þá sem sagt framkoma bílstjórna gagvart? Nei. Bílstjórarnir bara eru að sinna sínu starfi eins vel og þeir geta gert. Okay. En bara hvernig uppsetningin á þessu kerfi er sko bara dæmi. Bara dæmi. Þegar við vorum í New York, þá það þannig að Agli var úthlutaði skólaakstur. Þar að segja vegna þess að hann gat ekki farið í skóla í sínu skóla, í því hverfi sem hann bjó. Þannig að hann var úthlutaði skólaakstur eins og öll fatluð börn fá þar. Skólaaksturinn var þannig að það kemur skólabíll og sækir hann alltaf á sama tíma á mótnana. Og í skólabílnum, þar sem eru mörg fötluð börn og það verið að sækja mörg fötluð börn sem ekki öll í sama skóla endilega, að þar eru auðvitað bílstjóri, en það líka aðstofamanneskja sem aðstóra að koma börnunum fyrir í bílnum að passa þessi allt. Það aldrei bara einn bílstjóri. Þetta svona ákveðu öryggisatriði að fötluð börn sem get ekki tjáð sig, sem mörg þeirra get ekki talað, séu ekki ein með í bíl með einhverjum einu bílstjóra sem á að halda utan 8 fötluð börn með mismunandi fallanir. Meikar fullkomlega sens og má sletti. Já. Og það var líka þannig að bílstjórinn og þessi aðstofarmanneskja sem var í bílnum voru með allar upplýsingar börnin sem þau voru að sækja. Þau voru með mynda börnunum. Þannig að það færi ekkert á milli mála hvert þau væri að sækja barni, hvaða barn væri hvað og allt svona rosalega gott skipulag í kringum allt saman. Þegar við komum til Íslands þá auðvitað bara það einn bílstjóri og oft bara bílstjórin skólaaksturinn þannig eða akstursþjónusta fatlara þannig að það bara leigubíll að sækja barnið mitt, einn leigubílstjóri sem ekki sérstaklega í þessari þjónustu heldur bara það bara kallað leigubíll að sækja barnið mitt og bílstjórin sem einn og hefur enga aðstoð, hefur ekki hugmynd hvaða barnan að sækja. Og við fengum, það gerðist hjá okkur að við fengum heim til okkar eftir skóla einhvern strák, fatlaðan sem gat ekki talað, en við höfum aldrei séð hann áður. Það var ekki barnið okkar. Barnið okkar var komið í annan, komið á annað heimili, í annað hverfi og þetta eru 2 drengir sem geta varla tjáð sig. Hvað er þetta að segja? Já, og það gerðist oftar en einu sinni að klukkutíma eftir að hann átti að vera komin heim að þá bólaði ekkert á honum og maður var hringjandi í akstursþjónustuna og svona reyna að finna út úr hvað barnið mitt var. Og bara alls konar svona og við reyndum nú að eyða svolítið tíma og orku í að benda borgin á að það væri margt sem að þau þyrftu að gera betur í þessum málum og það var svona mín upplifun var svolítið eins og við værum eitthvað erfiðir foreldrar að fara fram á eitthvað sem væri algjörlega út í hött að biðjum. Eins og bara það að bílstjórar hefði mynda börnunum í bílnum. Eins og bara það að það væri ekki einn bílstjóri með 8 börnum með ólíkar fatlanir. Eins og bara það að barnið okkar væri ekki sótt af einhverju leigubílstjóra sem við vissum engin deila á. Og Og manni finnst líka að ef leigubílstjóri næri barnið manns að þá væri voða gott ef hann hefði fengið einhverja svona þjálfun eða einhverja menntun eða er það ekki? Jú, það væri bara mjög eðlilegt. Það var eins og þessi akstursþjónustu út í Bandaríkjunum þá held ég að bílstjórarnir sjálfur hafa bara verið bílstjórar en þá var manneskjan sem var í bílnum með bílstjórnum hún hafi verið þjálfuð til þess að svona sinna þessum krökkum. Það var bara litið á þessum vesensmannesku þegar þú varst að færa athugasemdir þínar í tal. Já, það var Við hvað að eiga? Hvaða embætti innan borgarinnar? Þetta var, hvað heitir nú þetta svið? Skólaþjónusta? Já, alls ekki skólaþjónusta, ég bara man það ekki. Nei. Ég bara hreinlega man það ekki. Nei. En svo, einmitt. En svo annað því að tala svona verklag í kringum þessi börn. Og það var annað sem ég upplýði líka, sem ég held að sé mjög mikilvægt. Að
sem bara mín reynsla sem móðir. Ég sko þegar það sem við áttuðum okkur á, þegar við vorum úti í Bandaríkjunum og að sko öll svona, allt verklag, öll vinna í kringum fötluð börn var einhvern veginn uppsett og skipulögð þannig að það væri algjörlega meðvitund það að þessi börn væru sérstaklega viðkvæmur hópur og þeim væri hægt, af því að þetta væri börn sem ættu til dæmis bara erfitt með að tjá sig, að þá væri þeim hægt við alls konar misnotkun. Og þess vegna voru alls konar reglur, bara ákveðna reglur sem öllum bar sem unnum með þessum börnum bara fara eftir til þess að koma í veg fyrir alls konar misnotkun. Eins og til dæmis bara á leikskólum þar sem fötluð börn voru, að þá var það, og öllum frístundarheimilum og skólum, þá var það aldrei þannig að einn fullorðinn einstaklingur geti verið með einu barni sem getur ekki tjáð sig í lokuðu rými þar sem engin annar sér til. Það bara, það líðst ekki og ef einhver gerir það, brýtur þá reglu og það gerðist hjá okkur, þá viðkomandi rekinn, þá missir viðkomandi starfið sitt. Af því að það eru bara skýra reglur, þegar þú vinnur með börnum, þá ferð þú ekkert afsíðis einn með barninu og lokar að þér. Gagnsæi, af því að barnin býr ekki við björgun til að segja frá. Já. Það ekki verið að saka neitt neitt, en þetta gerur ekki. Þegar við komum til Íslands og byrjuðum að mæta á svona foreldrafundi á þessum tíma í Klettaskóla og svo í frístundinni sem var sérstaklega fyrir fötluð börn og byrjuðum að spyrjast fyrir svona reglur. Að þá fengum við svona viðmót eins og við værum stórskrítin, eins og við værum að ásaka starfsmenn skólans og frístundarinnar að vera að misnota börn kynferðislega, sem við vorum alls ekki að gera. Nei, þið voru að tala um verklag. Við vorum að tala um verklag og það svona okkar upplifun einhvern veginn að koma upp eitthvað svona ofur meðvirkni, kannski að því að þetta svo lítið samfélag, að þegar maður að fara fram á þessi farið eftir ákveðnu verklagi, sama hver á í hlut. Þá takir fólk það persónulega. Að þá takir fólk því persónulega. Og að í þessu tilfellum þá þarf það bara alltaf að vera, það skiptir engu máli hver á í hlut og skiptir engu máli þráttur að þú getur aldrei ímyndaðir að nokkuð manneskja myndi koma illa fram við barnið þitt eða misnota barnið þitt. Það bara verða að vera skýra reglur sem farið eftir alltaf. Heldur betur og einhvern veginn það engin önnur leið. Það engin önnur leið. Nei, þetta bara svona, mér datt þetta í huga því að þetta var líka svolítið skrítið, svona eitthvað sem við upplifum sem ólíkt. Og mér finnst skrítið að heyra þig lýsa þessum tveimur löndum svona, Bandaríkjunum og Íslandi. Ég hefði haldið að við stæðum bara flestum þjóðum fremri í þessu Þjónustu við fötluð börn? Alls ekki. Bara alls ekki? Nei, ég hef svo sem ekkert kynnt mér hvernig þetta svona á heimsvísu. Ég veit ekkert hvernig þetta í öðru löndum eins og í Skandinavíu almennt. Ég hef bara þessa reynslu sem móðir Hans Egils að búa í Bandaríkjunum og búa á Íslandi. Og ég veit bara með þennan samanburð að við erum bara mjög mikið á eftir því sem því sem að gerast þar. Og svona bara meðan við samtöl við aðra foreldra sem eru við fötluð börn á Íslandi að þá það svo margt sem ábótavant. Það svo margt og Þannig ég heyri það spjallið mitt tómstundir sem ég hélt ég væri að fara að taka við. Það hefur heldur betur undið upp á sig. Já, ég byrst ásökunar. Nei, það skal það ekki gera vegna þess að þetta alveg gríðarlega áhugavert umræðefni. Þetta skiptir máli. Skiptir mjög miklu máli. Og mér finnst það áhugavert að þú ert að lýsa veröld sem að ég held að væri allt öðru vísi Já. Ég held að við værum á miklu betri stað en þú ert að segja frá. Nei, við erum ekki á betri stað, bara bara svona svo ég taki mjög skýrt dæmi og ég auðvitað að
tala bara mína reynslu og það má vel vera að aðrir foreldrar hafi aðra reynslu. Ég bara að tala mína reynslu að því að eins og til dæmis með talþjálfun sem Egill hefur alltaf þurft svo mikið á að halda. Hann getur ekki alveg talað og hann talar ennþá betri ensku heldur en íslensku þrátt fyrir að heimili hans hafi alltaf verið töluð íslenska. Það bara, hann gerir það, hann á erfitt með bara að tjá sig. Og þá höfum við í raun og veru ekki aldrei fengið þann stöðning sem hann hefur þurft á að halda. En svo líka eins og að því að hann á erfitt með að kynnast krökkum, hann á erfitt með að vera í svona félagslegum samskiptum og svona halda sambandi og þráttur að hafa alveg jafn mikla þörf á því og önnur börn. Að svona eins og liðveisla og þannig að þá eftir að við höfum þurft að einhvern veginn að eyða tíma og orku í að fara á milli staða, sækja og fylla út þetta, koma með einhver vottorð og gera hitt og þetta til að fá úthlutað einhverja tíma í liðveislu sem sem sagt einhver svona aðstóð sem á að vera til þess fallin að tengja hann félagslega að þá þurfum við að fara og finna einhvern einstakling sem tilbúin að sinna þessari liðveislu og þessi liðveisla frekar illa borguð þannig að það rosa erfitt þannig að Reykjavíkurborg eða Kópavogsbær í þessu tilfelli núna hjá okkur gerir það ekki, heldur þá þurfum við einhvern veginn að fara að nota ég veit ekki, auglýsa á samfélagsmiðlum, auglýsa einhvers staðar eftir einhverju mannesku og þetta allt svona auka álag fyrir foreldra og nú ég til dæmis í starfi þar sem að ég alveg í starfi sem það bara mikið álag en ég held ég hafi meiri sveigjanleika í mínu starfi heldur en margir aðri foreldrar og ég hugsa stundum það þegar ég alveg að bugast. Hvernig þetta sé með foreldra, einstæða foreldra sem eru bara í fullri vinnu, stimpilklukku vinnu þar sem þau hafa ekki þann sveigjanleika sem ég hef og ég hugsa bara hvernig geta þetta? Hvernig þetta hægt? Og þannig að það svona, þetta mín reynsla. Víða pottubrotin. Það víða pottubrotin og það það einhverjir óþarfa flækjustigs veggir allstaðar og Getur það verið tengt menningu okkar viðhorfum? Þú ert félagsfræðingur. Já. Þú þekkir sögu Íslendinga. Já. Heldur þetta sé menningar sín að henni stóru og sterku sem leggja fram þessi öndvegi og henni með mæta afgangi? Það hefur ekki verið komið mjög vel fram við þá sem voru á eftir hér í þessi 1100 ára eða hvað þetta síðan. Nei. Svona þegar maður kynni sér heimildir aftur í tíman. Já. Þú voru ekki velti kannski fyrir þér? Nei, ég nefnilega svolítið erfitt með að tengja því að ég get greint eitthvað sem hefur ekkert með mig sem persónlega að gera sem félagsfræðing eða sem afbrotafræðing en þegar ég fór að setja í samhengi við mig mitt persónlíf þá finnst mér bara stundum erfitt. Nei, ég hef ekki alveg, en það má vera ég veit ekki alveg að því að líka þegar ég stundum að tala þetta þá heyri ég stundum að nú allir að gera sitt besta og ég held að það sé alveg rétt. Það auðvitað Egill hefur haft yndislega kennara og yndislega fólk á frístundaheimilinu og allt hannig og ég veit það alveg, það allir að gera sitt besta en það bara ekki nóg. Því þetta ekki við þetta fólk á gólfinu að sakast og þegar ég hugsa pólitíkina ég meina ég held að mikið af fólki í pólitík sé að gera sitt besta við að halda völdum. Það svona ég kannski aðeins of dómhörð en þannig virkar þetta stundum í þessum málaflokki á mig og ef við bara ástæðan fyrir því að þú baust mér að koma hingað var þetta með tómstundastarfið sem að nú hefur að því að það líka gott dæmi. Egill hefur
sko, hann hefur prófað alls konar tónstundir og íþróttir og það hefur ekkert hent honum. Hann getur ekki, hann prófaði að fara í fótbolta, sérstaklega svona fótbolta fyrir fötluð barn og hann stóð bara inn á vellinum og var hræddur við boltan og bara hávaðinn og lætinn og það er bara ekki möguleiki að hann geti stundað þannig íþróttir eða gert þannig þráttur hann langi alveg að reyna. Hvað var hann gamall þá? Hann hefur nú prófað oftar en einu sinni. Þetta er ekki hans, þetta eru við að reyna einhvern veginn að koma honum í hitt og þetta. Hann ætla að sé ekki svona 12 ára. Voru öll börnin í kring ófötluð? Já, en með mismunandi fatlanir. Þannig að þau höfðu flest held ég bara mjög gaman að fótboltanum og þetta var mjög vel gert og íþróttafélag Ösp fyrir fötluð börn, hann hefur líka hans farið í keilu hjá þeim, það er líka bara mjög vel gert og hann hefur haft gaman að því, en hún finnst samt sko lætinu þetta inn í keilusalnum, hann á mjög erfitt með það sko, en það að læra á píanó og spila á píanó hendar honum rosalega vel. Já, hann spila fallega á píanó. Hann er bara rosa góður, ég meina hann lærir á nótur Svo ég vitni aftur til þess hvernig hugmyndin okkar spjalli kviknaði. Kviknar við það, ég sé hann spila á píanó. Þetta hefur hendað honum, bæði sko er þetta náttúrulega bara rosalega gott fyrir hann og svo finnst honum þetta skemmtilegt og þess vegna er sko, og hann hefur verið í tónstofu Valgerðar bara frá því eiginlega við fluttum til Íslands þegar hann var 7-8 ára, þannig að hann hefur verið þar ansi lengi. Er það lítill tónlistarskóli? Já, ætla að sé ekki svona 130-140 nemendur. Þó það, já. Þau eru öll fötluð. Þetta er Tónstofa Valgerðar er sérstakur tónlistarskóli fyrir fötluð börn og því lík himnasending fyrir foreldra fatlara barna sem hafa áhuga á tónlist. Trúi því. Og það, sko, það sem þetta er yndislegur tónlistarskóli og það eru frábæri kennarar, en það sem er auðvitað erfitt, talandi aftur pólitíkina, eða er að til dæmis eins og Tónstofa Valgerðar hefur þurft að starfa á tímabundnum samningi frá ári til árs vegna þess að Reykjavíkurborg hefur ekki viljað gera svona varanlega þjónustu samning við tónstofuna vegna þess að tónstofan uppfyllir ekki kröfur sem eru gerðar fyrir tónlistarskóla fyrir ófötluð börn. Ég skal segja þér aðeins til dæmis, eru gerðar kröfur fjölda nemenda, hagræðingu, fjölda nemenda í skólanum og það er gerð krafa samkennslu. Þessir krakkar sem eru mörg með mjög flóknar fatlanir, eins og minn Egill, hann gæti ekki verið í píanótíma með 2 öðrum börnum. Nei. Þetta þarf að vera sérna. Hann mun ekki spila fjórhent. Nei. Það er bara, og þau eru bara með þannig fatlanir að þau þurfa að vera í svona one-on-one eða mannin á mann kennslu. Þau eru þannig gerð. Þau eru þannig gerð. Þannig að það er ekki hægt að gera sömu kröfur á tónlistanám fyrir fötluð börn og fyrir ófötluð börn. Og getur Reykjavíkurborg ekki skilið þetta? Það virðist ekki vera og svo er Já, eru líka, sko, það eru alls konar athugasemdir sem eru gerðar sem að verða til þess að það hefur ekki verið varalegur samningur við tónstofuna sem hendar ekki tónlistarskóla fyrir fötluð börn og til dæmis hefur Tónstofa Valgerðar ekki fengið neitt stuðning eða styrk úr jöfnunarsjóði sveitafélagina vegna þess að sko þar er gerð krafa til dæmis að nemendur fari á næsta námstig, taki ákveðin svona áfangapróf og þessi nemendur geta það bara ekkert flest. Þau eru bara mörg hver með þannig þroskahamlanir og fatlanir að þau get ekki verið að taka þessi áfangapróf. Þetta segir sig allt sjálft. Þetta segir þetta sig sjálft, en það er samt þess vegna. Eitthvað svona computer says no. Já, þetta er náttúrulega bara, þetta er skóla- og frístundasvið Reykjavíkurborgar sem hefur ekki gert varanlega samning við Tónstofu Valgerðar og ég veit að hún hefur
Á hverju bitnar það að það aldrei gerður langtíma samningur? Þetta bitnar auðvitað á börnunum. Þetta bitnar á börnunum sem eru í óvissu með því að hvort að þau geta haldið áfram með sitt tónlistanám. Á hverju vori kemur upp óvissa hvort að þau geta haldið áfram næsta haust og fyrir utan álagi sem þetta býr til fyrir tónlistakennarana að vita hvort að það sé áframhaldandi starf í gangi næsta haust. Þannig að þetta er ekki nógu gott og þetta er auðvitað fyrir mörg þessara barna sem geta ekki stunda annars konar tónstundir að þá er þetta auðvitað mjög mikilvægt og það er líka mikið verið að tala inngildingu eins og í stefnu borgarinnar og ríki og sko, inngilding er ekki þannig að það sé ætti að vera þannig að það sé að þrýsta öllum hópum inn í sama formið, heldur ætti inngilding að vera þannig að því að það er talað sérstaklega inngildingu í stefnu tónlistanám, þá er ég að nefna það, verður auðvitað að vera þannig að allt regluverk sé gert þannig að það hendi líka krökkum sem eru ekki eins og öll hinn eða sem er eitthvað öðruvísi. Þetta segir sig að mestu leyti sjálft. Já, en þetta er samt sko, ég veit að Valgerður hefur farið á okkur að fundi hjá barna- og menntamála ráðherrum fyrrverandi, ég held ekki núverandi, reynd og farið á alls konar fundi til þess að því að hún heldur áfram að leyfa nemendum að koma þráttur að ná 18 ára aldri. Já. Ég ætlaði að spyrja út í það. Já, og það eru nemendur hjá henni, þessir eldri nemendur mæta við litt á daginn en yngri nemendur mæta eftir skólatíma. Já. Og þannig að hún hefur reynt að fá stuðning frá ríkinu fyrir eldri nemendur, það hefur ekki gengið. Það hefur ekki gengið? Nei, það hefur ekki gengið. Þannig að þetta er svona... Já, ég er búin að sjá svona þessi bréf sem hún hefur verið að senda á eins og á Reykjavíkurborg og á ráðherra og svona svörin sem hún hefur fengið. Þannig að þetta er ekki sko nógu gott að því að það skiptir svo miklu máli. Ef við erum að hugsa framtíðina hjá þessum krökkum að þau fái þann stuðning sem þau þurfa núna. Já. Að þá eru þau miklu líklegri til þess að geta verið sjálfstæð þegar þau síðan koma á fullorðinsaldur. Ef við höldum okkur aðeins við sértæka núna, förum úr þessu almenna sem við höfum svolítið verið að ræða og við bara ræðum Egil sérstaklega. Sko, hvað er langt síðan hann byrjaði að spila píanó, læra píanó? Hann er 16 ára í dag. Hvað var hann verið mörg ári í þessu? 12 ár. Já. Og myndirðu segja að þetta væri það áhugamál sem að hefði gefið honum hvað mest sem hann hefði stundað? Já, ég held það. Það er líklega það sem hefur gefið honum mest sko. Og æfir hann að fyrra bræði að þarf að halda honum við æfingar? Nei, ég þarf að halda honum við æfingar. Það er bara... Hlustar hann á músík? Já, mjög mikið. Og hlustar hann öðruvísa músík eftir hann byrjaði að spila píanó? Hann byrjaði svo ungur sko. Hann hlustar alveg á alls konar músík sko. En hann hefur mjög gaman að því. Og þú finnur það alveg að hamingjans er einhver leiti tengt þessari tónstundaðiðkunan. Já, alveg hreint. Og líka bara því að þetta er svona þetta er athöfn og þetta er svona, hann lærir þarna að hann þarf að koma heim og hann þarf að æfa. Já. Og hann þarf að spila á tónleikum. Já. Hann þarf að gera, hafa eitthvað svona fyrir að stefna það. Og fylgir því stolt þegar hann hefur spilað á tónleikum? Já. Mjög mikið. Umbun? Já, honum finnst þetta bara Fær hann ís eða eitthvað? Já, hann það er sko Verðlaun? Já, hann fær kók. Hann fær kók? Það er ekkert í þessum heimi sem hann elskar jafn mikið fyrir utan foreldra sína. Já. Og systkini sín. Já. Eins og kók. Nei. Kók er nú hansi magnaður drykkur. Já, magnaður drykkur. Þóttu við séum hljómum ekki svo líðhelsu auglýsing hérna núna, þá verður maður bara stundum að viðurkenna það. Hann samt fann að drekka Coke Zero. Já, en það eru semst ekki margar tómstundir í boði fyrir fötluð börn á Íslandi. Sko, ég ætla ekki að þykjast vita allt sem er í boði, en þetta er það eina sem ég svona hefur hendað honum agli. Já. Og svona sem ég veit sko, það má vel vera að sé eitthvað sem ég bara hef ekki hugmynd Og ekki sjálfgefið að hvert og eitt fatlað barn finni einmitt tómstund við hæfi.
Þannig alls ekki. Þannig að ef barn finnur eitthvað, þá það ákveðið þá það eitthvað sem að náttúrulega svo mikilvægt að halda í. Já, mjög mikilvægt. Þessi kennari sem að hefur verið, þú segir hún heiti Mínerva í færslunniðinni á samfélagsmiðlunum, þeirra tíma að ljúka? Já, en það bara, ég held hún sé bara hætta vegna þess að hún komin á aldur, sko. Hún komin á aldur? Já, bara yndislegu píanókennari, sko. Einmitt. En sem sagt, það þá háð því að Egill fái annan góðan kennara næsta haust, að það verði endurnýjaður þessi samningur á milli? Nei, sko, ég get hann sérstaklega, ég held að sé bara háð því að skólinn verði áfram starfandi, sko. Að það sé endurnýjaður þessi samningur, að sko skólinn þyrfti auðvitað bara að hafa varanlega þjónustusamning við borgina. Já. Og og ég veit líka, sko, að því að mörg þessara nemyndar sem í tónstofu Valgerðar, sem búa í öðru sveitafélögum á stór höfuðborgarsvæðinu, að sko hvort að önnur sveitafélög eins og Kópavogur eða einhver önnur sveitafélög styrkja eða styðji þá nemyndur til þess að vera í þessu tónlistarnámi, að það svona einhvers konar oft háð einhvers konar geðþótta ákvörðunum allavega svona í heildina. Já. Sem auðvitað bara óþægilegt þegar væntanlega fyrir tónlistarskólan. Já. Og ef ég skilði rétt, sko, ef þetta tækifæri Egils að spila píanó og það sé fólk og stofnanir sem að græjar þetta eins og við viljum hafa í velferðarsamfélagi, ef þetta tækifæri myndi raskast eða renna út í sandinn, þá ekki sjálfgefið að eitthvað annað myndi leysa þetta hólm. Nei, það ekki sjálfgefið. Nei. Nefnt. Þetta allt saman mjög svona mjög mörg umhugsunarefni sem að þú hefur nefnt hér í þessu spjalli. Það nefnilega, sko, ég held að það sé mikilvægt að það virkar stundum á mig eins og mikið á Íslandi gangi út á það að slökkva elda í stað þess að byggja upp svona traustan grunn og sérstaklega að slökkva elda sem hafa fengið athygli í fjölmiðlum. En það þarf einhvern veginn bara að sinna börnum vel, hvort þau eru fötluð og ófötluð og ég náttúrulega bara sérstaklega auðvitað ræða minn son sem fatlaður og ég upplifa að fái alls ekki þann stuðning eða þjónustu sem að hann þarf á að halda. Af því að þetta sparar til lengri tíma sér. Akkurat. Eins og þú nefndir að Bandaríkjamennir hefðu komið auga á þegar þau voru þar. Já. Það er margt frábært á Íslandi, en við getum ekki verið stolt af þessu. Ég tek ekki undir að þetta sé eitt af því sem bara, þetta er ekki vel gert. Ég held að sé bara allt í lagi að segja það. Minnir mér svolítið á umhverfismálin. Að sko, það sem við leggjum til umhverfismálana núna, það náttúrulega framtíðin byggist á því. En það eins og þessi sko skortur á sín langt fram, hamli för. Já. Þú svo litið að lýsa, finnst mér, keimlíkri skort skamtíma hugsun, sko. Já. Hvernig hefur þið finnst að ræða þetta mál við mig svona persónulegt? Erfitt? Mér fannst það erfitt við vonum að byrja að tala um þetta áðan. En svo þetta bara, þú veist, þetta skiptir málið og þessi hlið sem ég að tala um hérna núna, mér finnst hún mega heyrast og ég get gert það og þá finnst mér að bara þó að sé eitthvað erfitt fyrir mig í smá tíma, þá það allt í lagi. Já, auðvitað finnst mér að pínu svona sérstaklega þegar við byrjum að tala saman og ég var að rifja upp þegar Egill var fyrst greindur. Já. Alltaf bara, þá ég að rifja upp mjög erfitt tímabil í mínu lífi. Já. Og það líka pínu erfitt vegna þess að mér finnst líka erfitt að ég upplýði sorg. Ég upplýði rosa sorg. Og það einhvern veginn sko líka komið upp svona tilfinningar hvernig móðir ég að upplýða sorg þegar að sonur minn yndislegur. Akkur upplýði ég sorg þegar að maður greindur með einhverfins og það sé einhver
þú veist, að því að hann er líkamlega hraustur og hann er hamingjusamur og þú veist, en það er bara þannig leið mér á þeim tíma ég var bara, það var allavega svo framtíð sem ég sá fyrir mér með Egil, hún var allavega bara, ég vissi að hún var breytt, hún yrði öðruvísi en svo það er bara þannig að hann er náttúrulega bara hann er yndislegur og hann er hraustur og hann er hamingjusamur en hann er að kljást við miklar áskoranir í sínu daglega lífi. Mér einmitt fundist þér taka svo vel upp við að lýsa þessum yndislega strák og hvað hann hefur verið þér mikið yndi og tilgangur en á sama tíma þá tengi maður náttúrulega bara líka við að í hreinskilni hefur þau lýst áfallinu, sorginni myndi ekki allir sálfræðingar alheimsins skilja það? Jú, allir það ekki Já. En það hefur svo sannarlega undið upp á sig þessi hugmynd eins og ég nefndi áðan að þetta með tómstundirnar að ég er bara mjög þakklátur, ég held að þessi tjánið þín, þetta framlagði að ræða þetta svona vítt og einmitt bara svona frá einstu hjartans rótum ég held að það skipti máli ég vona það að þetta samtal verði til þess að vekja okkur til meðvitundar það að við þurfum að gera betur Já, ég vona það líka og eins og þú segir, þú hefur bjargir til þess að tala þinni röddu, manneskja með doktorspróf, kennir í háskóla og ég hef áður séð taka þessa slagi þú hefur þú hefur stundum þórað að setja þig út fyrir það sem þú trúir á þótt að komi þá einhver og sendi þér skítabombu á internetinu Já, þú veist já, það er bara allt í lagi Það er bara allt í lagi Það er allt í lagi, það verður að hafa það Nei, það er það er alveg óþægilegt í smá tíma en það er samt skiptir engu máli það skiptir engu máli Akkurat bara í svona stóra samhenginu að þá hefur það ekkert vægi Einmitt Skammtíma óþægindi versus eitthvað sem skiptir máli til framtíðar Já. Kæra þakkir, Margrét Valdimarsdóttir bara búið að vera mjög gefandi að eiga þessa stund með þér og ég efast ekki að þú hefur snert streng í mörgum hlustandanum og áhorfandanum. Takk fyrir okkur. Takk. Og ég held að þessi komið að lókum hjá okkur þá við rauðaborðið í kvöld. Þetta er nú aldeilis búin að vera efnismikil dagskrá hjá okkur. Það er uppstilningadagur á morgun þannig að það verður ekkert rautt borð en við munum endurflytja efni dyggilega og svo á föstudaginn kemur Gunnar Smári og sér vikuskammtinn í beinni útsendingu sem að nokkur leyti verður helgaður stóra deginum á laugardag kosningunum síðan helgispjall og synir Egils og alls konar dótum helgina þannig að þið verðið vonandi með okkur í liði hér á samstöðinni næstu daga og bara rétt að minna á það að ef þið hafið oft velti fyrir ykkur að styðja samstöðina með mánaðarlegu framlagi en þið hafið ekki komið í verk þá eru hæg heimatökin að fara inn á vefslóðana samstöðin.is og finna þar hnappinn áskrift og fyrir aðeins 2.750 krónur getur þú sagt að þú eigir okkur í samstöðinni og þú eigir fjölmiðil en ég heiti Björn Þorláks, þetta er komið gott í kvöld, verið sæl